Yen Multan, yïn Bɛ̈nydït ë Multan du paannhial. Kënë liep ë lɔ̈ŋdun ë thok yïn Bɛ̈nydït. Ba ke juëc ëbɛ̈n ba ke duöl piny. Nhialic në thiëëc thiëëc aliu ëmɛn, ee yïn yïn Bɛ̈nydït acï ya. Bäär Nhialic ba wuutkun ke piŋ. Ba ke yïn riɛl, bï wëlku piŋ në yïn, ku bï luɔi bï kɔc yïn Bɛ̈nydït, në buɔɔnku ku kɔc bï jam. Lɔɔr liepkɛn ë yïn Yakoba, ya këdu wën bï ke luui, ku nyaai ke guɔc ke liepkɛn de piny ɣɔn ëtɛ̈ɛ̈n yïn Bɛ̈nydït. Yöök wɔ yïth ë piny ë cök, nyaai yïth atäc, ku thiöŋ wɔ në riɛl. Bï wëlkun buk ke piŋ në wut ku thok, në kun athok, ku ka buk ke piŋ në bun thok. Nhialic bïk aa ka ke riɛl tënë wok, bï aa ka ke duɔ̈t ë puɔ̈u, ku bï wok ke yï aa nɔm rec ku yïn rec, ku wun ku wä ku jɔŋdït ë diëk. Aleluya. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Honorable Mathiang Deng Mundit, representing Lake State Government, General Garang Deng Dor, Air Force Commander, and representative of the Air Force Unit, members of the Lakes State Assembly, distinguished guests, ladies and gentlemen, I am by name Captain Chol Abraham Clay. I am going to read the biography of my late comrade, Captain Engineer Mading Mabor Mading Yom. Wek kɔc cï piŋ thoŋ Leŋlith, wek aca muɔ̈ɔ̈th ëbɛ̈n. An ë mɔny Bor, ku ka ba them ba dhil jam thoŋ Agaar if there is need for translation. Biography, aya yï kööl de pïïr de Captain Mading Mabor, engineer, aba kueen thoŋ Leŋlith, ku na nɔŋ të kɔɔr bï waar yic në thoŋ de Muɔnyjäŋ, ke ka ba looi ya bï kɔc cï piŋ bï piŋ. Biography of late Captain Engineer Mading Mabor. It reads, Captain Engineer Mading Mabor was born on January 1st, 1987 in Pachong, Rumbek East. He was the son of Rebecca Yar Manyang, and he was the second born among eight children. Mading had also many other siblings from his father, and his father married three other wives. The first one was Adut Man Marier, with eight children, and Nyanchol Madul Nyiro with seven children. And the third one was Akol Makur Matiok with six children. Mading was a devoted family man who married Nyanadong Makerianga. Together they were blessed with three children, namely, one, Majuk Mading Mabor was the firstborn, Nyithier Mading Mabor, and Gol Mading Mabor. At the time of his passing, his eldest son, Majuk, was in primary three, and Nyithier was in the top class at Good Testimony Nursery and Primary School in Nairobi, Kenya. Educational background and military career. Mading academic journey began with his primary education in Rumbek Town. He then completed his secondary education in Berkeley Secondary School in Kampala, Uganda, earning his UCE certificate in 2004. He began his distinguished military career on December 26, 2006, by joining the SPLA under the Engineering Corps at Yei Military Training Center. In 2007, he joined the Air Force, and from 2008 to 2010, he attended aviation training at Denel Aviation College in South Africa, where he earned a certificate in aircraft engineering, specializing in avionics engineering. Demonstrating his commitment to advanced skills, he then went to Kazan helicopter plant in Russia in 2010 to obtain advanced rating and specialization on Mi-17 helicopters, Mi-17 V5 helicopters. In 2011, Captain Mading was officially inaugurated into the Air Force, into South Sudan Air Force as an engineer, a role he would hold for the rest of his career. His education and expertise led to a series of rapid promotions. In 2015, he was promoted to second lieutenant, and in 2017, he was promoted to first lieutenant. In 2018, he was promoted to the rank of captain. In 2016, following the defection of two senior comrades, he was appointed chief engineer of the South Sudan Air Force. He later became a base commander at Juba International Airport Air Force Base in 2022. A service to the community. Beyond his military achievement, Captain Madiŋ was renowned for his unwavering commitment to his community. He personally sponsored the education of 10 students in universities across Kenya, Uganda, and South Sudan. He contributed his own cattle to support the marriage of many women for family members and friends, including me, myself. Captain Madiŋ managed numerous critical military operations throughout his career, including in 2014 to 2016, operations maintained Nasir Town. In 2016, operation maintains Ayod and the operation to destroy a defected military warship at Melut. In 2023, Operation Rescue Cholo King. In 2024, Operation Save Pachala. And in 2025, Operation Restore Nasir. Captain Engineer Madiŋ Mabor Madiŋ leaves behind a legacy of selfless service to his country, his family, and his community. He will be remembered not only for his professional achievements, but for his deep generosity and kindness. Our gratitude as family. We, the family of late Captain Madiŋ Mabor Madiŋ, the organization team, relatives, do express our gratitude to God Almighty for his blessing, care and guidance and protection during this hard time to our families as we mourn his death. May Almighty God comfort our hearts. May his precious soul rest in eternal peace. The end of his biography. Kɔc cï piŋ në thoŋ Liŋglith thiɔ̈k ca kueen, aba bɛn bɛ̈ɛ̈r yic, na nɔŋ dhaman basit, lë bän ë looi, ke cɔl ë cï kec. Go ahead. Në lon yen cï luui, ke yen acï ruök, ku ben ruök, ku ben ruök ke bɔ̈ ŋic cök. Akë tueŋ, 2015, go ruök bï ya mulazim thani. Na le bɛ̈n la bɛ̈n 2016, ke ben ruök bï ya mulazim awel. Na ya 2018, ke tɛ̈ɛ̈u bï ya captain. Na wën, 2016, ke kɔc ke rou kɔc ke ŋäär yenɔm tueŋ, ke ye kɔc kuɔn ke Air Force, ku ka ye dhubat, ke ke jäl bï röt määr, kɔc ke kɛɛc roor. Go Madiŋ go döŋ ke Adam Wahid, go nyin löök yic nyin ke cɔl chief engineer. A chief engineer ee yen mandith dït tɔ̈ tueŋ, ŋäär mandithin kedhie. Ku maktamde ë tɔ̈ Madar, Juba International Airport, yen tɔ̈ Air Force Base, kënë ë 2012. Yen Madiŋ, acie lon ë jiëc etök, ënë këde. Yen ya, ee raan ë rɔt gam në këriëëc ëbɛ̈n ka looi keek agut cï käk community. Yen acï mïth ke thiëër, acï ke kony, bï ke tääu në jamaat yic, në Uganda, ku Kenya, agut en cï South Sudan. Yen ya, ee yök, na yök kë looi ka tɛ̈ɛ̈u ecin, na yök kë looi ka tɛ̈ɛ̈u ecin, agut cï diäär thiaak keek, acïn ke yecin aa tääu bï kony. Të nɔŋ mɛ̈ɛ̈th, ku jiël aa kɔc ke baai, ke ya gät. Madiŋ ë acï luui amaliyat juëc arëët, min 2012, jɔɔk macakël ke Yau Yau, ku le röm jäl bɛ̈n tɔŋ 2013, acï luui. Acï a cär ë piɔ̈u amaliyat den. Në 2014, Anɔŋ operation ë cɔl Operation Maintain Nasir. Aluu döŋ Nasir. 2014. Le bɛ̈n 2015 ya, ka nɔŋ babur, ë cäk dhil piŋ, babur dït arëët. Cï bɛ̈n bï të cɔl Malut, bï duɔ̈ɔ̈r dɔm, bï ye tënë jaak. Acï ya cär ë yen babur alen wën Macäŋ Adhil Muɔ̈ɔ̈th. Alen yen nɔm thïn, Madiŋ ë tɔ̈ tiɛɛr ë yen tiɛɛr ɣɔn. Le bɛ̈n 2016, ë jäl Riɛk Macar ë Juba, ke bɛ ya cär ë amaliyat kë, ku jɔl a amaliyat ë cɔl Operation Maintain Ayod, an operation to destroy a defected military warship, ayen kënë ye jal lueel. Na 2023 ya, ka cï bɛ ya cär ë amaliyat kɔ̈k ya, kë len bɛ̈ny Culuk, len ye kony bei ke du kɔc ka tɛɛr du kë dɔm. 2024 ya, ke ben naŋ amaliyat kɔ̈k, cï jiëc cï guɔl piny në jur, Pacala, lɔ de amaliyat kë, acï lui cär ë thïn ya yen Madiŋ. Ku jɔl a ke thiɔ̈k ɣär 2025, ben liu Majur Dak, ben ye nɔ̈k, ku jɔl a guɔɔr ke SSPDF ke tɔ̈ fi Nasir, acï lui cär ë thïn ya. Yen Madiŋ, acï wɔ nyääŋ piɔ̈ɔ̈th, ke bï wɔ ke ya tak. Yen ye lui arëët, ë baai luɔi. Yen ye dola ë cɔl Junub Sudan, ku lui family de, ku lui community tɔ̈ yen thïn. Yen abuk ya tak arëët. Acie wɛ̈t yen raan ë kuëëth diɛɛr ëtök. Anɔŋ ka juëc bï wɔ ke yen aa tak. Yen acï rɔt gam në piɔ̈nde ëbɛ̈n, bï baai luɔi, ku ye kɔc kony. Ku nhiɛɛr raan ëbɛ̈n. Kënë yen gak akököl de pïïr de Madiŋ Mabiöör. Kënë ee lɛc de baai, panden yen Madiŋ. Kɔc ë family aa jam ku lueel yen, wɔ kɔc ë family, paan ë yï Madiŋ Mabiöör, ku jɔl aa kɔc aa juɛɛr, cï lon thiɔ̈k ë looi, wɔ ë Nhialic ayeku leec në mum cïn wɔ muk piɔ̈ɔ̈th, ku gël wɔɔk në ye dhaman thiɔ̈k tɔ̈ wɔɔk thïn. Ku wɔ dhiau, ku wɔ dhiëëu Madiŋ, në Nhialic bï wɔɔk thieei, ku dhuk rɔt piɔ̈ɔ̈th. Në tiɛɛŋde ë rëër ë Nhialic cin. Yen biography Madiŋ acï thök, anɔŋ akököl thiin lɔ dhiɛɛr wɔ jäl anyuc. Kënë situation thiɔ̈k tɔ̈ wɔɔk thïn, ku wɔ ye dhiëëu Madiŋ. Kɔc ë Catholic tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, they will relate this story. Yen anɔŋ abun dït ë Catholic, ë cɔl Saint, raan cï thieei ë Catholic, ë cɔl Saint Denis. Piny thɛɛr ɣɔn ŋoot Christianity ke lɔ ke lui tɛcɛr ke lɔ, kɔc aa ke ye jai yen. Na ɣɔn, ke raan ë cɔl Saint Denis, ke ŋot ke abun thiin jɔt rɔt ke lɔ nhial, yen aye wëët bï a jäl të cɔl Italy, ku bï piny kuany yic, agut bï ɣet Paris, yen ë paan Faransa, ke wëët ya. Yen kɔc Faransa aa jai, aa jai Christianity, ku ke aman ke ye wën ye looi. Ë jal bɛ̈n ku gut wëët ë medan yic, ë bɛ̈n ku wëët ë medan yic, na ye kööl tök ke raan tök bï en nɔm tɛ̈m en, le ku ye theep en yɔ̈ɔ̈k, le bɛ̈n kën theep, bï ku nyuc ajiɛr lɔ̈ŋ. Yen Father Dennis ë jäl kɔc të cït ë kääc ɛn thïn, ku jɔ wëët. Go wën bɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈u rɔt piny të cït wɔ thok ëtëdï. Ku ye thömden nhiam ku en ë jäl cuɔth ajiɛr, ë jäl aɣeer, ɣeer, ɣeer, acie theep acie cuɔth thok. Kɔc acï nyïn agɛ̈t gɛ̈t, Father Dennis alɔ ke daai yen ke looi monyë, ku yen alɔ ke wɛ̈ɛ̈t. Awën, të thömden acï jäl cuɔth ke nyuɔɔth arëët, ke cï bɛ̈n ke kat bï kɛ̈t raan guɔ̈p. Ku jël kɔɔr bï duut ë cän bï dɔm, ala ke theep en jɔt awal ku ye raan en tök yeth. bï tɛɛr nɔm roor. Go nɔm go luny piny lɔ ë län töŋë. Yen wën ŋiɛc ë tɛɛr nɔm roor, go gum, ku ye nɔm de yen guɛi. Ye nɔm yen guɛi, ku jɔ muk ye cin, ku jɔ nɔm ye jam. Ye nɔm ye lueel yen, kë luɛl akën thöl ë bä kaŋ thöl. Kë luɔi akën thöl ë bä kaŋ looi. Wek, wek kɔc jiëëc kënë, piɛŋkë, wɛ̈ɛ̈r ee wɛ̈ɛ̈r dït. Ku acä gäm rɔt ke masuliya diɛ̈ aba looi. Na yen mankë, wek, wek cï kɔc aa cäk thöl ë nɛ̈k. Na nɛ̈k aya, ke kɔc kɔ̈k bï lɔ bɛ̈n, aba lɔ piŋ cï bɛ̈n jiɛɛi wek yen wɛ̈ɛ̈r. Kënë, aa kë kɔn Father Dennis, yen acï bï jäl jam, bï jäl wïïr, ku lɔ muk nɔm ye cin, aku cï bï riɛm bï jäl thök ye guɔ̈p ëbɛ̈n, ku jɛ luny piny. Aku kë thiɔ̈kë, ee related, kënë jäl cï Madiŋ jäl. Madiŋ Mabiöör, ë lui Junub, ku alui kënë wɔɔk, wɔ kɔc nyic yen, kë looi Madiŋ akën thök. Kë ye lueel, anyicku wɔɔk. Na nɔŋ raan töŋ de lɔ muk yenɔm, ke ka bï lɔ ka lɛɛc Junub, ku Madiŋ apïïr në wɔ piɔ̈ɔ̈th. Kɔc thiin cï dhiëëth, yï Majök kenë Gɔl, abuk aa tïŋ, Madiŋ apïïr, wek ca leec, shukran. Captain Col, në akököl bä ya cä kueen, tɔŋ wan ŋɔ̈th Madiŋ. Më thiëëukë, abun, aka buk ke cɔɔl, bï wɛ̈t Nhialic, bï bɛ̈n lueel. Abun bäär. Wek kɔc piɔ̈u aa juɛɛr tɛ̈ɛ̈n, kän ë dhaman wɛ̈t Nhialic jɔkë jam puɔ̈l, ku jɔkë kaŋ kɔ̈ɔ̈c ëmääth. Ku mɛn ku wɛ̈t Nhialic nɔm kaŋ piŋ. Akɛc guɔ la wɛ̈t Nhialic yic, alec cɔl Tharaka Golɛɛr, Golɛɛr Marial, an Archdeaconry Diocese Rumbek, ECS, Jiëër Archdeaconry. Ku kë muk jam, yen amu Bible ku lek gät piny, ata wël path, wël puɔth cï Jɔn cï thiëëk ke gɔ̈ɔ̈r, Jɔn 14, cök 27. Kän ënë kë muk jam. Ku bɛ bɛ̈n tïŋ Kolosai, Kolosai 2, cök 7. Ke kä ka muk ke jam. Yen ë lueel tɛ̈n në Jɔn, ajam dɔ̈ɔ̈r anyääŋ week. Rɛn ë jam ë Yecu Kërtho, jam dɔ̈ɔ̈r anyääŋ week. Ku wek nyääŋ ke dɔ̈ɔ̈rdiɛ̈. Dɔ̈ɔ̈rdiɛ̈ yï cï dɔ̈ɔ̈r ë kɔc ke piny nɔm. Ɣɛn alɔ pan abɔ̈. Kän ënë kë jiɛɛm wok. Thoŋ kawaja tɛ̈n thim, a peace what I leave you. One mother engineer, acï jäl ku cï wo nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Acï jäl ku cï wupra cï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Acï jäl ku cï akuma de ministry cï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Acï jäl ku cï pan cɔl Junub cï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Wël dɔ̈ɔ̈r cï nyääŋ wo. Acie dɔ̈ɔ̈r, cï dɔ̈ɔ̈r ke kɔc ke piny nɔm. Në wo ke bɛ lɔ wuur thïn ku luelku eeŋu, kënë lak engineer, acie yen. Dɔ̈ɔ̈r thiöök ë dɔ̈ɔ̈r mën kënë looi, mën bɛ lɔ dɔm thok. Dɔ̈ɔ̈r thiöök ë mec ë dɔ̈ɔ̈r, muk atak, aka nɔŋ ɣɛn ë wok ke du yiec thïn, ë ke ɣa rac. Ku wo jam ke cïn ë nu engineer thïn kan. Na nɔŋ kë wupra duɔ̈l la yiëk yiëk thïn, ku wo jam ke cïn të wɛ̈ɛ̈r, mɛc engineer, mɛc yen wupra. Ënë dɔ̈ɔ̈r, ënë dɔ̈ɔ̈r, ënë kë cï luɛk wok. Akäl, ënë kë malööm, ku ënë kë malööm. Engineer cï jäl wei, ku acï wo nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Acï panden aram wei cï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r, acï panden lueel thïn Junub cï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r, acï madam lueel thïn, acï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Acï wupra ë dhiëëth ye thïn, acï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Acï pande cɔl Kakuei, acï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Acï pande cɔl Agaar, acï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Acï Lake State, acï nyääŋ dɔ̈ɔ̈r. Wël dɔ̈ɔ̈r, yïn ku yɛn ajul ku bɛ lɔ dɔm thok. Mara na thiëëc, yɛn, lëm acï engineer lëm ke lööm këdï. Ku ŋö ma kuny man engineer? Ku ŋö ma kuny tiŋ engineer të yök yïn ë kueer? Kän, cï Yecu Kërtho cï lɛ̈k kacke. Yecu Kërtho acï nɔ̈k ku acï rɔt jɔt në thou yic aköl diäk, yen ë cïn de Parithï lueel ku akälë. Can dhaman ɣɔn kë Yecu kë ye nɔ̈k, ee cïn ke ke cɔl Parithï ke ye jɔt. Na le Yecu nɔ̈k, acï nïn kadiäk acï ke nɔ̈k, ku jɔt Parithï, yen kë thiëëk lueel ku akäl cï wok yic tɛ̈n akälë. Ku në ke yen wuööc, të yen tik, ke nɔŋ nïn kaŋuan ŋö acïn tiŋ cï rɔt jɔt në thou yic. Yen amana de jël de Parithï. Na ye arbain, yen ɣo nïn lɔ mat, nïn 40, ke raan ëbɛ̈n jäl ë tik ku moc, ë wai jäl mat yic, yen aköl, yen aköl töŋ en kacke, ku yen lueel en wëëde. Yen acï rɔt jɔt thou yic ku dhuk ë kacke, kɔc ken ke luui ke ye. Yecu Kërtho cï luui run kadiäk, ke le kɔc wec wun. Yecu Kërtho acï raan 12 në matam de kun nɔm luui ke ye. Na la raan tök, Judas Iskariot le rɛɛc le dhil yic, go Yecu go nyuɔɔth. Go Yecu go nɔ̈k, go na nïn kadiäk ku jɔt. Yen ka pan aɣɔn cïn ye deer, ake ka Parithï ku ke lueel mɛn. Ka pan aɣɔn cïn Yecu Kërtho cïn ye deer, mi nyääŋ piny, mi nyääŋ raŋ yic ku jɔt rɛ̈t, ku jur dhuk tɔŋ kacke, ake rɔt jɔt ku le nhial, acï rɔt jɔt ku dhuk tënɔŋ kacke, ku jur ke lɔ pɔ̈ɔ̈c, nïn ka 40 ke jur lɛ̈k ganun, ganun ke jɔ lɔ ɣeer. Yen kë thiëëk guɔ kuc akälë, ë ɣöt cɔk Kërthanto. Ana cï jäl, ke kɔ̈k ke cï kɔc lɔ muɔ̈ɔ̈th nïïm. Yen acïn ke, ana cï nïn 40 thök, ke jɔ yɔ̈ɔ̈k wek, wek aa nyääŋ ke dɔ̈ɔ̈r. Ku dɔ̈ɔ̈r nyääŋ wek, acie dɔ̈ɔ̈r cï dɔ̈ɔ̈r ke kɔc ke piny nɔm. Ɛn alɔ kɔn abɔ̈. Kan, yen ë ku muk lööm kan. Na lɔ ku lɔ në Kolosai, ke wël ka wël ke lueel Paul. Paul ku lɔ ku background de tïŋ, Paul ë piny töŋ dït jiɛc ë raan töŋ jɔl lat. Paul ë raan töŋ man wël ë Nhialic, na ɣɔn go Nhialic go cɔɔl, bï bɛ̈n tooc. Yen ë cïn wël ë cïn ë lɛ̈k kɔc Kolosai. Kolosai, pɛlë cɔl Kolosai ë dït, ë cï riääk ë cïn dït thïn arëët, kɔc ë ke thou path ë guëŋ në thon kuc, ku ka juëc arëët ke looi röt, mïth aa riääk pɛlë cɔl Kolosai, ku kɔc dït aa riääk pɛlë cɔl Kolosai, go Paul, go wël lueel. Ku jur ke yɔ̈ɔ̈k ajalo. Cuɔth ke mɛɛkun, lɔ̈m ke mɛɛkun, mak ke cuɔth piny wek pan kɔc pɛlë cɔl Kolosai. Mak ke cuɔth ë Yecu Kërtho yic, ku mak riɛl, ëna nɔŋ rɛɛc ë bɛ̈n, kë cie wek cɔk wec wiëk. Na nɔŋ rɛɛc ë bɛ̈n, kë cie wek cɔk ye wo muɔɔth. Ke yen kän ë kë lip ku röt akäl. Paul wël acï lɛ̈k wook, riɛŋ ee riɛŋ dït, lakin cuuth go mɛɛr piny. Cuuth go mɛɛr piny, ë matam ë luui engineer thïn, cuuth go mɛɛr piny, ke wo kɔc ë nɔŋ engineer. Cän bï riɛŋ bï rëër cï tiam wo. Bï riɛŋ bï rëër cï tiam wo. Kë lëu apath ë muk mɛɛr ku amuk ke cuɔth piny. Në Yecu Kërtho yic. Muk naŋ riɛl, muk naŋ ŋäth, muk naŋ riɛl de puɔ̈u, muk naŋ duɔ̈t de puɔ̈u. Kënë le wo kan, kan ënë kë cï Paul, ënë kë cï lueel, cï lɛ̈k kɔc pɛlë cɔl Kolosai. Na le bɛ̈n, yïn mada, nyan Adɔŋ Makër. Wun mïthkuɔ cï jäl kalas. Akut cï köl ŋok ja bɛ rɔm, akut cï buŋ du cï cï thök, ë ŋok ja bɛ rɔm, cï bɛ rɔm ke yï. Kän ë luɔi ë cï ja nyääŋ yï. Ë luɔi ë cï ja nyääŋ yï. Lɔŋ ë cï looi bä ja bɛ lɔŋ dɔm thok. Wok anɔŋ luɔi diäk kadiäk. Anɔŋ tiŋ tueŋ, ee tiŋ ë cɔl amuk mäl piny, can të nɔŋ en cïn mäl kënë rëër ke yï. Na liu mäl, ka cï cieŋ ke yï. Ee tiŋ kënë ku ee wodhiën mïth, ku anɔŋ kɔc wo yiic. Tiŋ de rou, anɔŋ tiŋ wën anɔŋ kë cï tïŋ. Të nɔŋ kë cï tïŋ path, kë cï tïŋ kënë, wala mäl panë, wala mäl ranë, wala kënë, kënë de level de, de jɔt, mi la cuɔm tënë, ku ŋɛk ee naŋ level de. Ke tiŋ kuan ke tïŋ, anɔŋ tiŋ bäär, ku anɔŋ tiŋ ciëk, ku de dak, ŋur jal nhial man, anɔŋ bäär, ku anɔŋ ciëk. Ku wo aa kɔc kɛ. Ku wo dhiën mïth. Ku kɔc aa tɔ̈ wei. Tiŋ de akäl. Anɔŋ kë cɔl tik Madöör, cï ŋa nyïïn. Tiŋ ë riääk ë tɔ̈, wala tɛ̈n dak, ka cï waar, tiŋ cï rɔt waar, tiŋ cï buk ŋaany. Tiŋ Madöör cï ŋa nïïm, tiŋ Madöör cï ŋa nïïm. Cɔk jiɛl wun miɛ̈thke, ka nïn acï rɔt yiëk yiëk. Ka luk man cï dhiëëth, të min engineer, kënë ë jɔ piŋ anɔŋ wät karou, kekë wätkä, kunkë, të min ë Majuk, ku jɔl a Gɔl, aa kek aa yen, kek aa lɔk aa tïŋ ënë yen. Cïn ënë ke yen, ama jɔ lɔk aa tïŋ ë kek ë yen. Wek cien, në diäär ke yen, nɔŋ tïŋ ë cɔl Monica. Monica, ee cïn mony de nɔ̈k, tɔŋ. Tɔŋ de Itharel ke Palestine. Ku yen acï dhiëth wään tök, wën tök ë cɔl Agustino. Ke ke nɔŋ culture den, culture den Judai. Të cï wun mïth jäl, ka cï raan ber mïth wun ënë, ka cï ber, ka cï raan ber ke bɛ lɔ anɛɛm piny. Go Monica go tɛɛm wun en tök cɔl Agustino, ee yen ë kɛ̈c, ku yen ë kun. Na lɔ Agustino dït, go Agustino, go lɔ alööm ke kuan tiikë. Ku ë mat. Go Monica, go rɔt thany kanitha. Cän tiŋ yɔ̈ɔ̈k ë ya wën Nhialic, ë ya Nhialic ë rëër gɛɛr. Ku jɔl a nɔŋ käla. Ajam Nhialic. Duk a cä wa be jäl ë piny nɔm la tënë wun miɛt cië. Ke kë puɔth cä luööi man dhiëënë, ke ke tïŋ anyin. Ënë lɔ̈ŋ ë Monica lɔ̈ŋ. Monica, acïn cï a lɔ̈ŋ ëtök, acï wun ë cɔl Agustino. Ke nɔŋ thok mau, ku nɔŋ thok wɛlkec. Acï a yɔ̈ɔ̈k lɔ̈ŋku, acï a pɔ̈c lɔ̈ŋ. Ee ajuɛɛr, ee juëër, na tïŋ. Ë bɔ̈, ka kum rɔt piny, ku jam man dhil läŋ yan, ka en man dhil wun en acï bɛ̈n, ee ŋu mama, ŋu cïn jɔ yen käläŋ, ka jam an, an taban, kan cïn anɔm ku läŋ. Ka ku thiëëc nɔn raan töŋ kɔc ke cï pöc, ke jam Nhialic. Ke cïn akë looi ke, ee nyin wɛl wël thïn, duk ee tïŋ. Ku thiëëc man nɔn raan ë nyiɛɛc. Ke Monica jam aa man dhil. An acï guɔ̈p jam wɛ̈n man, ku jɛn Monica rɛt. Ku le cäm de nhial le looi, ka la ku bï. Go rɔt ku thiëëc, go jal a, go, cän ŋu kueer, ee kueer looi en, mën aa läk akë Nhialic. Go rɔt ku thiëëc, go jal a lɔ̈ŋ ke man, ayï lɔ̈ŋ ku ka läk. Go Nhialic, go lɔ̈ŋ Monica go piŋ, go rɔt ku thiëëc, go ma pul. Ana la lɔ profile de protest. Ke raan töŋ ë Bishop töŋ puëëŋ Canterbury, ka Agustino, wën ë Monica. Ana lɔ Canterbury, ku kursi wën ë kuany, kuany Agustino thïn, den de kursi dan de guaŋ path, ka yök cï ke thïn. Monica, ke ye tiŋ jɔɔk, acï bï dhiɔp arëët. Acï Nhialic bï thiëëc, ke wɛ̈ɛ̈r cï lueel jɔk atïŋ këpath, këpath acï bɛ̈n tënë wënde, go dhiɔp arëët. Të bï raan dɛ̈ bï cin kan, acie kɔc ë bɛ nyic, ka bï path. Ku na ye Agustino nɔn bɔ̈ ku ë cin nɔm, cin nɔm path ɛn gɔl ënë, ke Monica dal ë nhiɛ̈r nhiɛ̈r. Athiɛɛi tën. Ke yïn nyan Adɔŋ, lum lɔ̈ŋ. Tääu rɔt Nhialic cin. Ku ë Nhialic thiëëc Nhialic. Cɔk mïth cin ke, ku puɔl ajik. Na nɔŋ lɔ cï engineer cï nyääŋ piny, ke mïth bɛ dɔm thok. Ku Nhialic abï täk ke yïn. Luk na ye tiŋ Madööc. Mɛn anïnë, ba lɔ̈k ye dɔm path. Ku dɔm cï rɔt thany ë cukun po. Thany ë Nhialic. Ma mɛn ku ma ke cuɔth piny. Yen ë thon ke cï kɔŋ kaŋ riir, cï kɔŋ kaŋ riir cök. Ku jɔl nyin wɛl wee, në ke puɔth ke ye tïŋ, ke puɔth ke engineer luöi yï bɛ̈n bɛ̈n, jɔl nyin wɛl wee thïn. Ku jɔl Majiëk ke Gɔl, ke jɔl ke tïŋ. Ë luɔk diɛn bï ke luɔk duëŋ, ë ŋa ye jɔl naŋ ŋa thïn. Luɔk diɛn bï ke luɔk duëŋ, ma ye jɔl naŋ ke puɔth bɛ jɛ yök. Ku Nhialic amïth thiëëc, amï kɔc tɛ̈ɛ̈n ke wun ku wäär ku wëidït ajik. Family member buk yök, fursa mɛn bï jam, Gɔl Ater Gɔl. Na ta kibar. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc national, ke bei wän mäth Pacöŋ, ku akuma Lake State, jɔl a thalatin kek cï bɛ̈n, ku jɔl a diäär cï bɛ̈n, ku röör, ku jɔl a mïth. Wek acï ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Këthiin bä lueel, ë kë koor. Wät abï riɛn cä bä ke kaŋ lueel. Ɛn ë cɔl Gɔl Ater Gɔl. Ku ɛn ë rɛn amɔ̈nhïïm. Kë luɛɛl, Pacöŋ ë mäth Junub, ë Junub ë cï, ë në luui. Ku ë kë cuk jɔɔk, ɛn anaath kën ɛn ayɔt wei, yom 12 shahar 5, 84. Wek aa yɔ̈ɔ̈k, wek mïth tɔ̈ makatabi ku kɔc ŋoot thukul. Dɛɛt ke we puɔ̈th, duɔ̈kkë Junub, duɔ̈kkë pɛ̈l wei. Na ye kën rou, ke wek kabatin, an acï cɔl leec, tën, history ni acï lueel. Ca deet jɛn atök. Cɔk ee raan bɛ̈n ee thiäär ku të we yiëth we thiäär, we kääc ka kek Junub, ku jamdiɛ̈ cï kɔ̈ɔ̈c. Riɛn cɛn cɔl Akɔ̈l Maböl, Akɔ̈l Maböl Madiŋ, ane mama Agar nɔm nïïm. Ɛn, të cam röt lɛ̈k riɛn cin, yɛn wek acä kaŋ ŋoot. Wek acä bɛ leec ya kë pɛ̈th cak looi. Wek acuk wɛ̈ɛ̈r në rɛɛcdït, liu raan ë cɔl Madiŋ Maböl, cï nɔm cï dït. Ca nhiaar apuɔ̈n kënë, ca wek dhuɔ̈k alɛɛc, wek col cï bɛ̈n. Kënë ke cï rou, Riɔ̈ɔ̈k Madiŋ ë cak maan arëët. Jäl yïn Muɔnyjäŋ, ku jɔl a family dhiëth wo. Kën lɔ wän wän Madiŋ. Aya në ŋɛ̈ɛ̈r të mɛɛn wek ke acï mɛɛn wek ke. Kë raan ë looi, raan ë looi, bï looi bï nyaai piny nɔm. Ë kï kɔc ka rol, ë kï kɔc ka diäk, a wek aa juëc man, wek kɔc cï nyuc kä. Gäm bɛ̈n Nhialic yen ë raan, ë cï yen nɔ̈k ë wan, wala cï nɔ̈k käkɛn kɔc cï pët, ke yen cɔl cï nyuc ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Gäm bɛ̈n ë raan ye ka Nhialic, bï jal ke Nhialic. Wɛ̈tdiɛ̈n de diäk, thiɛɛk ke wo. Wek puɔ̈th wek kɔc dït baai, jɔl a wek kɔc akuma kë. Wo kɔc cï döŋ kä në dhiëth Maböl yic, wok aa ye ŋuan. Jɔl a mïth thii tïŋ wok aa ka ŋuan. Wok aa röör, wok aa ye bɛ̈t, wok aa juëc. Jɔl a mïth nyïïr tɔ̈ baai kɛn yiic. Wo mïth röör wok aa ye bɛ̈t. Thiɛɛk wo, buk rëër thïn wok aa bɛ̈t. Raan nɔŋ piände, abï këdï cï Madiŋ looi, abï looi, na de dääk yic, ka bï dääk yic të koor. Të pɛ̈l Nhialic wo. Wɛ̈t athiɛɛi ke ca lueel. Kënë ka cï ŋuan, të ŋeer wek puɔ̈th, bäk jam lɔ wal kɔc cï döŋ ka cie kɔc, ka cɔk ke wɛ̈tdït lueel ka cï bï gam. Ka cie yic en kënë. Nɔŋ wɛ̈tdun në wëët kɔc, yen kɔc wëët bï kɔc piath piny nɔm. Ku tɔ̈ yï puɔ̈u mɛɛn, lɛ̈k wo kɔc cï döŋ kë, bï raan gam ë bï gam. Ku na ŋɛɛr ke puɔ̈u bä raan cï jäl kënë raan cï ke yiic, ake ka cï cɔk ku bɛ lɛ̈k, kë ye kɔc piath. Yïn cuk päl wei. Kë ye wël cï dhiëc, raan nɔŋ raan kɔc cɔk apath. Madiŋ Maböör, në family da wo mïth Maböör, ënë raan cɔk wo cä path, wo athëëk baai wɛ̈tde. Të nu wo ke puɔl ëna thɛɛr wɛ̈ɛ̈r thëëk wek Madiŋ. Ba wo päl röör, ba wo pɛ̈n kapath në lim Madiŋ. Wa cɔk yɔŋ yï baai, jal yïn Agaar, ku jal a yï Kuëë, yïn Macɔt. Kë path ë kun ë tik, Të lëu wok pɛ̈l nyaany ɛn rɛ̈tdë, ku lueel lɔ kɔc kek acie kɔc. Rɛ̈t pɛ̈th ke ka wɛ̈ɛ̈r cï jäl. Ënɔɔn rɛ̈tdë nyande gam në kɔc. Ënɔɔn rɛ̈tdë nyande gam wok. Yïn rɛ̈tdë nya gam në kɔc yïn. Ku jam wään Madiŋ cï jäl, ë nyan ca be gam anïn ye nïn pän Madiŋ yic. Yïn cï wo yɔ̈ɔ̈k path, wo kɔc cï döŋ ke waai kɔc yɛn. Anɔn de thiëër në kɔc, na thiɛɛn nya, ka thiɛɛn në wël kɔc cï döŋ. Të lëu wën ë ruec cï thiëër nïn Madiŋ yic, ku nïn Maböör yic, wäär ɛn path cï jäl. Yïn cï wo yɔ̈ɔ̈k. Wën ë wël cï ke tem. Yïn baai. Nyan Adɔŋ acï buk lɔ kuöc looi. Abuk tääu nyin wämäthai, Madiŋ Maböör. Bï thar ya piŋ ke wo makööl. Acï buk tääu diäär yiic, bï lɔ luk, anɔŋ ke looi nïn Madiŋ, ka buk aa cɔɔl. Buk aa yɔ̈ɔ̈k yïn bäär, yï man ë jök kän ke yï bï looi në pan kɔc, buk aa wuk pan Macɔt. Abuk gɔl cök ë nïnkë lɔ, luk nya thiaak acɔl ku, luk wä thiëëk acɔl ku anïn yic, cï buk mat ë diäär kuay yic. Të jur en kuöc luui bï jal jam kɔc kek acie kɔc lɔ cik, wo jal aa tïŋ wo cie kɔc, abuk jal luui buk tääu, tääu diäär yic. Can nïndan acien, diäär acie wo ŋɔ̈ɔ̈r tɛ̈ɛ̈n. Mɛɛn acuk rɛ̈k piny ke röt mɛɛn ë moc. Arɛ̈ɛ̈r ë Madiŋ abuk aa cɔɔl nyuöl ka pathi. Nyan thiaak nɔm wok acɔl ku. Yïn baai, dukï löŋ yï puɔ̈u, na cï Madiŋ jäl, ke tiɛɛl le buk jäl nɔm puɔ̈l. Bï lon puɔth luɔɔk ë Madiŋ, buk jäl, go lɔ maar ye nyan Adɔŋ, buk lɔ maar wei, bï lɔ ŋa moc kɔ̈u. Yɛn, wɛ̈tdiɛ̈, ba jäl thiɔ̈k në mïth thukul, ke gɛ̈ɛ̈r Madiŋ. Wek wäthiäär në cï kueenkë, ku rɛn luui rëër cï kuën. Ku jiɛɛm wään ɛn, të cï Madiŋ jäl liu, an, cï ben luui ë rɛn pän Madiŋ, awu man ë bän. Ke yen ënɔɔnë, ke rɛn cï Nhialic cath, puɔ̈nden guɔ̈p ë jal ŋuöt. Lanu Madiŋ cï kueer wei yic, cï kueer wei nɔŋ akuma, ku cï kueer wei nɔŋ family ë ŋö nɔm, nɔŋ akuc. Anyic kɔc dït akuma, na man deet ë puɔ̈u, ka cïn alɔ tïït akuma yic, në dhaman den aa raan aköl ciëën. Ku lɔ luɔi kueer looi kënë, kënë raan ka jal ŋuöt në wo yiic, ku na Madiŋ cï thɔn luui, acï mïth diäk, anɔŋ bäm tɔ̈ jama, mïth pän Madiŋ atɔ̈ jama, ku mïth Maböör atɔ̈ jama, ku mïth kɔc kɔ̈k ya atɔ̈ jama. Yɛn wek kɔc akuma, jɔl aa yï pan cï guëër, diäär ku röör, ku aparak, ku aca ke leec në riɛl ë Bɛ̈nydït. Kuan cï wämääth Madiŋ Maböör ca leec cï thou kë. Acï wɔ nyuɔ̈th baai, kälë kë määth ke cie kë ruääi ku. Acï nyaai luui bï baai nhiaar, an, na le jäl, ke baai guëër, ku pa jɔŋ kën aa run thiërdhiëc. Ë rɛ̈n dït nhiaar në ruɔ̈n thiërdiäk yic, ku bak yic, bï naŋ cɔl cït kän. Aca le leec yen mama, ku cuk rɛ̈n wä aca ke leec. Thiëëc Nhialic pïïr, wä ca muɔ̈ɔ̈th, rin ke wun ku wä ku jɔŋdït. Na ye të wɛ̈ɛ̈r ë cuk lueel, Maluaŋdït ë ŋu looi kë cït kän ë can ë keer ke baai kënë cï lɔ peen, ku acï lɔ abun cɔk yïn aa raan ë la lam tëtui, yïn ë jam wä ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, wek abun wä ca muɔ̈ɔ̈th. Yɛn acïn këdït ba lueel, wok aa kɔc duut puɔ̈th path, cɔk ber ba jam në wël lajik, ke Madiŋ acï ben rɔt jɔt wek baai. Raan de le dhiëëth kɔc juëc, ku aa kek aa kɔc juëc ba ke cɔɔl kɔckä. Ënë yïn ba panɛɛdɛn, panɛɛdɛn wɔ, panɛɛdɛn wɔ yuëc ba ke cɔɔl, ke cɔl Athuai. Ke panɛɛdɛn Maböör, panɛɛdɛn ma aba cɔɔl ye, panɛɛdɛn ma dït ye aba cɔɔl. Kuat wɔ, en kɔ̈k kuc ye dhiëc, ku aba cɔɔl ye, ke an we cɔɔl, ënë cɔl an we cɔɔl ëbɛ̈n, ee kë näk wɔ mɔ̈th. Ënë ke cï nyin acol col ka döm dɛɛi wek ye, në keŋ ë wek keŋ, ku dïk aa ye keŋ pacɔk, ë kuany ke wok kënë. Tɔ̈ tiɔu wala tɔ̈ tiɔu, kuany ke wok ye në keŋ, can we cɔɔl wek, wek kuc yic dhiëc, cïn aa ye të thɛɛr wɛɛr. Ka cï be cam ke wok raan näk Madiŋ. Wɛ̈ɛ̈r ku nyicku Madiŋ, wek kɔc akuma, në të cï cäk e, ku nyicku, ë kë ku path thukul yic. Ë cï wɔ dhiëëth mïth, wɛ̈ɛ̈r ë piny cïn ëtɛ̈n ye lueel raan thïn. Ka bï kɔc dhiëëth kɔc acie päl ë tɔŋ yic, ë kë ku päl ë tɔŋ yic. Ë cuk puɔl wɔ dhiëëth mïth ku wɔ jiɛɛm wun wɔ lɔ thukul yic, bï wɔ lɔ nɔ̈k. Ku dɔŋ ë tïŋ, bï wɔ lɔ kɔ̈ɔ̈c. Na cï lɔ kɛ, acïn të luui ye. Na ye kë thiin juëc ba lueel wek kɔc baai ëbɛ̈n, jam atuɔt, ënë jäŋ ku atuɔt, ku bï agaar ku bï gɔ̈k, wɛ̈ɛ̈r ku kɔc nɔŋ tuɛny, tuɛny ë bɛ bööth, bï Bɛ̈nydït aa bɔ̈ thiök. Wok mɛn nɔŋ ku tuɛny ë kän yï bɛ̈n ë bï kɔc cï rin bï lɔ thiëëc ë kun ë däk. Ee ka rɔt yï lɔ yï gɔ̈k ëna path ënë ë jam akë tɔ̈ɔ̈i, ku gɔ̈k ëna ago thöŋ ke wo path. Ë duɔ cï yïn anhom ku lueel ku ŋuɔ̈t ë Madiŋ. Ku ber ku tɔŋ kuany ya ber ku ke cɔl thou, buk dhil luɛl. Yen wɔ tɔ̈, wɔ tɔ̈ ë nyuc cuth tɔŋ thou, wek mïth wek gɔ̈t wek Madiŋ. Ku ɣɛn atök ɣɛn atɔ̈ cuth tɔŋ thok. Ɣɔn lueel bɛ̈ny, cöt thaŋku, cï nɔm thaŋku, cöt thaŋku thok, yen athuɔn we, cuɔth ke thok, ë Madiŋ dun ëmuk, cuɔth ke thok wɔ puɔth. Madiŋ akëc thou në tuany. Yen wek kɔc baai, acïn kë dït ba lueel, ɣɛn adhiau. Ɣɛn adhiau. Ɣɛn adhiau kënë wämäth. Wämäth akï Nhialic akï tak. Ku na cï thou path kɛ, acïn kë luui yen, wek wa cä muɔ̈th, ku kuany kë ya. Na kë thiin wiëc ba lueel, ke raan ë rɛ̈ɛ̈r ke Madiŋ wɛ̈ɛ̈r, cï Madiŋ aa kony. Cï aa kony, në kë kuny ë, ye këden cï ye kony ë tiɛŋde, ku acï kony ë thukuɔnde, ee këdu kënë. Na nɔŋ yem cï tɔ̈ɔ̈u, ku yem wën aa yïn, yem diɛ̈n ë tɔ̈ɔ̈u, ka ba diëc cɔɔl ya yiëk bɛ̈n ë yï ba lɔ gɔl, yiëk ya ë kënë yï wedhia, ku bï ke. Ënë kënë kë thiin juëc ba lueel ba lɛ̈k we. Nɔŋ ë yem cï Madiŋ aa tɔ̈ɔ̈u raan, ku jam ë bɛ̈n diëc nyɔk, buk löŋ tɔ̈ yic, ba jam ë ŋa be nyic. Ka nyic Nhialic ënë kënë. Na ye kë cïn yï kony ë path, cɔl bï bɛ kony kë cï run bɛ̈n ëtɛ̈n, thiin buk cɔl lɔ. Ɣɛn acïn kë dït ba lueel wek aa wëët wok, can aa puɔ̈c cɔt, ye ka Nhialic le wek aa nɔɔn ɛn aluk. Na ŋic rɛn dɛ̈t tënë ɣɛn, ya cï kɔc tɛ̈n, ɣɛn ɛn cï thök. Athiɛɛn Nhialic piny. Kɔc dït ke kanitha, wek acuk loor, wek acuk muɔ̈th ya. Akuma de walaya en ŋɔ̈ɔ̈r Honorable Mathiaŋ Biar, nyin governor yic, ku nyande yic. Protocol duɔ̈n atɔ̈ tëde. Honorable Akol Paul Kodit, ke ye face the assembly akuma dït Junub. Ke kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n ë lɔŋ akuma ke Junub, akuma walaya, wek aca muɔ̈th. Lɔŋ ë jiëc, tɔ̈ Air Force tɛ̈n, General Garang Deng Dor, ke lɔŋ ë jiëc ëbɛ̈n, yïn cuk muɔ̈th ya ku family, ke kac ku bɛ̈n. Bäny ke baai, ka kuei, ke liɛm tooc Pakam, Gɔ̈k, lɔ ku lɔŋ Yirol, ku kɔc tɔ̈ Wulu, wek kɔc Lakes tɛ̈n, ku Junubin tɔ̈ kek cï bɛ̈n, kek wo tëtui, bï ɣet ëtɛ̈ɛ̈n, ku kɔc cï döŋ tëtui ya Juba, kek cï kɔc ku wok lɔn, wek acuk leec wo family, wo kɔc wo nɔm Madiŋ, wek acuk leec. Kë can bɛ̈n tɛ̈n, ɣɛn acï bï jam në lɔŋ ë jiëc. Lɔŋ ë jiëc anɔŋ bäny nɔŋ ë, nɔŋ bäny da tɔ̈ tɛ̈n. Ɣɛn bï jam kë ya raan arɛ̈ɛ̈r ke Madiŋ. Ke koor rɔt bï jat dït. Ku bï bɛ̈n ɣet të cïn të cïn jal thïn akäl. Ke yen acie jam bä loi dït. Kë thiin bä nyuɔɔth. Yɛn, wek baai. Pan cï guëër tɛ̈n ëbɛ̈n, ku pandan cï döŋ ciëën, cï döŋ Juba, wek acï wo dhuur, wek acï Madiŋ dhuur. Ku kɔc nyic aya në rëëc ke Madiŋ, wek acä dhuur. Yen, amit ɛn puɔ̈u. Na ca bɛ̈n bɛ jam akä, ke ŋic bä lueel tënɔŋ wek, duɔ̈kkë bɛ diɛɛr ya, wëlkuɔn aca piŋ. Kë cɔl rëër raan kekë raan, apath arëtic, apath arëtic. Ee kënë ke kuc ke cï Madiŋ looi ke bän, aya mit puɔ̈u. Të tɔ̈ en këraŋdu, ku jɔl cath ë pïïr ë ye bï ɣet cït tënë, ë cïn kërɛɛc cï nyääŋ piny bï lɔ ɣän nyuɔɔth yecök, wala lëu lueel ë riɛnke, ee apuɔ̈u miɛt. Acï akïm ë cï lueel akɔn kanitha ë Nadeŋ Madiŋ, ka cï tiam. Këde ŋic lɔ woi bän mɛn koor en bï dït, acï tëëk yic. Ke yɛn de pïïr Madiŋ yic, yen ë bï wok buk yic cök arëtic, ago rɔt jɔɔk ɣɔn 1995, ë ke mïth bï kuɔth. Yen ë jɔɔk rɔt thïn, buk rëër ke ke wuma nyilɛ malan, Makuëër. Madiŋ awën acï kueen ke ye raan jɔk thukulde, ku thök ëtɛ̈ɛ̈n Rumbek town de. Yen tënë jɔk ë thukulde thïn wään, ë lɔŋ yak, en ye Rumbek nɔn ɣɔn cï Jalap cen bɛ̈n ku dɔm baai tɛ̈n, goku lɔ bei, kek akumada, en ë haraka, ku loku nyuc, ku kɔc lɔ nyuc yak. Tënë ken thukulde thïn ben ë cin jiɛɛt piny thïn, ë cɔl Manyaŋ Jiɛɛr. Yen ë ku kueen ë Rumbek ë dhamanë. Nu thiëëu ke nɔŋ yɛn ke tënë atɔ̈ Rumbek East. Ë pan ë duɔ̈ɔ̈r. Ke yen, ënë të gɔɔc këdäŋ de thïn kan, ku jɔ bɛ̈n thök tɛ̈ɛ̈n, ku jɔ jäl, ku jäl East Africa. Kë bä lɛ̈k wek baai, yïn pan cï bɛ̈n, ku wek kuatda. Kan acï bɛ̈n ë dït, na cï bɛ̈n ë dït, ke cï ye gum ke cï bɛ̈n ë dït, acie kɔc bɛ yiëëc arëët. Wɛ̈ɛ̈r thɛɛr ë kɔc tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n ë tɔ̈ wek piny, wok aa tɔ̈ piny. Ku nɔŋ kë cï raan yök, ku ka cï deet ë kë cï yök, cï de buk päl piny bä kaŋ göör bä jɔ nyic. Na cä jɔ nyic, ku nɔŋ kë wïc bä jɔ lueel ke lɛ̈k rɛn ë tëë raan, wala ke thiëc Nhialic. Ke Nhialic anɔŋ tiët ë thiëëc thïn, ku raan anɔŋ tiët ë thiëëc thïn. Ee kënë acï göör bï wo puɔth tuöc. Wanë, Madiŋ ë lɔ, kë lok ë lɔ jiëc ë ye yɛn apuɔth. Puɔth yɛn, ë ca lɛ̈k ɛn bï lɔ jiëc yic, go jam yïn cï cath ë cök ku abï lɔ. Ë tïŋ, ën ë jam abän buɔth bï lɔ jiëc yic. Ku lok ku nyïn tït röt, abuk gɔt, ke kën ë cï kuany yic. Ke yɛn, acïn kë dït bä lueel arëët ë jam kën Madiŋ, an cï bï jam mɛn, bï jɔ jam dhuman arbain. Ba kë kööl le bä jɔ kuany ya ca puɔth päl piny, bä lɛ̈k wei. Kë lueel ëmɛn kɔc akï ka ye thiëëc. Wɛ̈ɛ̈r jam lɔ tëtui. Bä lɔ, bä lɔ lök, bä guɔ̈p bä lɔ bɛ̈ɛ̈i. Ke däŋ Madiŋ, akï rɛ̈n guɔ deet. Akï rɛ̈n guɔ deet. Aca lueel ka bä kaŋ göör. Na la yök, ke ŋɔ̈r bä piny wek baai. Kë bï thiëëukë, këdäŋ alɔ̈k ye luk. Këdäŋ alɔ̈k ye luk. Na lɔ̈k ye luk, ke këdäŋ acie lueel ë luk. Aye lueel cï dhul bei, go kɔc puɔth nyuc bän bï nyic kan kënë kë cï raan kënë cï jat dïŋ nyiɛɛi. Kë na cï Madiŋ bɛ̈ɛ̈i, acï thaar cï mi cï tɔ̈, ke wo geer ke wo puɔth, ku cuɛt go kënë wei. Të ye gɔ̈ɔ̈r raan rɛn cït kënë, anyiɛɛi cï wën a luɔt wok akuɛny nɔm, na bä raan të lek a, na bä raan të lek a. Acï raan kuc adï ban Madiŋ dhuur thïn. Të ye dhuur rɛn cït kënë, ee dhuur ke ye këden ye lueel wɛ̈ɛ̈r, ku këden ye looi. Na tääu thïn raan ku lɔ̈ŋ riɛl, ke këden ka cï päl bä rɔt woi, ka lɔ bï looi, bï thöl, cï min dït cï tɔ̈ thïn, can bï thöl ɛn kënë. Kän ënë kë kɔɔr ba kaŋ lueel Madiŋ akëc thou. Ku an alec my colleague John Kelei, ya ke kööl ë cï lueel ë tëde. Yɛn, ye kööl bä lɔ Nairobi, ee ka gam akëc kaŋ lɔ guɔ̈p jiëc, mën lek aya. Lëŋu, ke keny lɔ guɔ̈p jiëc, aŋiɛc Madiŋ cï puɔ̈k aya. Ë cɔɔl mi cï thou, ke rin thou ënë kaar, lakin Madiŋ ŋuɔt thiök aya. Ku Madiŋ acï bä päl wei. Na lɔ kɔc jam, kɛ̈k ke lueel yic Madiŋ ril ye, ku anyiɛc puɔ̈c alɛ̈k wɛ̈tdiɛ̈. Ënë kënë, ënë kë bä lɛ̈k wek, kë cï Madiŋ nɔ̈k akëc guɔ raan thaar. Pɛlë kɔc röt piny kɔ̈k buk kaŋ gɔ̈t cök, na lɔ ku mat cök. Ku aköl ë pɛɛi nïn cï, köl cï nïn 40 jat thök, ke bï kɔc lɔ̈ŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ka buk jal lɛ̈k wek panda, ku buk jal lɛ̈k Junub. Kän, ënë kë tɔ̈ në lɔ̈ŋ kë cie nyaai. Ayen pɛlë kɔc röt piny, ku dhukku Madiŋ në nyiɛc luɔi. Kë ye bɛ̈n thukul tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r, ku ye kuatda, ku principal, ku akumada. Kë ye Madiŋ looi akuma yic, aŋuɔt buk looi wok atɔ̈ thïn ë legacy da kënë ku family rɛ̈ɛ̈r puɔ̈u. Acïn kë la bä akumada, la bï tiaam, të cï Madiŋ liu. Wɛ̈ɛ̈r ë kë ye piath ëya, të yï jël thou tɔŋ yic, ënë kë cuk gam röt, because the definition bï an cï lɔ jiɛc yic bä ba gel, ke yïn cï rɔt a looi, ke yïn ë kööl kë rac gäm wei në panduɔ̈n guɔ̈p. Kënë cuk gam röt wɛ̈ɛ̈r. Rɛ̈k na en cie liu thïn, ku rɛn dhiau dï ye ku liu nyin arëët ë wun dhuɔ̈ɔ̈r. Ku go yïn cï lɔ bɛ bɛ̈n dhiau akan, en aköl ɣɔn gɔ̈t wor rin buŋ akuma yic, bï jiɛc yic ca gam, en cï thou nyiëëny ku jam kan bï thou në rin panda. Ku en kë jɛ nɔ̈k en kënë ka cï rɛn dhiau. Ke kɔc röt gup ka duɔ̈k a jam, ë raan dek ka cï thou, në dhuɔn wën, cie ku nyic en ë dhuɔn ben nɔ̈k en kënë. Ënë kë cï Madiŋ puɔ̈l bï wok jiëc, agut cï bäny kua, bäny akuma, bïk aa jam, kän ka cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c, lakin na tɔŋ yic wɛ̈ɛ̈r, ka nyic kum yïn ëbɛ̈n, ku tök bä yiëk tak ɣɛɛde, ë rɛn cï luɔi cï looi. Ke yɛn, yïn panda, yïn Agaar, ku yïn Lek, ku jɔl a panda Junub, ë nɔŋ kë looi Madiŋ bï luɔi. Nyin ë raan ka cɔk ë liu, këden ye tak akööl ku wakɔ̈u. Dola akööl gɔm raan ëbɛ̈n. Ku na nɔŋ mum dɛ cï jäl këde thiinë, ke göör wek kɔc de thïn bäk luui arëët acan bäk kum yen thïn. Cï Madiŋ apïïr, Madiŋ akëc guɔ thou. Ë tïŋ thon Madiŋ wɛ̈ɛ̈r, ku nɔŋ kë lök, këden ye looi lök rac, ka cie Madiŋ en cie rac, ka cie thou en cie rac, ka wo kɔc wut thïn. Ka wɔ acie kënë, ka wɔ acie päl wei na akuma yic, ku jɔl a kuat yic, cï mëdan ye wok tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Ka bï wok ke nyin lɔk tiit ŋɛn, na nɔŋ kë ye looi kuat yic, ke tïŋ ka buk looi, buk looi wek baai. Yïn aram wëër. Na nɔŋ kë ye looi akuma dan Junub, ka buk looi akuma. Ku cɔk naŋ ke jɔl adak, ke jɔl adak ke nyic, ke wɛ̈t cï ŋɛk jäl, lakin kɔc aa lui cï mëde tɔ̈i. Baai ë këda. Ë cɔl en baai ë näk ë wɛ̈ɛ̈t ë kueerë, ku baai ë näk ë, ke kuɛɛr ë baai kɔc nɔ̈k ajuëc. Ku ye göör ya, raan thaak ye kueerë, ka nyic na yök ya, ka luɔi kë cït kënë. Kënë, acie wok röör, acie wok jam arëët kën, tënë kën na nɔŋ kë cï raan nɔ̈k thïn wac ë bï la thïn, acie aa jamda, ee ku lueel la ka la. Ka gɔlku buk nyic kë cï raan nɔ̈k thïn, acan buk nyaai ya kënë. Yen ya jam wok röör jam. Ku wok ëmɛn, në rëër yic, në rëër kɔc yic. Aa kën kaarou ke ke nyiɛc, në rëër Madiŋ yic wɛ̈ɛ̈t kek aya. Ku nyiɛc ke nɔŋ ke ke lueel. Raan ë kïn cï wok cek abäk röt nyic abäk, ja rëër guɔ̈p duɔ̈n yic. Të cï wok puɔ̈k ke Madiŋ ɣɔn aa lat kaarou. Aköl cïn ye kuany, ku kɔ̈ɔ̈c wä kääc tamam kë yï cï këdäŋ jäl bɛ̈n, ku lɔ kɔc aa jɔl a thukul yic. Goku bɛ̈n ku kääcku, bɛ ku bänyda kan këdäŋ Deŋ Dɔ̈ɔ̈r. Ku jɔl a kuany yic bï raan jɔl a nyuɔ̈th yïn ŋɛk lɔ tënë, yïn raan ë lɔ tënë, yïn raan ë lɔ tënë. Acuk la thök ku kɔ̈ɔ̈c, ku luel wek kɔc cï bɛ̈n raan ke tɔ̈ Madiŋ thïn kë, wek wä lɔ tim cök tën ku wä la nyuc, wek aa gɔ̈t mathiëëu, wek aa lɔ thukul yic. Ku kɔc në tään ke thïn, ku luel mälkë, ka bï ya muhandisin, ku wek kɔc tɛ̈ɛ̈u ka bï ya pilot. Na lɔ ku tïŋ buk ya tïŋ të cuk agɔt thïn, këdun ye göör ba la looi. Ku yɔŋ Madiŋ acï ciëër këden cï lueel yic, yen kë cï la lɔ thïn, ku kë ca lueel en can döŋ thïn la. Cï kek jɔl anyuc, ku jëlkï bï lɔ thukul yic, run 2008. Ku dɔ̈ŋku, kek alɔ pɛɛi rou, alɔ ke pɛɛi ŋuan, ke kɔc bï lɔ bɛ̈n piny, ku bï rou kun nïïm ke abï ku lɔ mïth, ku lɔ ku tiam, ku röt mat. Tënë yen të can aa nyïïn cï Madiŋ ke lɔ, ku nyïïn can ke döŋ, ku wo dɔ̈k, yen ë buk kan cï rɔt kaŋ looi. Tɛ̈n ë cuk bɔ̈ lɔ, na le Nhialic looi ken pan töŋ, ë le kɔc mɛt thïn bï lɔ tɔ̈ në city tök yic, ku tɔ̈ ku city dɛ̈t yic, ku gɔ̈t ku thïn kɛ. Ëtïŋ, lɛl wok thök ëtënë, wac man dhuk ku mal ku, wek wo yï mat buk lɔ rac atök ku lok ku dhuk. Ë pïïr de ke ya, ku ë pïïr de ke colleagues kuan ke cath kook. Acï bɛ̈n kënë. Tëde, ë cï na nɔŋ të cï en döŋ piny thïn ku wëër cath ëtök, ke lon akuma cun ë kän, bï lueel yïn, yïn ë lɔ tënë ŋɛk bï kënë looi, ku ana lɔ kuan ŋɛk adɔ̈ŋ tɛ̈ɛ̈n, ku kuëë dhaman ku le bɛ̈n ku räm ku tɛ̈ɛ̈n kɔc aa jam dhaman telephone. Akë yɛn pok ke ye. Ke yï ŋiɛc ma piäk Madiŋ ke cït kënë, ë thou kɛ. Yen kë jɔ ŋic, koth yen, ku jɔl a yɛn, ku ka cï röt ŋic, de daraja wën, ee yïn kë tɔ̈ rɛn, kë kë rɛn guɔ lueel, ee guɔ ŋic. Këdë na lueel ke nɔŋ wɛ̈t cï lueel ku bï bɛ̈ɛ̈r, ku jam Madiŋ ka bï bɛ̈ɛ̈r, ka yɛn cï ku lueel këde këdï ca lueel. Ku de tëde ke ye ya, laŋ ye tɛ̈ɛ̈n. Kë kënë thoŋdan ë English ee cɔl telepathy. Telepathy ee kë ye yïn a communicating with another mind, ku guɔ ŋic eeŋö lueel ënë, ku ŋö lueel wɔ ke jam. Kënë cï rɔt looi kamda, ku wän bä. Na de cï rɔt looi pei, ee kënë rou. Të ciɛth wok ke colleagues kua, gɛ̈r ajɔ kan atɔ̈ ku jɔl a kɔc kɔ̈k. Ee nyïïn röt cï röt ë nyic, acï yen të cï wok koŋ nhiaakdu, ku alɛ dhaman le kɔc jam buk rɔ̈m. Ee guɔ predicted, të yup yïn ku ba yup wala yuba, ka thiëëc aa tääu tɛ̈ɛ̈n, ku exactly en të tɔ̈ en cï lueel en ben athiëëk atɔ̈ thïn. Ku de tëde yen aa yup ku lɛ̈k de cä lɔ tɛ̈ɛ̈n, kënë të cä lueel kënë yök en athïn. Kënë ee cɔl clairvoyance. Yïn a communicating, ku predict exactly, në kë liu nyin de thok ke predict tɔ̈ lɔ ŋö. Ënë kënë, ënë kë cä looi. Kan ë cï rɔt looi ku cï jäl, ë cï lɔ jäl Kampala ku lɔ Dubai, cä bɛ̈n dak ë yen ke cï lɔ Kampala ni apuɔ̈u. Guɔ yök në piɛ̈ndiɛ̈ ka liu Kampala, ka cï lɔ Dubai. Ku rɛ̈ɛ̈r guɔ kan thok na köl ë go jam kɛn atɔ̈ Dubai. That is the extent. Ënë daraja da, ye wok rëër, ku ye wok muɔ̈l. Na cɔk yïn mɛc ka guɔ yïn ŋɛk atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku ba thiëëc, ɛn apuɔl guɔ̈p, ku lɛ̈k ye, yïn apuɔl guɔ̈p. Tënë wɛ̈ɛ̈r, Madiŋ Akuur ya, we baai. Agut cï Makol Mabon ë jam tɛ̈ɛ̈n en buɔth Madiŋ, Makol Akuur ya. Ë tïŋ, ku na tïŋ wɛ̈ɛ̈r Madiŋ, ee tïŋ cït kë wëë wäär yiënydiɛ̈. Ee tïŋ cït ë wäär yiënydiɛ̈. Acuk wël wään buk nyïn tïït ke mïth. Na le ke dït bï jɔ bɛ a kɔc dït, ke le bɛ diɛɛr ë athɛl mɛn ë rɛn dït nhiaar. Të tënë wɛ̈ɛ̈r, acï la bän Madiŋ, acï la bän Akuɔc Duur, mi tɔ̈ tënë Anyiɛc puɔ̈u, të lɛ̈k akëlɔn jɔt ë piny ku yɔ̈ɔ̈k yï Madiŋ. Lɔɔr, ku kë näk yï, lɔɔr kuny apiny, ë göördë, ku yɛn we bɛ lɔ göör nhial tɛ̈n ya, ku abuk yök, acï buk puɔ̈c cin. Kë Madiŋ wek kɔc, wek kackuɔ, ku yïn baai, ku yïn kɔc yïn ŋuɛ̈ɛ̈n ëbɛ̈n. Madiŋ akëc thou. Akëc thou, ŋuɔ̈t bɛ a thiëëc, ala ku cak yïn ŋuɔ̈t ka thiëëc, cï mi ye wok jam. Ka tïŋ ku ŋuɔ̈t bä kony thïn, ke kënë yic. Acie kë an diɛɛr kënë liude, aguɔth abï tɔ̈ kɛn. Yïn baai, kan a lɛc në wɛ̈c cï wek wei nyïn. Kë päl abä jam tɛ̈n akäl wän ka lueel ë jamduön. Wek aa cä dhuur, ku lueel yïn, cï rɔt muk, acan bï kënë Madiŋ looi, ku lëu luɔi. Ke kënë ca piŋ, ca piŋ kënë kɛn jam. Cï wun thiöökë, cïn duöör yɛn ë. Ɛn abï jäl a luɔi, na nɔŋ ka ke cuk ka lueel, buk ke looi, aka bä kuany cök, ke kuöör ku looi Madiŋ. Ë kɛn luɔi kuat, ë kɛn luɔi kuma. Wok abï kɔc thïn ɛn cï bï rɔt kaŋ wei, në këden ye looi, ku këden ye daŋ. Këdiɛ̈n bä lueel na yïn aköl, rin kan cï jam nhial ku jɔl a yïn aköl. Madiŋ acï liu. Të tɔ̈ ɛn, bä tɔ̈ tɛ̈n, ku nɔŋ ke nyuɔ̈c ke lueel wei pan bä göl. wala ka ye lueel tɔŋ pal yɔm pan, ke yɛn acï liu. Të tɔ̈ ɛn thïn, ku lɔŋ kë ye Madiŋ lueel wɛ̈t ka looi nɔm wek anyiɛc. Anyiɛc kënë. Ënë na lɔ ke pol bäk lueel ka bï ka buk lɔ yɛn ala bä jam, na nɔŋ kë lɔ ka looi cie kë ye Madiŋ lueel. Ke kënë ka cï bä lëu, lakin na kë ye Madiŋ lueel nɔŋ wek, ee kë ye lueel ka bï cök në wɛ̈t, wala kë ye cök në kë looi, ka tïŋ kënë ka cï ŋic nyiɛc nɔŋ wek. Yɛn abï tɔ thïn, ku bä ŋic ya. Na nɔŋ kë wën këc gam, bï cï lɔ piny nɔŋ kɔ̈k këc gam anï ŋic tɔ̈ wek. Kɛn ke jam wic, kɛn ke jam wic, kɛn ke jam wic. Kënë, ka ke nyic ke ka tɔ thïn, kënë ka ŋuɔ̈t ke jam tɔ̈ ku bï cï liu, ku jam kɛn cï wic këlä, ke ɛn tɔ thïn. Ɛn tɔ thïn, ku ka cï kɔɔr thïn, ka luɛl wek pɛ̈l ku kän, ku looi ku kän, ku bä ŋic en kënë, të luɛl en ka ke röl Madiŋ, ka bä tak thïn, ku wɛ̈t jam wek kënë. Ee piath, wo puɔth päl piny, pɛ̈l ku röt piny path acïn kë cï jam, ke Madiŋ arëët, ee kë ye looi, ku ye lueel. Ku kɔ̈k aa nyic ku kek ëbɛ̈n. Tënë duɔ̈k adiɛɛr, ku kac puur yɛ, acie rɔt thïn. Kɔc acï puur yɛn, mac kɔc ke nyin. Na man Majök, man Majök nyic wok, nyic wok Madiŋ, ku nyic ya. Ca cä ë bï lɔ miɔ̈k cï wän mɔ̈th malë. Wek nyin ku malë, yɛn ë tɔ thïn, ku ka tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Na nɔŋ kë ye bɛ̈n, kööl ku mɔ̈k kɔ̈u, ka buk aa tïŋ wodhie. Ku yen ba cɔk acie tïŋ path. Adï ka tïc, tiŋ cï dï dhiëër në lɔŋ ë ku nyic muk, ë raan, raan cɔl raan, ë raan ë tiɛŋde. Kɔ̈k moc pul ya, ku moc aa raan wën bï nyic abï aa raan path, atɔ̈ ke tik. Yen, man Majök, cï puɔ̈u bɛ̈n dɛɛr ëbɛ̈n, ku can bɛ̈n leec arëët, nyiɛc kɔ̈ɔ̈c, cïn nyiɛc kɔ̈ɔ̈c. Yen, acïn këdï bä lueel, bä gäm arëk ë kɛ̈yic, assurance në yök bä lɛ̈k wok baai, na cäk jam bä wo jai wek duökë dhiau. Kënë ca piŋ, wok acï mol, wok acï wo wei nyïïn. Wok aca leec. Gɔl, ë tïŋ kɔc dɛɛr puɔth, wën tïŋ nyin wei. Raan bä cɔɔl ëmɛn, mama Yaro Matur Kɔyɔm, yen bä cɔɔl, yïn cuk yiëk dït akaarou, akëdun ëbɛ̈n lueel, ëbɛ̈n lueel. Ke kɔc cï bɛ̈n kɔc akuma tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, jɔl aa cɔl cï bɛ̈n, kɔc kuan, Lake State, kɔc aa raan wëët, kɔc ë tik nɔm cï we tïŋ piny, ku acuk ke muɔ̈th në rin, Madiŋ Mabur. Ɛn kääc ëtɛ̈ɛ̈n, an acïn këdït bä lueel. Në kan cä piŋ nɛn ë Yär Matur, wek kɔc kuc kɔc, wek kɔc kuc aa. An ë Yär Matur Kɔriɔm, an ë tiŋ Pan Gɔl, an ë tiŋ Manyɛl Gɔl, ku Pathöŋ Mabur, ë manh Yɔm Gɔl. Yɛn ëtɛ̈ɛ̈n ya Yär Matur Kɔriɔm, ke man Mabur, abël Kɔriɔm, ku wä Matur Kɔriɔm. Aguet në tiŋ Pan Gɔl, jɔ Pan Gɔl aa tïŋ tɔŋ awɔc, jɔkï abɛ thiaak në wɛ̈ɛ̈tde ke Pacoŋ, ku në kääcde ëtɛ̈ɛ̈n. Wok acuk ke leec, wok acï bɛ̈n, wok acuk ke leec. Wok acï ben dhiau, go röt gäm kɔc buk bɛ̈n aa kɔc tɛ̈ɛ̈n, buk aa lëu, wok acï ben dhiau. Wok abï aa cam, wok abï aa luui ke kuan ke loiku. Në bɛ̈ɛ̈t wën yic, aköl jiël Mabur, jiël Madiŋ, ca yum akɔ̈u. Ku jam ka nɔm muɔ̈r ca ke yï ɣɔɔc, an, cuk wai wok bal, muɔ̈r ka ŋuan. Ku aca ke lueel ka bï kuat pandu, ba ke la tɛk piny, ba ke tɛk diäär tɔ̈ në cä. Wajäl ka lɔ wai, wajäl ka pat. Cɔk ke bei, jur jak ka nɔn bï lɔ. Wën ë jäl, jur jak na jäl, ka la kuɔt telpon, go thiɔ̈k, ar bï jäl miak, ka la kuɔt telpon thiɔ̈k. Kuan cï jur ni ka dhuɔ̈k cïn la thiɔ̈k. Akëlɔ në bï thok, thok yök acï la göör kɔc diäär akut, ba ke bɛ̈n tɛ̈ŋ mör. Diäär yök baai pan adut. Nyin kɔ̈k tɔ̈ tɛ̈n cï lɔ, wo cï be gör mör wo diäär, ake cï be wic wic. Ë cuk lueel märkë adhuku. Na nɔŋ tënë dhil ke thil ka dhuk thil. Na cak bɛ̈n, yïn baai, yïn cuk nɔŋ tɛ̈n jal cï tɛ̈n kaarou. Acuk gam buk wɔ ke com ke gɔl buk ke cuet. Abuk nɔ̈k. Aka ke luel ku thïn wok abï diɛɛr, wok abuk looi, acï buk looi, lakin abuk gam, abuk ke cam. Wok acï wɔ jai ë dhuɔ̈r yic. Ye cɔl piath, apath arëët. Kënë dhur bɔ̈ bï la në ɣɛn. Amïth ke pen, ku diäär cï diäär Manyaŋ, ake ke dhuɔ̈r. Ɛn ë jam mïth ke pen, acï we bɛ piath. Ariɛc jam aköl bɛ looi piath. Na wɛ̈ɛ̈r puɔth ke com abï röŋ cï yök thïn, ke pan acï dhuk ciëën. Ɛn ë jam jäl acï bï bɛ piath. Abï a jam na wɛ̈ɛ̈r puɔth diäär Manyaŋ, jɔt lɔ la leen, ŋu cï yök thïn. Në dhuɔ̈r kën, lakin mɛn jɔ puɔl. Ya bï tïŋ we wɛ̈ɛ̈rkë, we kɔc wɛ̈ɛ̈r dhuɔ̈r, acak tïŋ. Cak wɛ̈ɛ̈r pïïr. Wään ë ca piŋ anɔŋ juɔ̈ɔ̈r nɔn, ŋɛ̈t dac ke jɔl yɛn ke dɔɔr ë thou, ya päl akën cï ke cop. Ya päl akën. Pen kan ë Bor wan, alel akuma yic ku jɔ ciëër ke lon kapath ke kɔ̈k. Cï bɛ̈n thou, abï baai yïk atuɔl ë ku piŋ. Ku ya panda, pan Aliɛm toc, ku agaar käl cï kan. Aca deet ë thon yic, baai bɛ̈n ë dɔɔr acäŋ mɛn, ake ɣa wok kï. Alɛ̈k ke mïth nyiɛɛl kɛn, ku alɛ̈k ke kuatden, ku ke mathulia tɔ̈ ke. Ka cɔɔk bɛ lɔ cïn ë lädan. Abï lɔ̈ŋ na riɛnke na akuma ye luui. Ke ba gɔl, ku këde cït ke cɔl gɔl mɛɛn, ba yï wo. Cï mïth liu kua, cï ke Pacöŋ lɔ ka laak thïn. Të bï kɔc ye wo tɛ̈n, le mïth ba gör bei nɔŋ yï wën acɔl aköl de tɛ̈n ku yï wään yï pɛi, bak. Ku jam raan ë man, ma köl ba gör, ma gör ba diën, ka lueel yïn man mɛ̈th Pacöŋ. A lueel yïn, ke nɔŋ kënë kur ka yïk yï, ka yï piath yï. Kan acuɔp puɔ̈n nhiɛɛr wek kac kuan, wacï bï dhiau, wacuk leec bɛ̈n cuɔp bɛ̈n. Ba ka kuan path buk ke tak, acuk tak ke ka kuan path buk ke looi. Wo, tim da jɔl nyan adɔŋ, acie wec cï Madiŋ yök, bï ke guaŋ nɔm. Ke tim jɔl ayan. Awok ke thuk wël kua yɔ̈ɔ̈k lɔ. Thiëëkë ba röl Madiäk. Wën acï kɔ̈k akuma acï nyuɔ̈th, acï nyuɔ̈th akuma ku diäk ka cɔl nyuɔ̈th ke diäk piny. Aduɔ̈k ku puɔ̈u dɛɛt. Awok mi lɔk tuk arëët. Lɔk pɛ̈i yaŋ a raan kënë ya raan ka kaarou. Ke ma nyan ɛn ma yïk ke. Ënë bï liu wok ke nyan adɔŋ paal cï bï liu tɔ̈ wok. Cïn kë buk tak kë. Nyan adɔŋ tɔ̈ wok. Kɔc cï rɔ̈m ke mony ëdɛn, ke ka cï däk. Ku wok kɔc cï rɔ̈m ke tiŋ naanë, cïn kë buk dak. Yïn gɔl Makuëër, yïn jɔl yic. Aköl adiäŋ athok, ya kuur. Jɔ bɛ̈n lueel Nhialic, ŋu tëk diɛt yiic. Nhialic du ka cï tëk yiic. Na cï jam ɛn atëthïn, wo waarou, të mi cïn e lueel tuɔɔŋdu, ke yen aca gam. Na ca lueel ɛn yï, ka ca gam ɛn ke wɔ tɔ̈u thïn waarou. Ɛn të yï cï wɔ dɛɛt tuɔɔc, ku yïn ë ku la pal ë nɔm, aka jam tɛ̈ɛ̈n, piath bï dhal duööc anyɛ ya päl. Wo wa bï thuɔɔk, wo diäär. Ë ka piath yïn ke ruëë pɛi. Ë ke yär Manyaŋ tïŋ, ke yï nyuc ëtɛ̈ɛ̈n, akuc yär, ë piath ë nyic. Ku guɔ puɔ̈th wäär piath yic. Duɔ̈kkë ciëën, ku luɔi bï röt bä gël tïŋ dïïtë, cï nhiaar ë këlä. Wën cä bï guɔ̈ny ëtɛ̈ɛ̈n, ku ka cä ke leec në rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ane wun ë Pacöŋ. Ane jɔl gät bɛ̈ny Makuëër Gɔl. Wek baai, wek kɔc akuma protocol atɔ̈ tëde. Nɔŋ ë të cï nyuc thïn, ka tɔ̈ tëde. Kɔc abun, ba cuk ke welcome ya. bäk bɛ̈n, bäk we bɛ̈n lam. Baai në pan Junub, jɔl a pandan Berat në walaya, muk akuma, rin Tueny Mabor, ë tɔŋ Mathiaŋ Deŋ Tɛ̈ŋ Akäl, yen ë döŋärdan cï yïk ke wo. Ku jɔl a akumadan Juba nɔŋ kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, anɔŋ yï Akuɔl Puɔl, Jɔrɔl në Tueny rɛ̈ɛ̈r ke Pacöŋ, jɔ piŋ ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, tik, ku moc, ku mïth, ba cɔk ke welcome, bäk bɛ̈n, bäk we bɛ̈n lam në kërɛɛc en cï bɛ̈n, të nɔŋ wook kɔc Berat tɛ̈n. Ɣɛn kääc tɛ̈n, anë Sultan, anyiɛc tɔ̈ wedhia, na yïk bäny run 9, bï Riɛk Macar ben lui Tumuruk në lan bäny yic. Në bäny jiɛn, nyic wek kɔc kuan Berat, ku nyic Junub ëbɛ̈n, ku kek mïthkä, aa mïth ya mïth ke rɛ̈ɛ̈r ka. Ɣɛn raan aa rɛ̈ɛ̈r ke ke Rumbek tɛ̈n. Ku rëërkï ka bï Sultan Dër, bï jaŋ jiɛɛr. Wɛ̈t dɔm baai tɛ̈n, ë Sultan Madina, në cï kaŋ bɛ̈n yɔ̈ɔ̈k bär, bä nyuc pɛ̈n bï jäl a guɛ̈ɛ̈r kɔ̈u. Bä pɛ̈n ë jɔ nyuc baai tɛ̈n. Juma thukul jur guëër, wɛ̈n liep thukul thok. Raan cï nyuc käkë ke duk aa 30, ë ɣɛn. Bä ke jäl aa liir tɛ̈n. Ë jël anyin päl ke gup ajäl liir, yïn raan le lɔɔr taŋ taŋ, yïn raan lɔɔr ë muk wël yic, yïn raan dac piŋ, yïn raan cie dac piŋ. Ɣɛn ë wundɛn. Gut yï macakël ke cï rɔt looi Rumbek 3 year tɛ̈n, ɣɛn cie bɛ̈n looi. Kam mïth athuɔi, mïth aliɛm tooc, ku jɔl a mïth kuɛɛr. Ake cï kɛɛk. Ayen Pacöŋ cï lɔŋ dït arëët cï bɛ̈n looi, ku jɔl a Aguan, ku jɔl a Malɛi, yï wën Ater Majiëŋ, kɔc juëc kɔ̈k yï Marial Thiɔ̈k cï kuany a wudhir tën, në ë cɔl Marial Luɛɛr. Ɣɛn, ana bï jɔ bɛ̈n bï thiɔ̈k yiic, kë cï Pacöŋ, kë cie nyaai pith. Ɣɛn, anë raan töŋ kɔc cï puɔ̈th ŋɛɛr në jäl Pacöŋ yic. Lanu ɣɛn cï tëdït tïŋ, min ye ke mïth thukul wɛ̈ɛ̈r, abïk jal aa Parak, abïk thukul jal thöl, abïk jal aa lui looi, cï ke ke Junub lëu. Ya yiëk puɔ̈n ŋɛɛr dït apɛi, rɔt ba luany guɔ̈p bɛ̈n. Ku gam arëët kɔc ë Sultan, yen ë can bɛ̈n bä bɛ̈n kɔc kɔc nyïïn, ku bä we welcome, bä we bɛ̈n, bï ku bɛ̈n thuɔɔr wedhia, ku duut ku röt wedhia. Jäl Pacöŋ, ë dɛ̈t cön, yen cï cien, yen cï ye Rumbek, dɛ̈t cön kuɛɛth ë Junub. Të man riaai, dɛ̈t cön yen cï cɔɔc bei kɔc cin, tɔŋ kɔc Berat. Na nɔŋ en, Thudan alɔŋ bï jɔ yiëk, bïn kɔc jal tïŋ. Ku yen aa raan tök, raan tök ë grade yic, Barkadhal, raan tök Alanil, raan tök Equatoria. Kɔc wën ke kɔc cï ke gam aɣeer, ke ke bï dɛ̈r cɔl Junub, ke bï muk, bïk aa kuat nhial ku kuatkï piny, ku dɛ̈kkï piny ku dökkï. Kɛn dak Junub cie dak da, Junub en cï dak. Na jɔl bɛ̈n, kaam raan ku jɔl a Nhialic, ɛn ë raan käŋ dhɔ̈l yic apɛi, aya dhɔ̈l ke cï raan en cï wëi pacök en cï ke nyaai ë piny nɔm. Ye raan, ke en pɛɛi thiɔ̈k kueen ku bï jal thök ke pɛɛi ke wään, ka nɔŋ këdït bï piŋ. Këdït bï piŋ cït kën pacök, ka bï piŋ ë Junub ë tɛ̈n. Ku na lok piŋ këlä, ku ka jam wala ke këdäŋ, këdäŋ akɔ̈l ënë. Cɔl cï ben wok lueel wethok, ke jɔku lueel wepuɔ̈th. Aye wok tuɛny cï jam tɛ̈n aköl an thɔ̈r pacök. General, Honorable Kuɔl Paul, cï tɔŋ jɔt në ye liep ku ye puɔ̈u, bï a tïc jɔt tɔŋ në kuc, ku cï jɔt ë tɔŋ thïn. An raan thou ëtök. Mathiaŋ Deer, acï tɔŋ jɔt, ye liep ë cïn ku tïŋ tɛ̈n aköl, ku ye puɔ̈u, cï puɔ̈u dhuɔl bɛ̈n. Lakin ë tïŋ jɔt ku tɔŋ thïn, acïn të jɔt tɔŋ thïn. Ago tuny jal wɛ̈ɛ̈t ëtɛ̈ɛ̈n, en tɔ̈ Grand Force ëtɛ̈ɛ̈n, en jam, acï tɔŋ jɔt aya. Lakin ë tïŋ jɔt tɔŋ thïn, aliu, cïn të jɔt tɔŋ thïn. Jɔt tɔŋ thïn kë cïn ku jɔ nyuc këlä. Bï tɔŋ jɔt ɛn mɛɛn, të ye raan ë cï pacök nyaai wei ë piny nɔm. Tɔŋ en aa tök aa luel ke Nhialic, yen cï këde lööm ëtök. Na ye cï këde lööm ëtök, ku acï kɔny. Ku acï kɛ̈ny jɔt wedhie këlä buk lɛ̈k akuma, en ë Nhialic rou, ë kun bä jɔ cuɔl ɣöömën, ku cï këda jɔ yiɛ̈n këlä, ku ye këdu bï jal bɛ̈ɛ̈r. Kän, en dhial jam thïn kan, thon pacök yen jam. Aye bɛ̈ɛ̈r, cï raan kɔc baar, acï kɔc baar kedhie. Lueel ëtɛ̈ɛ̈n ëmën, ŋa cï pacök kony në këde piny ë tuɔ̈cde, ŋa cï kony, ka dhöl cï nhial ë raan. Dhöl cï nhial ë raan ë kan. Ënë kënë sabab, ye kɔc bɛ̈n, amuk dɛ̈t cïn Junub, ku yen aɣer puɔ̈u gäi, awïc bï kɔc luɔ̈ɔ̈i, bï kɔc kony, anɛŋ kɔc nyɔk ka bï bɛ̈ɛ̈i nhial. Pan Junub, ku jɔl a pandan ë Berat. Kën, aya jam, wek kɔc abun. Ku jɔl a wek kɔc baai, dam kam a biak ke bak bï la nyuc. Läŋkë bï mɛnhden cï dhiëëth en pacök, ku jɔl a mɛnh mïth ke baar kä, ku jɔl a kuat në kuat gɔl mɛɛn, lɔ Macɔt, lɔ Kakuëër, lɔ Gaar, bï guöp pial, ke kë cït kän cie bɛ̈n. Ke Nhialic kɔc aa päl, kɔc aa päl kë cït kän. Kän abäk ya thiëëc Nhialic, ku abuk thiëëc wedhie, wek abun, ku jɔl a wek kɔc baai. Wek kɔc akuma, pacök, këduön, man cï yiëk we. Ku na cï yiëk we, ku loi rɛ̈t kälä, jɔl ka buɔɔth maath cï kënë lueel Mathiaŋdït, kän ka wïc bï buɔɔth maath bï käŋ nyic ye kunu näk pacök ë Nhialic, ka ye raan. Bï buɔɔth. Lakin ɣɛn, aa ruɔk pɛɛi dhoŋuan yic ëtɛ̈ɛ̈n, ëna bï ke cï pacök nyaai, ëna ben bɛ̈n be të nɔŋ tɔŋ raan cie looi. Na cie raan, malec, Nhialic acie yɔ̈ɔ̈k nyin bɛ nɔ̈k ë, ku acie yɔ̈ɔ̈k wal ŋu luɔi kän. Të kɛ̈ny yen cuk wa thiëëc ë, cï we cuɔ̈ɔ̈t da, we cuɔ̈ɔ̈t këdï. Ënë kan. Ka cï ye lɛ̈k yïk diäär, cïmën yïk tïŋ, wämäth, nyan adɔ̈, aa, ka kɛn acï lueel ke ba bï baai ke lɔŋde lueel, tik, ënë ë döŋ nyin moc yic, të cï moc thou. Ku moc, ënë ë döŋ nyin tik yic, të cï tik thou. Ën cï lueel rɔt. Ka, wa cä ke leec wek baai, wek abun, ku jɔl a wek kɔc akuma, ku buɔth ku määr, wa cä ke leec. Ɛn bï kam wuɔth, yïn raan wëër ëbɛ̈n, yïn cä muɔ̈th. Yɛn ɛn cï bï jam ka juëc. Ɛn cï bï jam ka juëc. Ɛn tök ye rët, yɛn jɔ tök rët. Yɛn jam ë tök yic. Madït ë jɔk ë com, cä lëu. Ku ɛn ee cɔl Makër Yaŋa, nyin adɔ̈ŋ Makër Yaŋa, ku jɔ juɔt bï jɔ yiëk Mabor Madït. Mabor Madït, ë kɔn gɔl, ya yɛn Manyaŋ kɔn lööm, ye man maam, wa pan ajök ëtök. Ade tak ë bɛ̈n aduk, wok adɔ̈ŋ ë bï ɣɔ̈k, ye man maande. Wa mïth tik ëtök. Ku jɔl ata, ku jɔl kɛn looi, ku jɔl jat arac, ku bä com, ku bä bak, ku ma ku thïn, ku jɔ pol. Të jɔl lɔ, ye man ëma, ku tuny anɔm piny. Mɛnh cï tuny tuny jɛ döŋ. Awɔ yic jäl waarou, ku acï Nhialic ke yɔŋ, na wël. Të cï bï bɛ̈n bɛ̈ny de ram guiir bɛ̈n, të tɔ̈ wo jäl guur cï wo ɣɛn ë jäl tïŋ wo cï wo nyï wɛ̈l wo, ke yɛn cï bï jam arëët, ke päl yï ram guiir. Yen kueer, ku liɛm tooc, ku run bɛ̈n, ku gɔ̈k, ku ka tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n bɛ̈n. Kë thiin liɛm, läŋkë nyïn Madiŋ Wëbï, läŋkë ye rït, ku läŋkë nyïn Makëri, ku kë cïn kän, wek kë makut ë këpath. Ku kun ŋö ke cï kaar, jɔ man cï jɔ ya leer, ë puɔ̈u jam miɛt, rɛc da cuɔt, ku jɔ aduɔ̈k cï tën. Yɛn yï baai, ma dhil bɛ̈ny adɔ̈ŋ ë cɔɔk, ë cä gäär, ë cä dï gɛ̈ɛ̈r, gɛ̈ɛ̈r gɛ̈ɛ̈r ënë, acie piath ë rït ë gɛ̈ɛ̈r rït, ë tïŋ bän de gɔl en. Akuma cï ke cïn ayic thïn. Gɛ̈ɛ̈r cï ke gäär, en nhial tui cï buɔɔth keek. Jɔkï cök lɔ tën, jɔkï rɔm ke gɔl. Jël anhiaar. Të cï kɔc cɔl bä aliɛm tooc, cï jɔ cɔl ku yïk ye. Aa bäny ka gɛm en. Bäny kuany athööc yo, yï diäk, aa ka gɛm en. Cï ke jɔl gam, ku jɔl nuɔɔr dhuk, ku ke jɔl kuc ke cï gam. Ɛn ee jam, yïn kuëë, yï ye bä laak thïn ɣɔn. Aa lɔ guöp ke rɛc, ke lɔ ke kuëë, lɔ bä mɛɛn. Ku le cuɔp wek ke rɛc ke, bï le cuk ke yök. Ëna kän, bä jöŋ yen, bä jöŋ ëtök ku gäl. Wɛ̈t wɔ puɔ̈th ëda, bï bɛ ciël wek. Cï wek ka, cï wek ëda den, cï bï dhɛl bɛ̈n, ɣa kuc ë pɛɛi den, derkï ɣa kuc ë den. Ë mɛn dhil dɔm ë cou, ë yïn diɛɛr wɛ̈ɛ̈r bï cuɔt wɛ̈ɛ̈r, aa yɛnku, aa ke nhiaar. Yɛn ë jam kän adɔm, ku cä gam, ee cɔl tik, ë tiɛɛŋdun, ku ë week. Ku yïn rɔm wïïr ëbɛ̈n, mɛt thok ëbɛ̈n, ku bä dɔm, ke bä juk, bä ke tääu wenhïïm. Bä yäär, yäär ë nyaŋ, bä tääu wenhïïm. Bä wakuur, wakuur dït, lööm ke bä tooc. Bä tuuc, nɔŋ kënë bï ma kurac dït, dït bï yïn mɛnhmɛn, bï bäk bï kɔc ë rɛc dït, bï yen ë rɛc wundɛn, ku gup pial ë. Yen ë jɔm ë këya, kuan cï puɔ̈u miɛt, yï ram ŋiɛ̈n, wën cïn jam, ë cïn jam looi, bï bɛ cuɔt ë. Kuan adun ca bï jam, yen jamdï, abä looi, abä jɔ päl wei. Wek däŋ ke akäl, bï nyïïn gɔl aa kän. Mama dhiɛl yɔ̈ɔ̈k, ke ye liɛm duɔ̈ɔ̈c aa tïŋ, ke ye gɔk kuëëc aa tïŋ, ke ye gɔk tïŋ, ke ye riɛl tïŋ, bɛ la tuɔɔc ɛn ëbɛ̈n. Yɛn ba dhil nyuc ye, ku dhuk tïŋ, ke yïn jal looi jal ë nyïk. Ku cï bï dɔm tïŋ jal ë käŋ rac ke cï bï looi. Yɛn anyic apuur. Man, anyic, të dït thiaar thïn, apath mɛn, atɔ̈ ke wɔ mɛn, ë man. Amum yï mɛn, muk gɔl mɛn. Ɣɛn abï jam dï, ba looi ku. Wël naŋ ka, naŋ ka man dhil cɔl adɔŋ, naŋ ka man dhil cɔl ajök. Nɛ̈k ë Pajok Matɔ̈ɔ̈r tɛ̈n, raan ë cɔl Makuei Matɔ̈ɔ̈r, yïn Makuei yïn abï bɛ̈n, abï bɛ̈n jam. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Raan ë cɔl Makuei Matɔ̈ɔ̈r Majak, raan pan Ajök, ku man Athuɔi. Ë Macuɔɔr Manyaŋ Nyuɔɔth jɔl Akuak. Ë ya Manyaŋ Mathiäŋ Wunyi, Wunyi Akuak. Ë diäär. Wën gɛm ë bï gam yek, pan gɔl. Ku wä Macuɔɔr ë gɛm ë. Yen ë cɔl ë dï yɔm, ke Makuëër gɔl. Ku akut anyuöth, wɛ̈ɛ̈n ë gɛm ë kuc ëtɛ̈ɛ̈n. Kë ye cɔl, kë cï wun looi, wek kɔc baai ku wek piath, yïn ë kuöm ya cïn ë cam ë lath, bï ke cï wun looi. Na nɔŋ kë le guöp piny, kë ja pur, ke kë le kën cï wun looi guöp piny. Wek kɔc cɔl Palajik, ku adhia puɔ̈th, ŋɛk aa cɔl yär cuk bɛ̈n ke kueer. Ku cï kë yär, ku jɔ dɔm ë mïth ke thiëëk, jɔ ku cɔk bɛ nyaai ke rɔt ŋën, ë cï kë lueel cï wuɔ̈n looi ëbɛ̈n. Dhia wek puɔ̈th. Ku mɛn, ë dhiël wek thou, thou, ee kë cï cak kuɛc. Cï lëŋ adï ŋöŋ nya kɛ̈ɛ̈r thou kalkal, thou kën bï cie rac. Na yï thou, thou wëër, bï wëër ke tiɛɛr awëër, wëër moc. Kërɛn ŋöör rɛn jam, ku wëër ka wëër wëërda, na le kë nɛ̈k ke nɛ̈k, cï rɛn jam wek, në thou rɛn cï wek. Ku cï thou rɛn cak looi käpath, ku yïn thou bï, ke ka gɔ̈ɔ̈r. Ye gɔ̈ɔ̈r cï gɔ̈ɔ̈r cuëŋ, ku cie yök. Na cie yök, ke wok kɔc tɔ bei cɛ, acïn kë wek bï tïŋ. Ee kë wek kɔc tɔ bei. Ca wek kɔc tɔ bei, kë wek rac bei, ee kë wun. Ku tïŋ bäk la wei, ee kë cï wek mat wun, bï kɔc kueer ke wek cök, ku jɔl a kɔc dït tɔ wek nyïïn. Bäk mat, bäk kë cït kɛn ë bɛ̈n piny, wël ë bɛ̈n wun bei, bäk ya tïŋ. Kën päl kë riaak yïn bɛ̈n, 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 riaak ë ruu bä bɛ̈n, ë ma wun bei tɔŋ tïŋ yïn cïn ake ɣɔn. Wɔ kɔc dït kɔ̈k. Wɔ acï wɔ pur päl kë bäk kë cït kën, bäk ke dït. Ee kur në kɔc. Ku bɛ ya thou kalkal, thou cie deri. Ee cï tiɛŋ yïn päl wɔ. Ku ka path wä nïm bä kë cït kɛn bä gɛ̈m, ku tɔŋ yen raan kɔɔr yïn nyin piny, nyin piny cï kë bɛ kɔɔr wek ka wala piny nyin piny. Kɔc dït, aa dït tëdɛn, acï wek raan dït ku dɛɛi ku dɛɛi dɛn, ku wek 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 raan cï kaŋ dït. Kë ye cɔl kɔc cï kaŋ dït, raan cï wɛɛr kë nyin de kë thɛɛr, cï cïn wei. Ku cï guöm dït, anyin kɔc dït. Luɔi kɔc thii ke rɔt bä jäl luɛɛl lɔ. Ke rɛn kuɔny bï lɛc bɔ̈ lɔ, ku jäl rɛn yïn athuk piny ku ɣɛɛl anhiaar, yïn bï bɛ̈ɛ̈r bä yic kedï. Kë run wä bä ke wei ku cïn ke bä cök bä looi. Kë bï lɛc wei kënë. Na ye thoŋ thiɔ̈k cï bɛ̈n. Thou, aye guum tïŋ ë wok. Ku an thou, ku bï we cïn we bä jɔ bä wä tïŋ ke, ee tɔŋ ë ŋɛɛr ë ɣɔn, ëna bï we cïn, we kɔc tɔ̈ bä la bä bu cïn. Ënë kë cï wok döŋ buk aa kɔc rem diäk, ku ee ɣɔn report, tïŋ nyin dan cɔl yäär, ku jɔ Adhor Madiŋ, ë tïŋ ë döŋ Adhor Madiŋ, ku yäär Manyaŋ. Aa kɔc cï gup puɔth ë, ku bï diëër ke cɔl ke bï diëër ɣer. Aa kɔc bï diëër ŋɔ̈ŋ kɔc, ŋɔ̈ŋ cï diëër cɔl ë jɔl, ee ŋɔ̈ŋ ë wɛɛr. Ëmën cï kɔc path, ama wël wël, wun bä thou ke kaŋ ŋaŋ cï la ke wun bä. Abï yïn ke bɛ bɛ̈n kën. Aye ke ke tïŋ cï la ciɛɛŋ na kono. Ca raan dït kɔc kaarou ke kɔc path. Ku ca ke raan, ka ca ke bï gɛ̈t piny. Ënë ke ke tïŋ, en jäl ke ma duɔ̈ɔ̈r bä ke tïŋ kënë, ë wek kɔc nyic ke. Ka ya ke nyic raan raan adï ke raan cï dhiëëth në kɔc lëk. Na ya nyin ma kööl, kï nyin jɔl lɔ nyin piny. Kë raan cɔl thou, cie lëu, jɔ thou rɔt gɔl ëmɛn, na thou cï ya da looi rɔt ŋuɔ̈t ëtɛ̈n, jɔl aa gaany ëtɛ̈n. Cï rɔt looi. Na cï la dhuk, ke yen ka dhuk, ke cɔl bï jäl. Ka yïn acï rïïr, ku ye acï yïn puɔ̈u bei. Ku ayam akeei, ku na rin kï cïn ka cïn, ku ka ya cïn, acïn ka kuar, ku acïn ka baai, ku acïn wël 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 bï lëk abëc. Abï la piɛth röt tɔŋ ayïn la. Acie wën ke cï puc, ke Tanzania, yen cï puc, ku ye mïth wek ke cï. Ke Uganda, yï tɔŋ ke pɛ̈n. Na ŋɛn kë lë ke ŋic thïn, ke ke bï jɔ jam kë raan ɣɔn ke kï. Na cïn kë lë ke ŋic thïn, ku wo bä ke wek cï wo puɔth apäl bï lë bï raan ɣɔn ë cak tɔ̈u. Tuŋ ku ë cak ke raan ɣɔn, ku në bï yïn wek yïn ë wek tɛ̈n ke yïn, yen cï thok ku wo bä laar, ku yïn nɔm apäl. Wo bä në bï lë bï, cï bï lë bï. Ana cä gaar bɛ̈n ëtɛ̈n, agaar yï thok ku bɛ̈t, ku jɔl aa gäm ke thïn, ku juöör ke thïn. Wo acï thiɛk akäl, në wël ke com, cän nu ye cɔl wa dhil bɛ̈n ë puɔ̈u, ku cɔl bɛ̈n thïn ë, ë we thiëk yic, të cɔl we thïn ɛn ë jäl, ku dɔm ë piny wël ë yïn ë thiɛk, na lɔ yen ë ruaar ke ŋɛk, ke ye tïŋ ë röt kɔc thiëk yic. Cän a we dhiël ke com, yïn jɔl thiɛk, ku jɔl luui käpäl. Ke wa kɔc wa thiɛk ke röt ë wa thiëk yic. Kënë apɛl baai, apɛl kɔc akuma, bï guur. Ku wek abï kuany tɛ̈n, ku wek, kɔc akuma, ya ke kënë na yïn gɔl, ya gɔl la kɔc la nɛn cï puɔ̈u ŋɛɛr yï, kɔc cï la Nairobi. Ya ŋɛn lɔ bɔ̈, ku wɛ̈ɛ̈r këc deet. Ke de wun lɛ̈k, de wun lɛ̈k ka taban, ke taban na ja ye, de ban lɛ̈k abï ja cuɔt tïŋ. Kuan kuc moto. Tïŋ cuan rɔt piny tïŋ ka moto kuɛ̈i ku cï mɛn. Jɔl a jäŋ, jɔl a jäŋ, jɔl ŋic, jɔl kuɔl ë deŋ rek. Tïŋ kuan ja piny wun bɛ̈n cï lɔ. Wa jɔl ka pɔl na gɔl ka bɛ deŋ. Bï jal bɛ̈n, bä jal bɛ̈n tïŋ mɛn. Ku yïn cï ye kuany yïn, cä tïŋ në jam man ŋö, cam kë guɔ thöŋ kë cie lɔɔc, ku cie thöŋ kë dhuɔ̈k, ku cie looi kë röör tök, ku cie looi kë akäl tök. Aye looi agut bï naŋ thäi de wun de wadä. Kënë ŋäc kënë, ku röm kë ŋäc de nhial, ku ë wek ëbɛ̈n. Na wɔ wën kuïn kë, ee ke kuïn wën wën yic. Ata ka yic wën jɔ tɔ̈u cï wën. Ee wën ruu ku yic rɛt. Na dï na cä bɛ̈n rɛt ku acï nɔm cï la ke yic. Ee kë jɔ bɛ̈n lɛ̈k wek ku jam ye cï kɔc tɛ̈n. Ram yu, ban ram yu tɔ̈ tɛ̈n ku ram yu tɔ̈ piny. Raan ë buk cɔl, Cut Makuën Cut, Cut Bär, yïn ca yiëk 2 minutes only. Wën Mathiaŋ Deŋ, en cï bɛ̈n nyin akuma Lake State, ku ma pan, Rumbek Challenge. Ku kuma bɛ̈n ku 30 ku bun, ku cɔl kueer, Pagaar ku Lake State wa ke muɔ̈th, rin wɔ amada, nyin jal akäl, Madiŋ Bor Madiŋ. Yɛn ë Bor de, cä kuma jam. But, të muk yïn, rat, acïn alan kuur. Ku pan, riɛk, pa com thïn, ba tɔ̈ Nairobi, ma jal agar thïn. Dhaman akuur, ku ke ba döl thïn aka lik. Të mi cuk ke piŋ raan cɔl Cut, Cut Makuën Cut, raan man Rumbek East. But jal ba ya ka muk ɛn man agar. Man bï jök, bï jam kaya. Wën ye goor ba nyuc, ba piŋ, because yï piŋ akan. Wek wo ŋɔ̈ɔ̈th aya. Yïn, ku cï lɔ puɔth dhiau arëët. Ka com, kɔc cï dhuur ë Juba, yïn aca Nairobi, bɛ̈n Juba, ku bɛ̈n tɛ̈n aca tïŋ ë Juba. Ku Nhialic acï bɛ̈n, ku aluel yïn ë guɔ̈p. Cän yïn ë ja kuɔ̈r rec. Acïn kë rac tëkë yic, rin kë cïn thar karou, rin kë cïn ke nyääŋ piny, ma cɔl Guɔl ku ma cɔl Majök. Tɛ̈k ku tëde ke yiëk ëbɛ̈n, ka lok ke yiëk ke cɔl kɔc lok kɔc. Ke tïŋ kënë, ë wok baai wok ke cɔɔl. Yïn ë cï döŋ ke karou, yïn ë ke thiëëc, bï gup pial, ku jal ke dɛn thïn ë cï tiɛɛr. Ku aye yïn acï kë lë bï daar, nyan Adɔŋ. Ku ye töŋ ke path arëët, kë cɔl thiëŋ nyan cï kony. Anɔŋ kööl nhiaar, cï min cït akäl. Because kɔc cï ŋɔ̈ŋ aa kɔc cï bï com, ke cï baar aa kɔc ke lɔ yï wok, ku jɔ baai ëbɛ̈n kɔc ke kuɔny. Ku miɛtku ku yïn, acï lok daar, wek baai. Na dɔ̈ŋ ë rɛ̈t tɛ̈ ka Nairobi. Mɛn lïk wɛ̈t lɔ thukul yic. Në Nairobi, tɛ̈ ka Nairobi. Ba bɛ̈n bäny ë tɔ̈ kɛ̈ɛ̈r. Ke yen acï döŋ kënë acie tik, ë cɔl tiɛŋ moc pan Araga. Number 2, ë Mama Yar. Mama Yar, wek baai, ë Mathiaŋ Deŋ, cï kɔc dɛɛt puɔ̈th kanitha yɛn. Acïn raan thou, man cï bɛ com ku jal mac aguɛc nïïm. Akɔc yɔ̈ɔ̈k wɛ̈c ke wun nyïïn, ku jam këdï. Akɔ̈l, acan dhuɔl ë yen ya. Ku aguɔ̈t bï akɔ̈l, aguɔ̈t ma yen mama du, ma tïŋ. Ya ë tïŋ, ku yïn ë moc. Ku kac, aguɔ̈t ma nyaai, ma nyaŋ piny agal. Ku riëëc ŋɔɔr, ku röl ë dï jamden, ë yök kɔc. Ku thou, ë kë cï yeth ëmɛn, aku jɔ wën ë lon cï ba kuɛɛi, kɔc thou thïn aa kɔc cï tëëk kɔc thou, ku thou kɔc cut. Ë cï ku ba yök thou daa, ku ba cie, ku bɛn awär cien. Cie ka ya bɛ̈ny ba ba gɛ̈r, kɔc kɔ̈k aa thïn. Ke looi ë yɛn puɔ̈u, ku ma kuën. Kua yɛn puɔ̈u, aguɔ̈t ma nyaai nɔm, ku bal na cït gɔl. Kënë na ke Pacoŋ. Abï puɔ̈th raan ëbɛ̈n. Ku abun aa thiëëc, bï Nhialic cɔɔl, ku wek röt dït kua, kë ruai ke rual ëbɛ̈n, kë ruai ke rual ëbɛ̈n. Abun, ee kë cï bɛ̈ɛ̈i ke wajɛ, bï kärɛc, bï ka puɔ̈l, ku pan ë looi. Ku ayic, ee yïn ka lɔ yɛn, ka ye thɛɛr ke dhiëth kɔc, ka ye buɔt cök, të mɛɛn tuut aa ka thɛɛr dhiëth kɔc. Ɛn ë lɔ du Ayual, aa gam, ku aa näk. Aban ɛn tuut ëtök riɛl de pändiɛ, ku wën anɔɔn pändiɛ. Ku ku yïn lɔ pändiɛ, wën anɔɔn pändiɛ. Aban Ayual cɔl bɔ̈ röt lɔ yïn. Yïn cï kɔc pal kɔ̈k röör. Acïn kë thiɔ̈k ke yïn raan lɔ, dït lɔ lɔŋ Ayual lɔŋ rɔt dït. Ku lec kany, ku cï jam kan, ɛn jam ku cɔk në tuany yen luel, ɛn atök ë can waka. Ye tuany, cɔl cï cɔk ya goor kan wal yï wok, anɔŋ kë lɔ tïŋ ë yeki. Bï ka ya tääu ICU, ma ja wëë thïn, ma ja thou thïn. Pan kɔ̈k ï päl. Yɛn wany cä ke leec, airport, dɛ̈t ku puɔth, awek kɔc cï baar, ka cuk ë mɛn baai, ba rɛ̈ɛ̈r Juba ke wek. Min thaba lɔ maktab karam ke wek. Awek kɔc cï baar, kua ke jam ba cuk thuɔɔr ke. Ku rɔm ke mɛn ba cuk kueer. Ku nɔŋ kë göör, yiëk ye. Tɔŋ ŋiɛc ë wusura tɛ̈n kën tɔ̈ wën gɔl, acïn lök ke ŋɔ̈ɔ̈k. Ku nɔŋ kë ye dhil göör, ma yiëk, man wën ë, man ku lëk luui. Kënë, ee kë lëu ë, ku ka ye puɔth. Ku aye baai tɛ̈n, acie luk man ke cöŋ acie luk ë lɔ. Man ke cöŋ acie bɔ̈ bï kueer. Jam athiɛɛn, ke wën madu lɔ thiɛɛr. Abï lɔ guɔ̈r bäny Pacoŋ ka man ayï wa kɔc cï kɔc ka tëde. Bäny tɔ̈ thïn akan. Wek abï lööm ye kë puɔlic. Ënë bɛ̈n lɔ ke bɔ̈ bɛ̈i tɛ̈n, abï lɔ wok ma ya buk ciɛɛn. Nhialic ë kɔ̈k aa wuɔ̈c yic. Ku aa kɔ̈k wuɔ̈c yic, thöŋ Pacoŋ acan, lök thɔ̈ŋ ë kɔc thou yic bɛ̈n. Shukran, wacë lec. Yïn baai, kuma dït, barlaman cï bɛ̈n, jɔl a kuma dan Araŋwëër, mɔ̈l gavana rin, wek aca muɔ̈ɔ̈th, rin pan Mabor Madiŋ thɛɛr. Ɛn yï baai raan kën akuɔ̈t. Ku raan ëbɛ̈n acï bï jam, ku cï bï aa cuïïr ë jam. Cï ya bɛ̈ɛ̈i në rin kuan pan Jiëëŋ, ka bä guɔ looi cek yic. Wo anɔŋ rɛɛm arëët në yïn Agaar, ku jɔl a Gɔ̈k, ku jɔl a Jur. Ku rɛɛmda wo ku kuɛth. ke tït arëët. Cït arɛɛm Junub ë. Ku yen acïn të bï luɔi. Kɔc abï ke puɔ̈u duut. Në miɛt puɔ̈u cï adhaar cï röt bɛ̈n tiɛɛt kɔ̈th piny, ku jɔl a jur, ku gɔ̈k, ku rik, ku jɔl a yï buɔɔr. Ee ɣok ë lueel ë madhan, ka cï ɣok bï bɛ dhuur yï ɣok kuɛ̈ɛ̈th, ka cï piny nɔm, ka cï dhuur, ku cï akuma dït Junub acï dhuur. Në wël ŋu, ka bɛ ke bï cɔŋ luɔi Junub. Aa, wok jɔ bɛ̈n nhiam wok ë gär, cï bï bɛ bɛ̈n wok kuɛ̈ɛ̈th. Buk puɔ̈th jɔ bɛ̈n jak jak cɔl man, ka cï piny Junub, ka cï lëu. Ɛn lec, kɔc lu ke bï cɔŋ akuluɛɛr cï bɛ̈n, kɔc wok matar. An cï puɔ̈u miɛt, lɛn cï ke ke bɛ̈ɛ̈i, ku jam cï ke jam, ee jam në yen mäth mandɛn. Awok yïn baai, kë yok ku lueel, acïn kë dït yok ku lueel. Ɛn, wɛ̈t cï wɛ̈t, ke lueny ɛn, ke kɔ̈k cïn, Nhialic, atïŋ Nhialic, yen, atïŋ Nhialic yen cï yen nyaai, lakin aa rɛ̈n dɛ̈. Ke wok kɔc aa kuɔŋ tën, ke wok kuɛ̈ɛ̈th, ke wok kɔc gär, ku nɔn rɔt tën cïn ë cuɔŋ guöp, ka cïn ë pɛɛi, ka cïn ë pɛɛi, ku nɔn tiɛp athou thïn ka ber yök. Lakin wok ee ku lueel ke Nhialic yen cï yen nyaai, Nhialic kë cï raan ye dɔm cin, yïn baai. Thou pan, man wën pan Junub cï lëu. Ku jur Nhialic nyaai jäl läŋ ke juaai. Ku jur Nhialic jur yiël wo, e buk jäl aluɛɛk ke ye jäl mat mɔ̈ɔ̈k wo. Ënë kënë wo yïn athöŋ wo kuɛ̈ɛ̈th, ku luɛɛl cï agaar jäl aluɛɛk ëbɛ̈n, ku jɔl a wo kɔc nɔm, e buk kuec coŋ jäl tïŋ, jɔl jäl, ku lɔ ku jäl aluɛɛk lɔ acï thou. Töŋ man ku arëët tɛ̈n. Töŋ man ku arëët ke wo. Yen baai, wɔ bï ku lɔ̈ŋ arëët. Wek bï la cï lueel në kɔc juëc. Kë nhiɛɛr baai yic cïmën, rɛn cɔl Madiŋ Yɔm, ke kuatde, ke pan Gɔl Mɛɛc, ke pan Macol, bɛ̈n amɔ̈th nhïïm, bɛ̈n wok kuɛ̈ɛ̈th ëbɛ̈n, ke wɔ bï a lööm në riɛl mathiin cɔl Majök. Na ye dhamandɛ, ke bï puɔ̈th bï jön tɔ̈ bï coŋ thïn, ke bï Majök abï bɛ waan. Ke bï bɛ aa rɛ̈ɛ̈r wɔ dɛ̈ɛ̈r në Bundai. Kënë, ënë ku lueel wok kuɛ̈ɛ̈th, ku në ku lɛ̈k kɔc akuma kɔc wo ke mäth ë mïthkä. Na ye kë bɛ̈n lueel, yïn bä mal, mal Makol, acïn kë tɔ̈. Kärë tök në wok buk bɛ̈n, acïn kë tɔ̈. Dhaman ë cï Madiŋ anïïm, Mabor anïïm ciɛɛl, ŋicku wok kuɛ̈ɛ̈th. Nɔŋ ka juëc tɔ̈ buk pɛi, nɔŋ raan ë cɔl Madiŋ Yɔm. Rɛɛn ë dït, ku ë puɔ̈l. Lor ë tëmën akuën ë jiɛl nɛn, ku lɛ cuk wek bï yen na cï lueel. Cuk piŋ piny tën wok, kɔc nɔŋ wek. Ɛn ë baai kɔc cï pɛɛi juëc. Ɛn ë bɛ̈ny Jiir Payam, kɔc ka cie. Na ye yïn bɛ̈ny wën nɔŋ baai, ku nɔŋ kë cï rɔt tɛ̈ɛ̈m ëtök, dhuɔ̈ɔ̈du në kaŋ tïc. An jam na kɔc lɔ̈ŋ ku mïth kuan arɔ̈ŋ wël kuan pɛɛny, ayï wut thɛɛr, ŋɛk cï riääk, ŋɛk cï riääk, ee ɣöö thiëëc ë kun, cï na kac pa. Ku piny Junub, ee piny cï lueel raan ëbɛ̈n, ka raan kueer piny, na ye tuny, ke röör yen bɛ thiëëc yeŋö pɛɛny nɔ̈k agar, ku jɔl a kɔc aa raan wëër, ya kul yom ku piny ë dhïï, kul yom ku piny ë dhïï. Buk jɔl cam ka raan bɛ̈ny yï ŋa, kɔc wok ë bɛ̈ny ake ajɔ tök, ku puɔ̈n dhiau röt tënou. Ɣɛn, wɔ bï ku lɔ̈ŋ wodhie, bï thäny Nhialic, bï thäny baai, ku na ku kuɛɛr ku nɔŋ riɛl an, en ku cɔl kuɛɛr, ku rɛn cï ke cuŋ nɔ̈k, ka yïn kɛɛr, ka bɛ yen kɛɛr. Kän, tɔ̈ wɛ̈tkiɛ̈, riɛnkiɛ̈, lom rɔl mi lok. Ɛn ë rɔt jiɛk. Kän jam ye bï kɔc tɛ̈ɛ̈n, yïn baai yïn ca leec. Bɛ̈ny cï bɛ̈n ëbɛ̈n, Go Mama Mathier jäl bäny bɔ̈ Wulu, ku bäny bɔ̈ Rumbek East, ku bäny Rumbek Kanda ëbɛ̈n. Ku aca moth, ku aca moth, ku aca welcome baai ëbɛ̈n pan Mabor Madiŋ. Ku lor ku löŋ aa lɔ diäär, ku kuan ë pan, ku pan Mabor Madiŋ, bï nhom bɛ lim bï thaade, Mabor Madiŋ bï nhom bɛ lim bï thaade, bï nhom bɛ lim dagari. Jam ye ku kɔc tɛ̈n, bï lɔ la bï lɔ. Representative tɛ̈n, Sultan Majam Malual, Majam Malual Këdï. Yen kï, Parkol, tëdï, kɔc kuan akuma bä Juba. So, aca moth ku aca leec në kööl puɔ̈u. Akuma dan në Lake State, moving tueŋ. Tɛ̈n Mathiäŋ de tɛ̈n tïŋ yic, wek aca moth ku wek aca leec. Yïn ba, wek aca leec, wek aca moth. Yïn rɛɛc wek Panajok. Rɛɛc. Të cïn kɔc yök, kɔc aa duk ke puɔ̈th. Të cï ba bɛ̈n, ënë cï lëk të cïn dhuk, kɔc aa duk ke puɔ̈th. Ku jɔl duɔ̈ɔ̈r, jɔl päl ba. Ɣɛn, bï jam ɛn tɛ̈n ë Lake State. Ke Parabɔl kë, aa ye Panyan kë, aa Panajok Gɔɔk, ku Malual Gɔɔk nɔŋ ŋa? Ɛn ë nɛ̈r ë dɛ̈ dït. Ke ɣɛn wun Panajok, ku wɛ̈ɛ̈r bï nɛ̈r wun Makɔ̈u bï yiëk. Puɔ̈nde cï puɔ̈n kɔc cuɔŋ akäl. Ku luɛɛl bï Makɔ̈u bï yï wun, wek Panajok, wek cïn kɔc bɛ̈n röör. Bor cïn kɔc bɛ̈n päl, pan Araŋuan, ku pɛ̈l kɔc pan Junub, ku bïn kɔc, ku duur kɔc puɔ̈th. Të cï Pacuɔŋ bɛ yïk akäl. Ɣɛn Majak ë jam Bor jur ku bɛ päl, ku pɛ̈l kɔc Junub. Can cï ŋɛk looi, arëët lëu ë lɔ lëu. Ku na cï Nhialic nyaai, ke looi këdï, ke pɛ̈l Nhialic. Nhialic ye raan bɛ̈ɛ̈i, ku Nhialic ye raan dɛ nyaai. Raan cï Pacuɔŋ, bï ku bɛ lɔ yök, tɛk ka bï tɛ̈ɛ̈u kɔc ke, kɔc ke në dhiëëth ke yiic. Ye raan cï Pacuɔŋ. Can ke ye looi ë kënë Junub. Ku të raan cï Makɔ̈r, cï Makɔ̈r Bol, bï ku bɛ lɔ yök, tɛk ka tɛ̈ɛ̈u kɔc ke në dhiëëth ke yiic. Na ye wël piŋ, wël Panajok, ku wël ciëën ka, ka ba piŋ apath wël Panajok. Yen ë tɛ̈ɛ̈n riɛmic, tɛ̈ɛ̈n riɛmic yen cak a raan. Na cɔk kï Pacuɔŋ kï cɔɔl kɔc ken cï dhiëëth kä, ku tɛk, ka raan cï Pacuɔŋ bɛ tuc në Macɔt, kɔc bɛ tuc në Gɔlic, tɛ̈ɛ̈n riɛmic. Na ye bɛ̈n në wɛ̈t de wɛ̈n cï rou, ye rin gɔl, Junub, yen Junub, ku Agaar, abï jam kekë Nhialic. Yen aliir bï jam koor. Bï mïth kuan cath aliiric, ke looi käk Junub. Cïn kë cït käŋ dhil bɛ̈n. Yen bï pial aliiric tënë yïn gɔl, yïn gɔl Makuei. Wän wäkun kek cath aliiric kekë yïn. Ke mïth Junub. abï pial ke ye rïïr tënë. Bï jäl dɛɛm ke cuum, can kë luɔi ke kënë Junub ë luɔi ke. Ku raan looi kënë baai, raan looi kënë baai, ë baai thiëëc. Na ye Nhialic ë piŋ, ke raan cï kɔc lëu, looi këtïït ë cɔl kënë Junub, bï jäl dɛɛm ke cuum. Wek, bä jɔ cal ayic tënë path bä käk Junubin bä ke looi. Na ke wël cï diäk, yɛn yïn, Kɔn Paul. Gabana da kïn aliu, ku yïn aba lɛ̈k wɛ̈t bï dhuk Juba kekë yï. Ku wɛ̈t cä lɛ̈k gabana, aba lɛ̈k Mathiäŋde, cï nhiëërde. Ɣɛn Majak ë jam Pacuɔŋ ë yï Ubuke, bï ka bɛ̈ɛ̈r ka bï muk. Ubuke en ke luui en ke Junub, ayï wo. Bïn ke abɛɛrkë, bïn ke muk. Ɛn ee jam, cï kɔc röl yiic, ke lëny cï Nhialic dhöt, ku nɔŋ mandhar, ben lɛ̈k bɛ̈ny Salva, nɔŋ mandhar, anɔŋ cin galam, anɔŋ cin galam, ben yï piny path. Ku thon, Pacuɔŋ ku maar wopuɔ̈th. Ee ka kaarou, acä thɔ̈n ë kɔn, ku acä thɔ̈n Mathiäŋdeŋ, bäk lɛ̈k bɛ̈ny. Na looi këdu ke käŋ, ke wek acï wo duut. Thök wëlkië, wek kɔc cï puɔ̈c wek kuën. Dɛ ke we puɔ̈th. Ku muɔ̈kkë galam wok ke cök apath. Tɛ̈k nɔn abï bɛ piël në weyiic, ku bɛ ciët Pacuɔŋ. Ɛn tɛ̈n, ɛn të bï jam bï kɔ̈ɔ̈c thïn, ku yïn raan ku jam, ade cɔl Majam Malual Kudï, kɔn ë paramount chief, payam yen muɔk ë mat alɛɛr. Ku kek pan Maciɔt kë cï man ë can ë lueel, aa pa wɛ̈cdiɛ̈, aa pa nyan kääc, aa jɔɔk gɔ̈k, ku Malual gɔ̈k nɔŋ ɣa. Ɛn abï jäl kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, rin Wun, ku Wäär, ku Jɔŋ Lajik. Bɛ̈n ëbɛ̈n. Bɛ̈n cï bɛ̈n tɛ̈n, ku gɔ̈ŋ cï bɛ̈n tɛ̈n, ku jur cï bɛ̈n tɛ̈n. Ku yen agaar ëbɛ̈n, ku acä muɔ̈ɔ̈th, rin kë bɛ̈n gɔl, ka can guɔ̈p muɔ̈ɔ̈th. Ke ɣɛn wä cä nin wek cï wek bɛ̈n ë thon, Pacuɔŋ Madiŋ. Pacuɔŋ Madiŋ acï riääk, ku riɛm cï riääk. Acïn raan agat ke pɛɛi, acan ë ɣäc cïn Pacuɔŋ la thïn ë tëdït, ë rɛn Junub, ku rɛn Muɔnyjäŋ. Ku jɔl bɛ raan rɛn Agar, ku rɛn Kuɛɛr, ku jɔl a rɛn Pär Macuɔt, ku jɔl a Maŋgɔl. Ke ka cï Pacuɔŋ cïn ke la thïn. Wok Agar kë cï wok bɛ̈n tɛ̈n, ku ka bï röt bɛ̈n duut, na nɔŋ rɛn cï raan Agar ë Macuɔt, ke cï bɛ̈n tɛ̈n, bun mɛn can bɛ̈n tɛ̈n, Ɛn cï bɛ̈n yï rou, ka can bï bɛ̈n tɛ̈n, pan Macuɔt kekë pan Bär, aa pɛ̈l wädiɛ̈. Ku yïn cä thiëëk thïn, bɛ̈n cï thiëëk thïn, ku bɛ̈n nyan, bɛ̈n gam thïn, nyan cä bɛ gam tɛ̈n, nyan nyan kän, nyan Akur, Kur Makɔi, ke nyan Ruamat, yen bï bɛ̈n gam kën, bï bɛ̈n yiëk Pacuɔŋ. Yen, can bɛ bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, ee Magöör, yen a wën Agöör, wën Agöör Kariɔm, ke ye nyandiɛ̈, nyan ë Madam Makër, kedhie, ku ya raan Athuɔi, ë nyandiɛ̈. Ke can bɛ bɛ̈n tɛ̈n, ë Yarë, ë cɔl Yar Manyaŋ ë nyandiɛ̈, ë nyan Athuɔi. Ë nyin, bɛ̈n Ajiök, ke nyin dï nyin Athuɔi. Can bɛ bɛ̈n tɛ̈n. Kë can bɛ bɛ̈n tɛ̈n, ee nyanë, wɛ̈ɛ̈r cä bɛ̈n gam tɛ̈n, ee nyan Batiɔɔk. Të nɔŋ thiik, acï bɛ̈n a nyan dï ɣɛn a gɛm ke ke thiik ka aa kackiɛ. Ka can ke bɛ̈n tɛ̈n, acï bɛ̈n ë yï rou. Aa, pɛ̈l wädiɛ̈, ku aa bä nyan kai, Yï diäk, yen can bɛ̈n tɛ̈n, wek wek kuɛɛr, ka cie puɔ̈l wek pɛ̈i, ku cie puɔ̈l wek kɔc nɔŋ yï rɛɛc jam atök, ke cuɔ̈ŋ cï kɔc lëu. Ku na cï kɔc lëu, wek kɔc, wek tɔ̈ tɛ̈n ëbɛ̈n, wek agar ku yök tuɛny tɔ̈ tɛ̈n, cï man ë can akɔ̈l puɔ̈u can ë piŋ tɛ̈n, ɣɛn cï Mathiaŋ Deŋ ca piŋ tɛ̈n, ku Mathiaŋ Deŋ wën nyan kai, wën nyan thuɔɔi. Ku yen ë raan agar ku yen ë bɛ̈ny, yen ë muk lek yï thiëc tɛ̈n, ë ku bɛ̈ny rin piny Maböör. Akïk acï bɛ̈n tɛ̈n, ku na cïk bɛ̈n tɛ̈n, ka ca leec bɛ̈n. Ɣɛn acïn dɛɛt wën raan. Ɣɛn yïn yär yïn riɛl acï, atïŋ guöp. Ku bɛ̈ɛ̈r la yɛn aköl wɛ̈ɛ̈r, bï nyin nyan kai, wɛ̈ɛ̈r jɔ leec wek pɛ̈ɛ̈r, ye wek nyin nyan kai, ye wek leec. Ka bä lɛ̈k ë yïn, jɔl ke ciëëŋ apath, kɔc jɔl pɛ̈ɛ̈r apath, bï mandun bï nyiɛc nyin, ku abï luui kapath, ka cït ka ke pe cɔl looi abï looi. Raan, ku tɔ̈ Nhialic, kë ya ke lueel tɛ̈n ku dït tɔ̈ Nhialic, ee Nhialic yen cï Pacuɔŋ nyaai, ka cï dï lui Nhialic, yen cï ye wɔ, ku acï bɛ nyaai, yen Nhialic yï wɔ. Ku na raan de tɔ̈ cïn ë guöp, ku nɔŋ kë cïn wek bɛ tëŋ ë cak ënë, wek Nhialic dït tɔ̈ thïn, ë Nhialic agaar ëbɛ̈n, ku Nhialic Muɔnyjäŋ, ku tɔ̈ raan de cïn Pacuɔŋ yic. Ke Nhialic ku tɔ̈ thïn, ke bï yïn wek abun wal amɛ duɔ̈k ka jam lɔ, ka cï gat. Ya raan cï kërac looi ënë lam. Ënë lam ë raan cï kërac looi. Raan, ku tɔ̈ cïn ma, Pacuɔŋ guöp lɛ̈ŋ wo dhia wo abun. Bï raan, ku ka bɛ tɛ̈m ë ca. Na nɔŋ kɔc wai ke ka bɛ tɛ̈m ë cï bï cï wo tɛ̈m ë ca. Cï wo tɛ̈m ë ca ëmɛn ë Pacuɔŋ. Cï wo tɛ̈m ë ca. Na Nhialic tɔ̈ thïn, ke raan ka bɛ tɛ̈m ë ca, ke ka ke wai ke bɛ ka bɛ tɛ̈m ë ca cï mëdan. Raan ëbɛ̈n athöŋ ëbɛ̈n, ku thöŋ raan ëbɛ̈n muɔc, acie dac rɔ̈m ëbɛ̈n. Ke duur Pacuɔŋ kë cï bɛ̈n ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Raan ë rɔt duur ëtök, këden cï yiëk yï, ke nïn rɔt duur. Ku na raan cïn kë cï yiëk, ke ka cïn këde. Pacuɔŋ duur raan ëbɛ̈n, raan cie raan yök, raan cie raan muɔc, cie raan gam cin, ënë duur raan ëbɛ̈n. Thöl Pacuɔŋ, jɔl a thöl Bol Cuur, ku jɔl a thöl këdäŋ, wën Akec, Jim Akec, ke ajɔ thöl kadiäk. Thöl thok ke kadiäk, ku aye thöl ë raan kɔc muɔc, ku acie thöl ë raan tɔŋ, lanu raan tɔŋ, ënɔŋ tɔŋ ë guɛ̈ɛ̈r yic, ë bɛ yök. Wek wɛ̈t ke, tɔŋ athöŋ raan mɛn ke guɛ̈ɛ̈r yic, ku thöl ë raan kɔc muɔc, arilic, acie dac yök. Ɣɛn, Mabur Madiŋ, cï man akuluɛɛr jiɛɛm ënë tɛ̈ɛ̈n, bï thok jɔl a dak, ajam bï cïn yiëk mïïth, ku bï ke guëm, ë thok jɔl dak kë wɛ̈ɛ̈r, ke bï rɛ̈k këdï, ë thok kë wɛ̈ɛ̈r jɔl dak, ke yïn Nhialic, ë cï bɛ nyaai, bɛ nyaai akäl, ke wo yiëk mïïth, ku bɛ ke guëm, cɔk ke lɔ, cɔk ke jɔl lɔ ë raan cök, raan ëbɛ̈n akec ëbɛ̈n, acïn raan cï kec. Raan kec ëbɛ̈n ë raan ruääi ke Nhialic, ënë kec na yïn raan, yïn aa raan ruääi ke Nhialic ë rik, ënë raan cä Nhialic tök, kënë ben tɔ̈ tiɔm num tɛ̈ɛ̈n. Ku na mïïth ke cïn ke mïïth thïn, ke mïïth ke, ka bï bɛ döŋ bï kɔc guɔ̈p. Ɣɛn, aa tïŋ, cïn këdït luɛɛl anë yïn. Cïn këdït luɛɛl. Kɛn nyankäi, Yar Madiŋ aca dhuur. Nyankäi, Aguet aca dhuur. Jɔl a wun nyankäi, Mabur Madiŋ, jɔl a Pacuɔŋ, wun nyankäi, aca dhuur, ka cïn raan bï dhuur, jam yï bï kɔc tɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɣɛn protocol na akuma, en muk jɔl rɔt riny piny, wala ai tën, wek aa ca muɔ̈th. Ku akuma dan dït bɔ̈ Juba, en muk jɔl rɔt finance, wek aa ca muɔ̈th. Ku kɔc wën lööm ke ŋɔ̈ɔ̈r akɔ̈l pol, ke cï bɛ̈n tɛ̈n, wek aa ca muɔ̈th. Kɔc kuan wën lööm walaya, wek tɔ̈ tɛ̈n, wek aa ca muɔ̈th ya. Ku yïn cap cï bɛ̈n, wek aa ca leec, kë cï wek bɛ̈n käŋ ŋɔ̈th. Nhialic tɔ̈ tiɔu. Nhialic ye raan cï nyuc këlä, en ee tääu ë thok. Raan juëc cï nyuc, en ee tääu ë thok. Nhialic cï tɔ̈ nhial tɔ̈ kɔc thok tɛ̈n. Wek panɛda, ɣɛn, acie wek cï puɔ̈u riääk wedhie. Ee Junub ëbɛ̈n, en acï puɔ̈u riääk. Kän, an abï jam wën cïn en a lueel. dhël bɛ̈ny Makuër. Kän ë cie raan ë cä rɛn looi, ayök ye Nhialic. Të raan ë cä rɛn looi, ka ca lɔ ba gam, na dëk, ke yen acie looi. Ë Nhialic en a looi kän. Kän, wek panɛ̈ɛ̈t abɛ̈n, ë tëtök Junub, ë monydït ye kɔc ɣäk, ɣän cït kakë, bï kɔc gäär. Ë yen athön ye kek Nhialic bä ke guur ë, ku acïn kë lëu kɔc thïn. Cï man bɛ̈ny Junub en aguur ë kek Nhialic. Wek panɛ̈ɛ̈da, acïn kë lëu kɔc thïn. Na nɔŋ cä ke lëu thïn, wala nɔŋ cï cä lëu thïn, ka bï thɔ̈n. Të ben na tïŋ nɛ̈ɛ̈da, man gɔl, yïn lɔ nyuc ke paandu. Kë ye paandu lueel, ye raan bei piŋ, ye raan peen piŋ. En abï na lac, yïn acï këpath arëët aca piŋ, lan en kë ye jɔt, ku lan en kë ye lueel. Ajäl kuc alueel bɛ̈ny Junub, ka cä lam bɛ̈ɛ̈i ku jiɛɛm biäk ke manhden. Cï rɔt looi ka? Na cï rɔt looi ka, ke ŋö de cɔl duöör puɔ̈u? Të cï rɔt looi ka, ke miäk acï ruɔ̈n. Ee lueel ɣɔn thɛɛr, ɣɔn thɛɛr acie mɛc, apiɔ̈k arëët. Awek dɛɛt ke we puɔ̈th, ku päl ke we puɔ̈th thïn, ku päl ben luel ɣän bï kërac lueel, kɔc aa tek ke thok pïïr. Ku yïn gɔl, gɔl Makuër, yïn aŋicku, dɛɛt yï puɔ̈u. Ku Nhialic, wën lueel wën Malual Malok, jaŋ ka cïn kë be, kërɛɛc cït kënë be bɛ̈n. Kënë abï jɔl a tɛ̈ɛ̈nde, en alëk yïn Nhialic, wek abur, bäk lɔ̈ŋ piny, wek këdï cït kënë bï thuɔ̈k be bɛ̈n. Yen thou mɛn ka ja thou. Ku thou anɔŋ thou wär puɔ̈u, thou në thou wär puɔ̈u. Ë cän de kï raan guɔ thök ka nyïïn në miɛtde, akï kɔc dhiën mïth cuëc, ku jɔl Nhialic guɔ nyaai, ku tuɛny dït ye, ku nyiɛɛnde cï bï dac bɛ yök, ke kɔc aa dhiau. Ayen, acïn ka juëc lueel, ku abï jam aköl 40, kɔc aa tɔ̈ biöök. Yïn cuk lec Sultan, Agɔŋ Deŋ Monydït. Mony, we are you mat we Honorable Stephen Atiam. Now, we have a bäny kuan Rumbek community. Na nɔŋ de tɔ̈ kek tɛ̈n. Honorable Dun Malal Arop de tɔ̈ yen, kën abï Rumbek community kën bï bɛ̈n represented. Na liu, ku Honorable Deŋ Monydït ku tɔ̈ nia, kën abɛ̈n. Na liu kï bɛ̈n, ke wɔ abï la tueŋ, aŋuɔt ke buk ke jɔ bɛ yök köölë. Guɔ̈p, wän Martha Madiŋ, aba yiëk purtha, dagiga 2, Honorable Nɔk Marial Buɔɔth, yïn ëbɛ̈n, ba bɛ̈n jam ë nyin Rumbek community. Protocol abï tɔ̈ tëde. Yïn rɛɛc yɛn a member and one of the executive in Agaar community. Where you good? Ke këda kan cï cieŋ në cï kɔc nyim ama. Ɛn, yïn pan cï bɛ̈n, kan ë kë kɔc yök kedhie, kɔc aa dhiau. Ku të ya tïŋ apuɔ̈u, kë cï raandan ë nɔ̈k, aca lueel ke puɔ̈u path, cïn të alueel ë. Alueel, ke nɔn të cïn thïn. Ku kän acï raan looi luööt. Yïn wun cɔl Agaar, kɔckun cï lony week këlë, ajuëc arëët. Yïn wun cɔl Muɔnyjäŋ, kɔckun lony week këlë, ajuëc arëët. Ku kë ya tïŋ thïn, kɔc aa dhiau ke lɔ kɔc nyïn ŋɔ̈ŋ, campaign kɔc cï puɔth baar. Acie gör cök. En kë wɛ̈t cï akut ku ye wën aket, abï thök tërek. Muɔnyjäŋ abï thök tërek. Ka cie piŋ ɣɔn. Tërek ya kë yïndï, akë cït kan. Ɣɛn luɔi diäär athööc, ke mïth ka ca pɔ̈ɔ̈c. Aca pɔ̈ɔ̈c ëbɛ̈n, ke kɔc jam tɛ̈n ke bɛ̈n, kɔc tɔ̈ akuma ëbɛ̈n, ë luɔi diäär. Ya bɛ raan tɔ̈ siasa yic, të ŋɛk ë naŋ këde jiël thïn. Të bï raan dan wär aka piŋ, ka cɔl Marial Benjamin ë diktor, kɔc luɔi ilac, ku jɔl a siasi. Raan nɔm de yen jal thïn, ya kɔl pol ë siasi ku ë muhandis, engineer. Ke ë luɔide, arɛ̈ɛ̈r thööc, arɛ̈ɛ̈r de thööc. Wok de thööc, wok acum, wok acum kɔc. Të ŋen kɔc thiom, bï bä ka nhiäk. Ëën, ke mïth en tɔ̈ Madiŋ, Mabor Madiŋ thïn, aa mïth ke cuk puur, tɔ̈ wok ëbɛ̈n, ku tɔŋ pan Junub, bïk aa ka nhiäk. Kuën kën cï rɔt looi käkë. Kë cï mɛnhdan nɔ̈k, acie këde, acie kë cï wööc. Nɔŋ rɔt le yöök cie nɔ̈k, ka cie këde, ka cie këde cï wööc. Kë cï mɛnhdan nɔ̈k, ku le yöök kë cï wööc, acie kë cï agaar wööc. Ee kë yï Junub yeth. Raan të cï raan tïŋ cï riɛl Junub bï bɛ̈n bei, ku rɔt man Junub, ka lëu kë cït kan looi. Ɣɛn, wɛ̈t ɛn ke, ku acï we nyïn wël a, wek ajuëc arëët. Ku nyïn juëc, aa nyïn yik aa cï riääc. Cï bäk riɛc kënë wën, cï bäk tïŋ ku nyin kedhie, na dhɛl abɛ̈n yïn riëny thii, wek shabab, anɔŋ ke jɔl a lueel, jɔl a par, a par. Ku lueel, rat knows the way of rats. Na le wal thuɔŋda ka lueel, madhë riëc ke kɔ̈th aya. Ku lueel, Khawajat, cɔl riëc ke dhil riëc ka ye ke nyic, wek alɛk riëc ka ye ke nyic. A wek cïn ke riëc ke wek. Cïn ke riëc, cïn ke ba guur cök, yïn riëc thii. Ee wok dït ka wun wok jɔ bɛ la guur ka la nyuc tiɔu. Awa ke ke guur cök. Ku na gɔ̈r ke cök, ku cï ke lɛ̈k ke wok ke buk nyic kedï. Ku na thiɔ̈k ëlë, ku pɛ̈lku piny path, ke bï thök kë cït kään, lak gɔ̈r ke cök. Gɔ̈r ke cök. Cɔk naŋ ka thii ye lok bɛ̈n kä, ku alok ku cï ke gɔ̈r yic, ke bï nyic kedï. Ku na pɛ̈lku ke, ke pan cɔl Junub, cï kɔc thou thïn ëbɛ̈n. Në kan ë nyiɛckë, a wo jɔl a ruɔm mïth thii, ku cï luɔi këlä, buk bɛ̈n wo cï dhiɔp këlä. Ku na kɔc cï la döŋ wei, kɔc cï wäär cïn kɔ̈k, yï mïth Pan-gɔl kɔ̈k nyiɛc kek, wɛ̈ɛ̈r ke lueel tɛ̈n anyiɛc kek, ku acï la döŋ wei. Ku wɔ ke döŋ wei bï baai bï cɔk piny. Na yï raan jɔl a yïth bï puɔ̈c, bï käŋ bä looi, ke looi kënë. Ku na cïn kë wɛl ke thïn, ke bï lïc. Tɛ̈k ke ye path kënë. Ku cï bɛ pol, bï la liaai path. Ku cie bï ne Sultan lueel tɔŋ ka jël rɛm kuc, ee ya tɔŋ cie jël rɛm kuc, ee kaŋ guur. Wën ke Nuɛɛr jam, ke Muɔnyjäŋ adan, ke cɔl kɔŋ kɔ̈ɔ̈c. Kɔŋ kɔ̈ɔ̈c ee bï kaŋ guur cök, na cï jɔ yök, ke tɔŋ jɔ thɔ̈r. Ke yen la thïn, yen kë lɛ̈k wek. Kuɛn arac puɔ̈u rët, puɔ̈u rɛm cïn kän. Acie kë leec. Wɛ̈t bä lueel, ë wɛ̈t alɛɛc. Ë baai në bï bä dhuɔ̈k alɛɛc në kɔc cïn kɔc min, jiël wan matha jiël nyin. Kɔc kanitha, aa kɔc ku min akul, Juba, agut cï tɛ̈n, aa kɔc cï kɔc ku wek, ku ayï bä ke dhuɔ̈k alɛɛc. Kɔc kɔ̈k dhuɔ̈k ke alɛɛc, aa kɔc Air Force, aa kɔc unit Pacoŋ. Madiŋ. Aka dhuɔ̈k ke lɛɛc, kï wac anyic bo. Akuma da dɛn anyic bo run ke ban. Thiɛkic, kɔc cï ke kɔc, ku thiɛkic cïn Pacoŋ, cïn ë door, awär tiil gen cieŋke. Ku kënë, wo kɔc röt luɔi juɛɛr, wek aa yeku leec apɛi, lon cï cak looi wo, ku kɔc cï wek kɔc kuɔ. Wek aa leec kua apɛi ënɔɔnë. Kɔc kɔ̈k wek ku ke leec, aa nyɛrkec kua ku mär kua. Kɔc ke gäm pïïu min aköl wɛɛr agut cä päl. Ku ŋuɔt bï la tueŋ kɛ kɔckë, aa leec guɔ apɛi në lon thɛɛr thii looi. Kɔc kɔ̈k aa kɔc cï wo kuny ë guruc, ku jɔl aa ɣer raan cï rëër, raan nɔŋ këden cï looi. Ë gɔl Australia, ku jɔl aa America, ku yen South Sudan tɛ̈n, ku jɔl aa yen Africa tɛ̈n, anɔŋ kɔc cï wo kuny. Yen këdun thiin ca ye ɣok cɔk ku kuur, anɔŋ këdït cï kony tënë ɣok. Kënë ya lɛɛc wiëc ba dhok wek në lɔŋ akuut ëbɛ̈n. Wek acï buk bɛ kueer, wek mïth cï kɔc nhial, ku jɔl a wek kɔc wek kueer bɛ̈ɛ̈i ëbɛ̈n, wek acï buk bɛ kueer, wek adhuk wä lɛɛc arëëtic, kony cï wek wo kony thon Madiŋ. Ee nyuɔɔth raan de Madiŋ, raan ŋic rëër ë kɔc. Ku rëër cïn jai rëër ë kɔc, ënë kë cï baai cïn bɛ̈n tɛ̈n, ku ënë de ke yïn nyan Adɔŋ, ku jɔl a yïn Maria Pacoŋ, cie mandu ëtök, ë man raan ëbɛ̈n, cä dhiëëth ëtök, ku acï bɛ̈n a raan ëbɛ̈n. Kënë, alɛɛc yen dhuk ku raan ëbɛ̈n. Kë bä jɔ dhuk thïn, ee kë bä lɛ̈k wek pan cɔl Manhum. Kë ye bä cak, ee Nhialic, anɔŋ yïth ku anɔŋ nyin. Ku na nɔŋ yïth, ke jam ë kɔc, abï piŋ, ku në ke kɔc kɔ̈ɔ̈c, ku yöök ke yïn thiëëc wo, ee dhil piŋ ënë athiɛɛi lɛ̈k ye, ku yen kɔc thiëëc. Ee kërac yen cï looi aya, abï dhil piŋ. Ku alëk ye, ku acie biɛt. Agut cïn akuma dan kɔc mac, ku cï lëk kërɛɛc ye looi ke lɛ̈k ke cï piŋ, ke jɔl ke path ënë kɛɛc. Ke yen cie kɔc cak, alëk ye, kë ca looi kënë, ke cie yï wooc. Ku na cie yï wooc, ke juöör cuööt. Go jɔl cuööt kedï, go cuööt. Na ye run ka 15 wala 17, ku be kut tɛ̈n, ye ke pɛɛr Majök, ye man Pacoŋ, në looi kut tɛ̈n. Ruɔ̈n 17 akoor ëdë, Majök thiëëc gup, gup pial la ɣɔn. Ku kë miɛt bɔ̈ en buk looi tɛ̈n, buk thiëëk, ku bï kan bï a pande. Kënë juk thiëëc Nhialic yïn juk yek athiɛɛi. Nhialic ya juk thiëëc Maköl, en bï family Pacoŋ bï ŋɔɔr, bï dhuɔ̈k alɛɛc, ku bï gup a pial la ɣɔn, ku bï nyic, bï ye nyic käŋ, en käŋ tak yic apath. Cän yïn Maköl, yïn abï ŋɔɔr, kän ëbɛ̈n bï thiai, ku yïn abï döŋ. Nɔŋ ke lɔ göör, bï pan wan mut, ke yïn abï kaŋ agut, bï kɔc tɔ̈ ciëën ke, bï jal a, bï ke jal a lɛ̈k. Yïn kääc thïn, cï bï ŋɛk cïn e lueel. Ku Nhialic abï a lɛ̈k, ba thiɛɛi, bï dhil a yïk wek. Wek pan Yɔm ëbɛ̈n, ba guɔ apial. Ŋaarë, wïn abï jal a support. Raan ëbɛ̈n abï kɔc, abï Pacoŋ, acï bï a wään thok, të yök ye. Ke bï wɛl cï thök, aye kë ba lɛ̈k kɔc akuma. Piny thïn, piny kënë, wo cɔu ku thïn akäl, cï yek Pacoŋ. Ku na lëu rɔt, ke ka akuma piny ye naŋ ganun, ku na ye naŋ ganun ke piny kënë, ke gät rin man nyïrke, or gät rin yen man dhïn thiin cɔl Majök kënë. Can bï cïn aɣeer nhiak, acï gät rin rɛ̈nde, na nhiak, ke kɔc bï bɛ lɔ aluk, ke gät rin manhde, or gät rin tiɛŋde. Ënë kënë, ënë kë lëm ku tɔŋ wek kɔc akuma, na ca looi wën thɛɛr, ke kë pɛɛth cï bɔ̈ path. Kënë, aa ka thiik lɛ̈k wek, wek acuk ke dhuɔ̈k alɛɛc, yen mɛn fursa, abuk jäl dhuɔ̈k kɔc akuma, aa kek abï jäl jam. Ke kɔc akuma abuk gɔl general, bɛ̈nydan airport, bï wok ke gɔl, ku yïn General Garaŋ, Garaŋ de Dɔɔr, yïn abï jiëc ëbɛ̈n, SSPDF ëbɛ̈n, aba jɔ bɛ̈n represent. Acï bɛ a unit du yetök, en bä bɛ represent. Yïn buk ye fursa. Athiɛɛi Nhialic pïïr, ɛn acï bï jam katir. An kën Pacoŋ, acie kë lëu jam. Pacoŋ abï kɔc ala diäk ë force kɔc cï thou. Raan bɔ̈ riääk tueŋ, ee Captain Matur Maciëk Adhɔl Mɔn Yurop. Ala moc Maluk, tɔŋ wään cï wun en dhiën jäl. Ku cuk bak tiɛɛr bï moc kɔ̈u ku moc. Acï bän lek wei. Cuk bɛ̈n Malakal, ku cuk bɛ̈n bɛ̈n Yurop, ku tɔ̈u wun lɔ̈ŋ. Raan dɛ̈t bï kɔc aa rou, ee Captain cɔl David Anyaŋ, ee Manuel. Tɔŋ Nasir Gërït de wään cï pɛ̈i kadiäk guan nɔ̈k. Kuɔn bï Majök ë nɔ̈k thïn. Acuk bän bɛ̈i Malakal, bï ku Juba, ku jɔt ku buk dhiɛl Bor, ku la tɔ̈u baai panden. Wok akï dhiau kɔc ke karou. Reason, aa kɔc näk fi action. Ku yïn jiëc, bï raan nɔ̈k fi action, yïn cï dhiau, ku guur yïn guur. Acuk bän guɔ̈ɔ̈r. Matur Macin cuk bän guɔ̈ɔ̈r. Ba bï wɔ näk en kën acuk destroy. Ku kɔc tɔ̈ thïn bën can cï puɔth. Can kë wa kï dhiau. David Anyaŋ, ë jur yï nɔ̈k. David ë kɔŋ nɔ̈k tueŋ, lony ke tiɛɛr, generator failure. Wën bï kɔc bän lɔ, acï bän guɔ̈ɔ̈r. Acï bän guɔ̈ɔ̈r. Dom Nasir kën, acï nyuɔ̈th keek. Kek rɛ̈ɛ̈r guɔ̈p. Ka cï kat bï käŋ nyäŋ piny. That's why kok dhiau. Lakin kë Mading, arem mɔk apɛi. Mading wo pan kawaja, wo ke kï tɔ̈u. Wo pan kawaja. Tɔ̈ thou raan, ku näk en, akï yök, acie thiɔ̈k, ee tɔ̈ thalaja. Ee tɔ̈ thalaja, an cï kun ë tïc ë kan yök, wun ë raan kën. Acï jal yök acä tɔ̈. Ee pan kawaja, wo akï tɔ̈u. Wek baai. Wek baai. Të thiëc ɛn kɔc kɔ̈k mïth la, ye wun näk Diktor John Garang. Kënë Diktor John Garang ë kan. Ale ram lɔ la yïn ke tiɛɛr. Yes, yïn ke tiɛɛr. Lakin tiɛɛr lɔ Garang. Rin ɛn Garang acä yï gam. Reason cän ɛn gam, an ë pilot, an ë kuëëth ɛn. Tiɛɛr ɛn John Garang aya kuath. Aye cɔl këlë raan kuɛn tarik marum dɛn aye kuath. Aye gɔl ma kuɛn gɔl aye kuath. Aye Garang Ajuk. Raan cï ma ke Mading Madhil aye kuath, aye kuath ë tiɛɛr akën. Eŋö le tiɛɛr akën dɛn jebel. Ku VIP. Kiir Mayardit ca kuath. Ya ya da winy bul. Ca ka ya bai panen mulo. Ya kuath. So VIP. Alaŋ equipment tëtï. Alaŋ radar. Radar na tueny den tueny nɔm tueny den masafa 10 meter, ke nyuth yïn ke laŋ den tueny nɔm tueny den. Ku den kënë den dït tök, ke gɛt kë Malual. Na ye den thïn koor bäk, ke gɛt kë Makek. Aye nyuth yïn. Ku na tɛ̈ laŋ jebel, ke nyuth yïn ke laŋ jebel tueny nɔm tueny den. Ku jebel kënë e kam gɛt nɔm. How many feet high? Aye gɔl aye nyuth yïn. Na ye 3000 gɛdam, ka gɛt 3000 gɛdam. Ku yïn bï rot tïŋ tɛ̈ nɔm, yïn tɔ̈ 3000, yïn tɔ̈ 5000. Na tɔ̈ 5000, ka cïn kë yïn, yïn tëde ŋö? Na cï rɔt la nhial apɛi, ke yïn ana. Ka akɔn rëër tiɛɛr rac. Tiɛɛr rac wɛth rac. Ka yïn tiɛɛr acï rot dee, ku tiɛɛr abɛ̈n. Jebel Kiti, tɛ̈ cɔk den tuɛny, aye nyuɔɔth. Athör Madiŋ, wek baai, acuk bän cï thör John Garang ë gäi kuc cök ku dia tɔ̈. Kënë Madiŋ, abuk wïc, abuk wïc, abä wïc, ku wïc raan ëbën, abï Nhialic bï nyuɔɔth. Nhialic nyuɔɔth. Këde mi bä mat thïn, an cï jam ë kɔ̈u tɛ̈n, wɛ̈t Juëc Madiŋ, raan Majök. Majök të kɔc rɛ̈t tɛ̈n bï na nyan nyan. SPLA wala cï jal war ke SSPDF ya kɔn. Të cï raan bï thou, bï SPLA bï ŋɔ̈th. Bï ŋɔ̈th ka la wun bï kony yet ku bä liu. Mïth kɔ̈k na cath ke rin mïth bä wun. Cïn de ke yök. Lakin wo, ke wo Air Force. Yes, wo ka jiëc, lakin wo Air Force. Ku kënë këda, abuk rɔt man Majök ke miëth. Masuliya da, kë buk lëu, abuk looi. Yök wël ku jɔ a woi path, woi bï në thuk wël, wok tɛ̈n ka looi wok tɛ̈n. Ke wo Air Force, ke zumla ke kï cak atï. Ɛn acï wël bï bä ke juak thïn. Akuɔ tuɔl yok kɔc Makuëër, because ë raan ŋic ku puɔ̈u. Ku bï gɔl bï la yök Nairobi, ku bän lɛ̈k ɣok, en buk gam. Na ye raan de path ŋuan ka gam ɛn gam. Ku na ka gam. Lakin na gɔl Makuëër, ku agam. Gɔl cï Makuëër. Ɛn Madiŋ mɛn. Acïn mushkila. 40, abuk dhiɛl thïn bï laŋ kɔc bɔ̈ tɛ̈n, bï bän ke wël tɛ̈n. An cï jam ke Chief of Defense Forces, General Daud Tujong, ku ë lëk lɛ̈k kɔc marum. Kafara lekum, ku an ka ke wek. Ku SSPDF ëbën, aka ke family. Farik cɔl Baŋ Akɔn, en service commander of the Air Force, en strategic, en tɔ̈ muk tueŋ, acï condolence kaman acï ke tuur pɛ̈i. Ku acï bɛ̈n Mathar Akuɔr. Acï raan cɔl Samson Murlual, Major General, en dɛn ë cök, ku ë tɔ̈ ke wɔ Akuɔr Mathar aya, acï ba lueel very condolences. Ku lëk baba Maduɔ̈t, ku jɔl a mama Yadït, bï ke puɔ̈u dut. Akuɔr bï Madiŋ, bï yen Mathar. Mathar athɛk bï cït kë. Mathar pɛ̈i Juba athɛk bï kɔc aa thiëc lë rëër wazir dït nu cï bän athok. Na lë tïŋ sura, ka tïŋ sura raan thiin koor, ke kɔc ë gäi. Ë piath Madiŋ. Raan cï bɛ̈n Mathar Juba, ë raan cï e piŋ. Aye dhiau kawaja, awe mara ba kawaja tïŋ ke dhiau raan col. Kawaja lui ko acï dhiau. Ku nu lui ko Indian. Ka wɔ wek jalsa acï dhiau bï lui ko tïŋ. So Madiŋ. Raan cï dhiël ke rɔt puɔ̈u pɛ̈i. Man dhil le ke nyiɛc cin, Madiŋ. Madiŋ ka ka tïŋ ala raan ka tök. Never. Bï raan ŋat kënë, wala bï thɔ̈r, ka kan tïŋ ala ruɔ̈n 10 ku bɛ̈t. Fi Air Force Madiŋ. Ku ka kan tïŋ ala raan ka tök. Yen acï ku buk looi. Madiŋ acï ku jal looi. Ku lɔŋ ku buk looi fi Air Force. Ke këde. Raan bï me jök, bï tïŋ në kën. Akɔr wär ka baba kë, ku cï luɛɛl në kë, ku bï në kul bï arac. Wek aa ca leec apɛi on behalf of Air Force. Ke Nhialic pïïr. Yen, wek pan cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Wun ë cɔl Adaar ëbɛ̈n, cï bɛ̈n. Akuma dan ram wëër. Ë tiit, Stephen Mathiaŋ. Ku jɔl aa kɔc kuan bɔ̈ ke min Juba. Tɔ̈ gɔl pol ke thïn. Ku tuenydan ë jiëc ë mɔk Air Force. Brigadier General Garang, ka ba tɛ̈n ku bän. Ku ka ca ke muɔɔth. Në thɛɛr. Ke ban wɛ̈tdiɛ̈ gɔl. Kɔc juëc acï jam. Wɛ̈t acï a lɔ të thöŋ bän. Ayï wɛ̈t ye raan wun ë puɔ̈u bän ë lueel. Ë röl bän ë yök cï raan ë lueel. Ka wɛ̈t yen muɔk wɛ̈t yök bän thiëëc, acï General në Garang acï lueel. Wɛ̈t ë kënë, ayï bï rɔt nyic Junub. Na nɔŋ raan a wän nɔŋ kë wïc bï ɣaai në Junub yic. Ka köl en liu, ala liu thon a wän de kuc ë kunu. Ku kɔc nyääŋ nïïm. Në nïm puɔc jal a gɛ̈t gɛ̈t. Ee kënë ba ɛn cï nɔ̈k. Ee kënë bialde, wala kënë, usra. Ee ja kuc. Kënë cï nyɛk lueel, Garang, thon në Madiŋ. Ku aa ke nïm thɔn ë kunu. Atɛɛr Junub, ke thiɔ̈k luɔi ke kë. Cï baai rɔt mak nhial, kɔc wek nhial thïn aköl ku makɔ. Atëmën mɛn lec Junub në, ë wɛ̈t wën wek kɔc tɔ̈ umbrella cök. Ku në wo nïm thɔn ë kunu. Na ŋoot të ŋoot, ke kënë jäl töŋ ye kënë kɔc, raan ë kë gör röt, ee kënë cɔl maluma ku bï a nyic, bï jäl a nyic raan duɔ̈k acï nyiliu në kë cɔl aŋɛk. Ayök en kë cï raan ëbɛ̈n jam thïn, ku në ŋuɔ̈t yök abël kɔ̈u. Wo nɔŋ wämäthda ë ŋoot thïn. Ku në yum buk a thɔn wɛ̈t, yïn, pilot, Gal Makuër, yïn cï puɔ̈u dɛɛt, yïn cï kɔc dɛɛt puɔ̈u thɛɛr ënë. Ënë ya jam math moc. Ee ku nyuɔɔth, kënë luɔikë, aŋuɔ̈t bäk tiam. Yïn cï puɔ̈u bɛ lɔ̈k dak. Acan wël cä ke lueel tɛ̈n ënë, ku yïn raan ë nïn, ë wël nïn, ku buɔtkë. Ku lakkë macakël yic atök ë path ë cɔl Junub. Agaar, ënë pan Aram wël kan. Ënë ye dac tiam arëët, në kë luel thïn. Duɔ̈kkë puɔ̈th dɛk, acɔk cï Madiŋ, cï na raan cï nyin aliu. Ke yïn, ŋuɔ̈t ë lueel riɛn kua. mïth kɔ̈k tɔ̈ thïn, puɔ̈c ke, cɔk ë col nyin, Madiŋ yic. Lazim bï röt na tääu nyɔk Junub yic. Atɔ̈ thïn cï rɔt wuɔ̈c, kë cïn la liu. Ee kë la nɔ̈k tɔŋ. Ënë töŋ cï jɔ wac. But still, amat tɔ̈ rin në nyɔk Junub yic. Atëmën kë thiɔ̈k, bɛ̈n ke dhiëth jɔl lueel, en jam ka kawaja, wal mara bï jɔ tïŋ dhiau. Agut wɛ̈ɛ̈r liu dïtɔ̈ däŋ, kawaja rɛc dhiau. Ke raan cït kënë raan ëbɛ̈n dhiau, acä raan puɔlic. Ku na yök ënë cï wämäthken ë, jam cï ke, jam cï lueel. Ë jam cï ke ke nyic ënɔ. Wämäth, mɛnhëdɛn, anɔŋ kë cï looi cï riɛnken acï ke luɛɛl. Ku kënë raan dhiëëth acïn dɛ. Ë bï ë bä riɛnku, wala rin wuur, wala rin usradu, ë bä ke lueel. Go raan ëbɛ̈n ë nyic, bï a lueel ke wën nɛ̈k. Acïn dɛ goor ë piny nɔm. Pa thuɔnde cï bï wok puɔth bɛ dhiau acan. Kë thiin cï looi mɛn, në dhamanden thiin yic, nɔŋ ë ruɔ̈n thiërdiäk, ku ka piny nhial. Acie usra, Macɔt, usra Kueer, au usra Rumbek Center, ku jɔl a pan Junub acï luɛɛl, acï bï wok bɛ dhiau. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn man Majök. Ku yïn Majök, wën wämääth, Panamor, ku Madara Muer, wën wämääth Mathiaŋ, nyin governor rin tueny Mabor, yïn luaŋ de kanitha, ku yïn kuatdan cï bɛ̈n, ku baai ëbɛ̈n, ku aca muɔ̈th rin Bɛ̈nydït. Akäl cä köl jam, lakin wo kɔc thiöök ë dɔm wëu, na kuma wɛ̈t wok jam, ka thïn ë abuk lueel. Ënë kïn ënë kï wok dɔm. Ënë kï cɔl honorable. Ë ba jam röl ë kɔc. Ënë wo dɔm. Ana cï lueel, kë dɛ̈r kɔc ë luɛɛl, ke wëu ka ka cam ke path. Ku na thäi cïn puɔ̈u thiäŋ cït thäi, ka cïn kë piny jam aya. Yen a jam. Madul Makër, Madul Makër. Madul Thɔn. Madul Thɔn. Yïn aca tïŋ tɛ̈n wɔ nɔm liŋdun ye duɔ̈k ket, go nyaai cin bär, yïn ca yek second thiërdiäk, nus dakika bär. Ë kuɔth, ë dur cin kuɔth wiëc bï beric. Yen abï la tueŋ. Akäl, ee mɛn kɔɔr yɛn ëtɛ̈ɛ̈n, më thiökë, tɛ̈n de thäi kɔ̈k cï lɔ wär wok acï piŋ aköl ka jɔŋ cak piŋ. Köl wämääth Madiŋ, pilot, engineer, të cïn cieŋ thël piny nɔm, ke kën cï ke looi. Të lööm yïn kakë, ku thɔ̈ɔ̈ŋ ke ke ruɔ̈nkë, ka cï räm. Aa käk nɔŋ ruɔ̈n, käk rɔt nɔŋ ruɔ̈n 70, aa käk rɔt nɔŋ ruɔ̈n 80, but acie looi kë ruɔ̈n 40 kë cuɔɔk. Të yan nɔm thukul thïn ɣɔn, na cï yɛn kɔc ke gɔ̈t ke, wo cï yɔ̈ɔ̈k bu akököl gɔ̈t, akököl bï luel akököl thou raan. Ku la de puɔ̈c thïn, ku yï wo thäi tök, acan bï ŋɛk këde an gɔ̈t, këde bï luel thuɔnde yic. Ala thäi tök, ke cïn kë cuk gɔ̈t wärga yic. Ku ja wac abɛ juak thäidä, bɛ them bä tak bä rɔc ruɔc kënë gɔ̈t ku jiët nyin, ku bɛ̈n kënë gɔ̈t ku jiët nyin, ku jaŋ ke cie ye ke kënë, ë thäi karou bɛ thou cïn kë cï raan gɔ̈t. Ala ku nhïïm diɛɛr ku wärga nhiaar wo cï ke këc gɔ̈t. Të cï raan yen liu, kiën ë käkken cï ke looi piny nɔm kueen kïn. Ëna nɔŋ kɔc kɔ̈k tɔ̈ thïn cï döŋ ke pïïr, ke yï bï rɔt thiëëc ëmɛn të cïn nyuc thïn aköl lan liu, ke kë piath ŋö bï lɔ lueel baai tënë ya. Ënë yïn ë mac raan rɔt mac. Ë kɔc kac yï tɛ̈n Aparapol yic, wek kɔc Korea run. Bï lɔ̈k lɔ cök Madiŋ yic. Ë kɔc kac bï lɔ̈k ciëëdë. Ku mïth thii tɔ̈ thïn bï ke muk bïk bɛ ciëëdë. Ɛn yïn mada, yïn wämäth, wën ë jam lɔɔc ku dhëëŋ, cï bɛ la pen, ka jal ŋö ka bï lɔ aluɛl ken lueth. Wok aa Madiŋ buɔɔt abuk puɔc pen, ku Pajɔŋ buɔɔt abuk puɔc Air Force, bïk aa kueth tiɛɛl ke tɔŋ baai tën. Kë gör jɔk, ë buk jäl tëde nhiam, ku buk dhuk ciëër wok kɔ̈th, acï buk gam, acï buk gam ë. Wok abï lɔ tëde, wok abï piŋ tëde. Ku në kuɔt cï Comrade Gäräŋ, en cï bɛ̈n tɛ̈n nyin bäny ke Air Force yic. Cïn alam de Junub jɔt, ku yïk Majuk. Wa man Majuk cɔl kan ku miɛt, ku luɛl yïn, go luel, gua luel Majuk bï kat alam de Junub riëny de yuɔ̈tdä, tëde thäidɛn bɛ̈n. Ca lɛ̈k yen kan. Ka buk bɔ̈ tɛ̈n wok lɛn ke kut ben ke tïŋ ke wäär yic yuɔ̈tdä. Yen wämäth Pajɔŋ yic tɛ̈c tënë, yic rac päl piny ë läŋkë. Yen nɔŋ kë ye lɛ̈k wok kɔc cï döŋ bei. Ku acït kë cï wɔ lɛnda gɔl, acït kë cï bɛ̈n yic tɛ̈n cï Junub than. Yïn cï jal ɣoi cïn kë cä rac Junub guɔ̈p. Yïn cï jal ɣoi, ke kë puɔth cï luɔi Junub en cï döŋ piny nɔm. Ku yïn cï jal ɣoi yï tɔ̈ puɔ̈u Junub guɔ̈p, yïn luɔi Junub kë path. Wiëc ba lɛ̈k yï, Junub ka buk lɔ̈k tïŋ, ka buk lɔ̈k bɔ̈. Ku pan thiëëukë, ee diɛt akön buɔi, tɔŋ kɔc wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ thïn, wo kɔc wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ thïn ë pan thɛn, bɛ̈ny Salva Kiir kënë medan ë tïŋ ë Gäräŋ Maböör. Ku jam bɛ̈nyduön ë kan anɔŋ kë nyiɛɛk, wa bï löŋ ke Salva Kiir Mayardit. Aa cuk wo kɔ̈th lɔ wɛ̈l Junub. Junub acï guɔ̈p tök, Junub atuany, Junub abëc wo kɔc tɔ̈ Juba. Ku wɛ̈ɛ̈r loiku 2013 tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r aka piŋ, thärku Juba tënë. Ye cï ŋadï na riɔ̈ɔ̈k juëc ke kueer, ye kueer dhuk ye cï ŋadï. Ye kueer dhuk ye cï ŋadï na riɔ̈ɔ̈k juëc ke kuɛnda. Ye kueer dhuk ye cï ŋadï. Awo bï rɔ̈m të la wei kuɛnda wuɔ̈r yoi. Riɔ̈ɔ̈k thiaar kueer kɔ̈u, wo bï rɔ̈m të la wei, rɔ̈mda wuɔ̈r yoi. Riɔ̈ɔ̈k thiaar kueer kɔ̈u, ye kueer dhuk ye cï ŋadï na riɔ̈ɔ̈k juëc ke kuɛnda, ye kueer dhuk ye cï ŋadï. Luɛl kɛn, na wën rɛ̈n de cïn kueer kɔ̈u, ke cï bï cïn dhuk ke kɔ̈u. Ŋic alec. Justice ee looi bï tɔ̈ tëde, ee cɔl thöŋ bï kɔc thöŋ, kënë hak bï tap, ee yɛnydu kënë, ku ee yɛnydu yïn kuëëny. Yïn bɛ̈nyda ku ye wämäth Sultan Dhɛl Bɛ̈ny, kë luɛl, ku wën cä lueel ë yic. An cï tɔŋ jɔt tɛ̈n, ku acï wämäth Mathiaŋ jɔt, ayen buk jɔ cuɔk jɔt kedhie ye. Ɣok yɔ kɔn luɔnda kï. Të bï kërac Junub, ku rëërdï lɔ̈m ke cuɔp dhöl ku thiëc anath, aŋu rɛc yen Junub bï jäl lɔ cä kaŋ thiëëc. Na le bɛ̈n ë kërac kuëëc, ke pälku cï thiëcku, ke thiëcku aya. Ke thiëëk ë kërac kuëëc kënë, ku acï bï dok thïn. Ɣok cï ɣok ciem thïn aloi tëtui, taŋda loi taŋduön. Taŋda ɣok cï cɔl dola piny nɔm bɛ̈n tɔŋ ë rëër cï gɔt desturi, ka ye dola ke thɔ̈r aa rëër ke cï gɔt. Ku anyic baai ëbɛ̈n, aköl lɔ tuŋ de kek rɛ̈t, ka tɔŋ aram. Ku thiëëk ënɔ yuɔɔk, ayï kën meth ku that, ku cï päl yic bï kuui, ke cï päl en that ënë, yen Nhialic ënɔŋ kan, ɣok aa kuui bï nɛn yök piŋ röt. Ɣok acï bit, ɣok acï bit. Ka dï ka en ɣöök kan ë man ŋö? Na yïn Nhialic ke kan ë man dhiau, cie yic puɔl bï kuui. Ana lɔk that adï ku tɛk alɔ röt bä ku jɛ raan mum ë that këlä. Biɛt aliu. Ku na ë man raan de tɔ̈ piny dhon doi kan, ee ke lɔk bä raan de bɛ jai. Ka cïn raan bɛ raan de jai. Raan wek panda, wek aa pan ril puɔ̈u. Ku na ye pan ril puɔ̈u këlä, ke wïc bɛ lɛ̈k wek tëthiin cï niu bɛ̈n guɔ̈p bɛ̈n thïn, acï tɔ̈ ke we läŋ duɔ̈n acä looi baai tɛ̈n. Niu bä bɔ̈, na dhil wo kɔc peni. Niu tɔ̈ baai tɛ̈n abɔ̈ läŋda peni. Cï bɔ̈ läŋduɔ̈n baai tɛ̈n, läŋduɔ̈n acäk lëu yic. Ku wok aa jam thïn abuk cɔk piny ë ruɔ̈ɔ̈n. Bï dhal thiëëu cïn kɔc dhɔl, cïn baai cuat yic nhial ca luk thiäi bï tɔ̈ bï kɔ̈ɔ̈c. Ku buk dhuk dan thɛɛr. Jɔm ë këc ku ka wɛl wo kɔ̈ɔ̈th. kɔc puɔt, wun akën kaŋ puɔt, acï kɔc ke tiɔm. Na mën, ka wek acï röt bä kɔc nhial, ku dɛ̈p ke mac lɛ̈k pan de Junub. Kërɛɛc ca wä Junub aliu, ënë kë bï Bible, ke we cïn kë ye cɔl militia, cïn wek alakër cï ke bɛ̈n ke mïth baai tën bï ke yäth jiëc akuma yic. Paan ë bɔ̈ bɛ, ke ya SPLA ëbɛ̈n, man Aparak Kuɔl ë paan. Ku arɛ̈ɛ̈r SPLA athɛɛr, ku arɛ̈ɛ̈r SPLM athɛɛr, ku kac rin ë Junub athɛɛr, ke min cïn thou rin ë Junub. Ku thou luel wɛ̈t ë Junub. Na nyin nyan käi, ku tïŋ wämäth, ku acie kɔc jam, kän abï looi, ku kän abï looi. Lan wɔ usra. Na yɛn ke usra, yɛn cï min jam tën, kän aba looi, kän aba looi. Ku arɛ̈ɛ̈r ke wämäth, ku arɛ̈ɛ̈r ke kacke. Ku kë cï gɔl lueel tɔ̈ të cï tëde. Ë të cï cäk ë guɔ̈pden acï buk bɛ, cï bɛ tɔ̈ koor. Ku na nɔŋ wär guɔ̈p bɛ̈n, ka bï lɔ ka boodic. Acïn raan wäär cï Nhialic cak abï cïn raan. Lakin të thïn ë niɔp abï them bï liu, wek kuatda. Rëër kɔ̈k ku duut kɔ̈k puɔ̈th, ku mɛt kɔ̈k röt Nhialic, ku gum kɔ̈k, në cäŋ de mɛnh raanic, acïn guöm cïn lɔ̈ŋ ye buɔɔth, ku acïn däŋ cïn lɔ̈ŋ ye buɔɔth. Raan ë gum bɛ̈n, ku raan cï cath cï dak ëbɛ̈n kënë ye buɔɔth abï jäl lɔ̈ŋ. Të gum kɔc ëmɛn, ke kɔc abï bɛ lɔ̈ŋ pɛ̈idë. Ë ya them en pïïr, wën ë kiën ciët wäär anɔŋ thäi en thiäŋ, ku anɔŋ thäi en bɛ döu. Wën ë ciët ruɔ̈n anɔŋ thäi en tuɛny, ku anɔŋ thäi bɛ̈n en mäi en pïïr mɛnh raan. Yen të cïn mäi këlë yïn kuatda, ka be tuɛny ë thiɛɛi de Nhialic. Wa ca leec ku Bɛ̈nydït tɔ̈ ke we, thiɛɛi Nhialic pïïr. Të cïn pan Agäk thiöök, ke yïn tɔ̈ kuat dït yic, acïn kë bï yï deer. Cɔk ë thiöök cï kɔc ke kac ku të min rɔt cït gɔl, pilot gɔl, ku jɔl a yïn, woŋ tök acï duɔɔny, ku din cï wok tök duɔɔny ë pïïr, ku looi ke ril. Dɛɛt ke wepuɔ̈th, dɔm kuatdu, ye cï leec arït në kacku të min mama Yäär, Yäär acɔl man amɔnhïïm. Yïn bï a dudu ya, yïn bï a man amɔnhïïm. Kän ë pandu kän, cï akuma wilaya cï yiëk yï, yen ŋɔɔr General Rin Tueny Mabor, cï yiëk plot kënë. Jɔl pan kënë abï ya neem thïn, acan kë tɛ̈ɛ̈u Madiŋ tɛ̈ɛ̈n. Ë bï nyic akuma, adï Madiŋ ka thiëëk yic të nɔŋ kacke, cɔk cïn bɛ lɔ piny. Madiŋ athiëëk yic, bï kɔc aa rëër tën ku tïŋ raande, ku tïŋ pan engineer pilot Madiŋ Mabor Madiŋ, wa jɔkë leec. Ee ka lueel wek baai, akuma pan Aram wëër, acï näk ëtɛ̈ɛ̈n, ɣɔɔc ŋuɔɔr dïït göök. Na kɔc nɔm Madiŋ aŋuɔt ke buɔɔth Madiŋ cök, wër akööl ɣɛn atɔ̈ Yirol, ke ɣɛn cï nyuc ke gavana, ke alëk ku lueel wa muɔɔr wër cï akuma ɣɔɔc, ke nɔŋ raan cï meth loop ku ë muk yuel, ku jam cï tuɔɔc muɔɔr kënë në raan ë cɔl Mabany. Yen raan, cɔk ka tɛ̈ɛ̈n ë mɛc ë muɔɔr, cïn wëŋde be mac pan Agäär tɛ̈ɛ̈n. Në röl akuma. Protocol bɛ̈n ë tëde. Wän bï ciëëth ë wɛ̈tdiɛ̈n wiëc ba lueel. Yith acï lueel ke juëc. Raan cï jam bɛ̈n, cï jam ka wën ë ke lɛ̈k kɔc deet puɔ̈th. Tënë ɣok Muɔnyjäŋ, raan cï thou cï thiëër kɔc aa ye thiëc nɔŋ meth, ka luel ka nɔŋ meth, ka luel ka cï piath. Man Majök, tënë cï nyääŋ Majök. Majök, lɔ̈k yï puɔ̈u dɛɛt, ba muk, ku pɔ̈ɔ̈cë, yen abï döŋ, ke yen ë Madiŋ tënɔŋ. Cïkël Madiŋ aba ya tïŋ tënɔŋ. Kɔc cï dɛɛt puɔ̈u ëbɛ̈n cï jam ëbɛ̈n ëwën. Paandu acï jam ku acï leec. Panɛ̈n muɔnydu acï jam ku acï leec. Raan puɔ̈u wun acï jam ku acï leec. Ënë kënë, ë yï riɛl puɔ̈u yïn tik guan nïïnë, ke lɔ bɛ̈ɛ̈i nhial. Yïn cï döŋ ke yï koor. Ku nïïnkë aba lɔ muk. Në wël juëc cï ke lɛ̈k yïn ë baai ëbɛ̈n, cän wël cï baai lɛ̈k yïn, ayïn ke lööm në tök bï rɔt lɔ muk. Wo kɔc aa räm wël. Kɛn tɔ̈ nyin thïn, usbua ku luɔr cï lɔ ye pɛɛi nïn 27. Anɔŋ man wën muk ARC cɔl Madiŋ wën, acï ɣok lɔ thuɔnde Yirol. Ke kɔc Yirol ke cï nïm riɛɛr kë, eeŋö bä kɔc poc? Kɔc cï pöc, eeŋö bä kɔc poc? Mïth thii kek amoth lec, ku akɔc wïc bïk jäl döŋ kekë baai. Kë cït kë wën cï kɔc dït lueel tɛ̈n, yï dhöl bɛ̈ny Makuëër, cï bɛ̈n lueel kɔc Yirol. Këde bïn ke wo puɔ̈th päl pinyda, ku bïn ke wo nyïïn päl piny, eeŋö loi rɔt? Eeŋö loi rɔt piny aräm wël? Ke ke amoth lec, kɔc wën ke baai jäl wɛ̈ɛ̈ric, cï kɔc dït, cï ke käc, ku cï nïm thök, ke mïth ka jɔl döŋ kekë baai. Akën, ke yen a raan wën ë nyic, ke yen a raan bï jäl bɛ döŋ kekë piny de Junub, yen ë jäl. Tɔ̈u ke wo puɔ̈th pinyda wek kɔc aräm wël, ku bï kɛn bï tïŋ. Të cï kɔc dït Yirol, cï bɛ̈n lueel rɔt paprac, man cɔl Madiŋ wën yic. Na jur bɛ bɛ̈n në Madiŋ, Mabor Madiŋ mɛn, akäl cï jäl jäl. Cï jäl ke kɔc wën wïc bïk döŋ kekë piny de Junub. Cï mi tɔ̈ yen Air Force, atɔ̈ Air Force, ke rɔt wën nɔŋ kë lëu bï defend de piny de Junub yic. Acï jäl. Cï yen jäl, kënë cï minister Zakaria Magɔl lueel, ɣɛn abï yen bɛ them. Bï lɔ̈ŋ kɔc dït baai, bïk läŋdɛn looi, ku bä buur, bïk löŋ. Ku bï ka ril yic cït kä, bïk bɛ jäl aräm wär yeth, aräm wär acï ka thiek arëët, acï gup. Ɣɛn acï bï jam arëët. Raan bɛ cɔɔl, raan tiit, nyin akuma aräm wëër, Honorable Mathiaŋ Deŋ Mɔnydït, you are welcome. Yen apath. Deputy Speaker, yen amɛn adɛ̈r, ca leec. Kɔc cï bɛ̈n ëbɛ̈n, cï bɛ̈n Juba, Honorable Akol Kuol, jɔl a Brigadier General Garang, kekë team de Air Force. Kɔc dït ë baai kɔ̈k ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, kɔc akuma pan aräm wëër, kɔc pan Junub, pan aräm wëër, Rumbek Center, ke cï bɛ̈n, thon Engineer Deŋ Mabär Madiŋ, man miɛ̈thke, yen a baai bï rɔc abɛ muɔ̈th mathɛɛi. Ka juëc acï ke lueel, ke ke tueŋ, ë wɛ̈t piny kɔc yök thïn, cïn ye tɔ̈u thïn, të Yen aköl tök, cï kɔc lɔ bï bɛ̈ɛ̈i piny, wazir ke Magɔ̈ɔ̈r, ke warɛga abï ke bɛ̈ɛ̈i bei në riɛnke. Kënë yen abï ke bɛ̈ɛ̈i bei në tiɛɛŋde wala në mɛnhde, warɛga abï ke bɛ̈ɛ̈i bei në riɛnke. Ku na nɔŋ raan nyaak abï nɔŋ na kë lueel thïn, ke engineer Madiŋ ke bï pan Aram wär jɔ piŋ. Yen aköl tök warɛga abï ke bɛ̈n wek. Wazir ë masul warɛga piny ë kën në Zakaria Magɔ̈ɔ̈r. Ake kɔn rou, General Garang keke team wën ca leec. Ë officers yï kek yï, ke engineers ku ke pilot, supporting staffs kuɔn, ku acï bɛ̈n ke yï tɛ̈n, kë cï looi në yïn guɔ̈p, ë pilot du, ku tɔ̈u ku diëër yï Parai jɔt, kënë ke ye moral raan pïïr. Ë kɔn dɔ̈k ë pïïr ë röl thou cï në cï wek lueel. Arëk röl ke yic Madiŋ ke ye moc. Raan pïïr, ala bï luui man amit puɔ̈u, anɔŋ kë yök ye, kɔc cï bï nhïïm lɔ maar ye. Min kɔc ye cä ke kueen kaar ye ke cï ke moc. Kan luɔi path kë bɔn. Promise cä gam ye lɔn adek Air Force, ke cï bï nhom lɔ maar në pilot Madiŋ. Wa akuma de pan Aram wɛ̈ɛ̈r ŋɔ̈ɔ̈r jël arin. Jël akɔc baai ëtɛ̈ɛ̈n, ɣok acï puɔ̈th miɛt. Miɛt de yïn ë luui, na lɔ liu, ke ye lɔ tak. Acï bɛ̈n de röl wämääth Madiŋ. Në wën thiɔ̈k ku bɛ̈n cï nɔ̈k ke wë Air Force. Kënë acï ke kueen den operations cïn ke lɔ thïn. A operation juëc. Afia kuny de King de Culuk. Tɛk ë pïïr akäl në operation cï looi. Na ke buɔɔth cï looi, wek kac kuɔ King de Culuk, raan dït, le bï thöŋ, ke akuan ku theek nɔm kuɛn bä cɔt. Ku na cï Madiŋ cï lɔ në kuɔny de ye wëu pïïr, nɔm cï Madiŋ nyaai, ee ku lɔ ya ka bï thiëëc, ke ka ke riɛl de bä Culuk, ka bï kë cï Madiŋ nɔ̈k abï gör. Yïn Makör Mabör, kë nhial lueel, kënë Madiŋ, kë cïn ye mony ë dhaaŋ, athii kany bɛ̈n kë, kɔc tɔ̈ rɔt pukë, tɛ̈ɛ̈k de cï thok kënë. De kë cï puɔl, de cï puɔl aköl de wën, ku de cï kɔc juëc nɔ̈k në ɣööc yiic. Acïn cï dak nɔm wook. Nɔn gɛ̈r ake gäm lueel kënë dhal ku rëër, ë cɔl ke kuc ke cï rɔt aluaaŋ, acï min kɔc ye ke lueel, cï ke moc, ŋic pilot, acie man ye rul en, acie guɔ̈ɔ̈r, ku ke ye lueel, ku ake dhiau. Ënë näk ye, cï kɔc näk thïn. Acï puɔ̈th miɛt aköl anäk ke, akë nyuc yï lɔ ke wïc raan ë nyïkï, acï raan nɔ̈k kueer ëna bï nɔ̈k. Ke kɔc liir ku piɛth ëmɛnë, ë cɔl bï kɔn aŋö. Tɛk ë lööny bäny de Jɔn Gäräŋ ke diäär, na nɔŋ raan de rum bï tɛ̈n, ke cak tïŋ. Akëc nin, athuɔny bï kɔc riŋ Makɔi, bï kɔc riŋ Medani, cak ë këlän, ku lɛ̈k raan rɛ̈n dɛɛi kɔc. Ë të nyic ëmɛn. Ku aye nɔŋ kɔc cï thou Khartoum, jɔl diäär acï lony ëtök, nɔŋ kɔc cï thou cï ke nɔ̈k. Ke muhim, ɛn cï General Gäräŋ cï lueel, ke tiim de Kuny Ragɔl, ku akuma de bɛ̈n Aram wëër, ë bï natija ë run näk, bï dhil ë nyic. Na le ɣɛn Nhialic yen cie nyaai, kɔc Nhialic yam tueŋ ke ɣɛn Nhialic yen acï wuɔ̈c. Na le ya raan, raan cï lëuku, ke ye yen ayen. Cï min kën Gäräŋ thiɔ̈k ë laarë, tɛ̈n cïn raan thar ke lëk acïn kë cï wä woi, ku cïn raan thar cïn kë cï woi këdï. Akën Garaŋ wɛ̈ɛ̈rë, acïn kë raan wä cï raan ë puɔ̈r ke raan cïn kë cï wä woi, ku cïn raan nɔ̈k wala cï kɔc nɔ̈k. Të akën Garaŋ wɛ̈ɛ̈rë, cɔk ke cïn luui ë. Acïn ye mɛn nyiɛc cïn wɛ̈ɛ̈r, ke nɔŋ ke cï looi ke cɔl, wa ke kë guɔ̈i tënë. Ku na raan na tɛ̈ɛ̈n, raan Junub tɛ̈ɛ̈n, ka ye jam ke raan man tɛ̈ɛ̈n, ka thiëc ku ye. Ku ka tɔ̈ tënë wo nyin abaai. Kë looi engineer cï lɔ thou thïn, ee kënë kuɛɛr, ee kënë awën nhïïm. Operation ya kuɛn ke kɛ, operation ke Junub. Cï babur ya kuɛn, ee ye babur cï ku looi nɔŋ wo tɛ̈ɛ̈n, nɔŋ raan adɛ̈r cï thuɔny ke. Kɔc baai ëbɛ̈n cï ke rac, cï Junub cï rac, ku cï rɔt gam thïn. Bï wä mäthä rac lɔt. Bɛ̈n puɔ̈n de yök thïn ku rɛc kï, yɛn bï Junub bï cuk rɛc. Na nɔŋ raan manë, ka bï akuma de Junub, ŋɔ̈r bɛ̈ny de Salva Kiir, ke tïŋ de Air Force, abï thiëëc. Na ke la yök ku yen tëëk thïn, Kampala la Dubai, la dhuk Nairobi. Ku yen ke bï thiëëc ke, ku cï raan alöm nɔŋ we. Na kɔc atɛ̈n, lok ke akuma Junub ke nɔŋ kë cï looi thïn. Ke bï wä lɔ kek a bï guɔ̈p jɔl a wok. Wek shabab aca ke leec. Ka le pan gör ku. Amudu e cɔl duur ni wok ke gɔ̈ɔ̈r. Kan le pan gör ku. Ŋic cï jël a wel wel. Ka thii Nairobi raan de wol dhiɛl mu. Në unity gɔl ku. Aköl wɛɛr, ni ku röm ë dɛ̈t ake cak tïŋ, ka ye wën dhiëëth ë. Like the first time. Awal mara ke kɔc kuany ë thok bï ke bɛ̈ɛ̈i, bï thiäŋ thiäŋ cït kënë. Abala pe ke madar, ba dï ni me senior citizen thok. Ënë muhim. Muhim nɔŋ baai, pan nɔŋ ë, ku muhim nɔŋ akuma. Kan riɛŋ dït. Ama ke yic. Na puɔ̈n ya lueel. Ade ke na puɔ̈n bï puɔ̈l. Bï kɔc rɛ̈ɛ̈r ciɛɛŋ bï kɔc pïïr. Aa yök en wël. Na puɔ̈n cï päl. Ana na puɔ̈n näk ye, wën cï Madiŋ nɔ̈k, ke cï kuc bɛ thou mɛn, ajɔl raan cï thou ku ye daai, ke cï met guɔ, de ruɔ̈n 40 yic, nɔŋ cɔl cït kënë Juba, nɔŋ cɔl cït kënë Nairobi, nɔŋ cɔl cït kënë Rumbek, ayo. Ke kuc thou, acï thou, ë la nhiɛɛr baai, acï thou ë la looi kënë baai. Bï naŋ puɔ̈de, acï bï mïth lɔ thukul yic ka thiäär. Në ruɔ̈n ke yic ka 40, ku gɛ̈ɛ̈r raan thiäär. Kënë luɔi dït, bï naŋ puɔ̈de nɔŋ kënë. Wek pan cï bɛ̈n ëbɛ̈n, Salatin kuat, abun, gär ba lɔ̈ŋ në anïnë. Gär ba lɔ̈ŋ në anïnë, ku cïn kërɛɛc cï kënë bɛ̈n a looi. Pan ë kuɛɛr yic, pan Agɛl, pan Aram Wɛɛr, pan ë Junub. Në Madiŋ na wɛ̈t man ë Junub acïn man Aram Wɛɛr ëtök. Ku në kë cï wä mat ke, cï ke nyuc ënë, arɛɛr ënë ke mïth Junub. Wɛɛk ɛn, acï ke gam në baai. Në ke ke lɔ raan ka, tɛk cïn kɔc piŋ. Nɔn cï looi ka tiim alöörë, lɛm Nasir, tɛk nyic bɔ̈ dhiɛl. Wek colleagues ke Engineer Madiŋ, yes, a great effect. Acï tɔ̈u në wek gup. Acï tɔ̈u në wek gup. Raan yɔ̈ɔ̈k dɛ̈t ke we puɔth. Ke muhim, ë cause de kën näk en. Cause de kën näk en, në bï ɣok lɔ piny. Ade ya Nhialic yen cï looi, ka cïn mushkila. Na le ya raan, Raan ë ka bï thiëëc. Taban, jam Akuluɛɛr, acɔt guöp. Ë thaa wään bï America bï nhiam moc, September 11, ba bɛ̈ny America ë buc dït cï la baai, kë jam diɛ̈ lɔ rɛ̈ɛ̈r thaa diɛ̈ ënë kän. Go buc ku röt dɔ baai yic jam kän, ke bï kaŋ deet, bï kaŋ nyic apath. Wär cï ke lɔ bï kaŋ deet ku bï nyic apath, na wär, wär cï ke bï lɔ adɛn, cï ke dhiɛl tiɔɔm, ënë ë tam wën lɔ ye. Ke ka yïn gɔl, wek General Garang, kɔn ke deet apath ku bï nyic, na le yök, ë dït bï yen thïn, ke të bï looi, ke bï ku jël matic. Deet ke apath ke apath. Kënë ye kɔc jam, ala ka juëc acï rɔt looi. Yes, anɔŋ ka daŋ ku cï rɔt looi. Anɔŋ, I am confident. I am committed. Amen. Ba piɔ̈u ë guɔ̈p ku ba ke ba rɛ̈ɛ̈r lɛ̈ɛ̈r lɔ ku cä ke bï prayer bï ke looi. I don't think wa bï la nyuc ku ba ke nhïïm, rin ku wëi Madiŋ nyaai. Acï bï nhïïm maar. Kan nhïïm ke lɔ biäk ke cök. Acïn diɛɛr. Madiŋ, ë raan Junub, ë raan Aram Wëër, ë raan Agar, ë raan Kuɛɛr. Ku hata buk thiëëc, eŋu cï nɔ̈k? Buk thiëëc, eŋu cï nɔ̈k? Ana ë raan, ke buk thiëëc raan ë yïn akuma, eŋu nɛ̈k en? Na raan en cï nɔ̈k, ke mɛt yen. Ka cïn ke baai, cï man ke piɔ̈u ë cï wazir Magɔɔr cï lueel, yïn Sultan Dɛ̈r, keke pan Mecɔt kɔ̈k, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k, ke nɔ̈k ke kën riɛl, ke wä bä kuɔ̈n ë gaar ëtɛ̈ɛ̈n, ke cï kën ya wazir lueel. Yïn Dɛ̈r dhiëëu ëbɛ̈n, ku dhuk kɔc de luɔi, de kɔc piŋ kɔc nyïïn, cï bä rɔt dhiël ë cï muɔɔr nyaai, ku yï bä cɔk kë lëu nyaai muɔɔr ku bï rëër nhial, abuk në bɛ nyaai, kënë cï wazir lueel. Kë cï tɛ̈ɛ̈n në muɔɔr thiɔ̈k akäl, awɛ̈ɛ̈r cɔɔl an, kɔc cuɛɛr cï nɔm jat thɛɛn. Ku jɔ rɔt lueel thök Mao jɔ ke cɔ kuumë, ke dï kënë jɔ dek, cï bɛ dek ë rɛ̈n ë Mao, ke yen cak ë tɛɛm cuëër nɔm rɛ̈n ë. Abï muɔɔr jɔ la yöök, wën rɛ̈n ë bï ye ke cï thou. Cak ë tɛɛm cuëër. No, në cï wazir cï lueel, ë luɔi nɔŋ yic rɔɔth. Cï wok lëlë bï yök tëde, ë wok lël bï kual, cï wok lueel kënë ke pacök nhom, ë lëu bɛ̈n lööm. Yen ë America ka luɔi ka ke yiic. Abï cöl cï bɛ̈n ë bɛ̈n nïm bï ke piŋ. Anɔŋ de, anɔŋ cï muɔɔr nyaai, anɔŋ kë cï yök. Ke yen wën pan cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Ka cï bɛ̈n Juba ke kɔc akuma. Ka cï bɛ̈n ke wäär yiic. Ke engineer Pacöŋ. Ke kuɛn kuɛn wäär yiic pan Junub. Kɔc lɔ pan Aram wën ëtɛ̈ɛ̈n. Rɛ̈n ke pan Aram ëtɛ̈ɛ̈n. Wek aa yɔ̈ɔ̈k Nhialic keke wek. Atök, ka wär ka tök. Cak tïŋ nɔŋ wäär yiic ke. Cak tïŋ nɔŋ kɔc wëër. Cï baai ëbɛ̈n pan Junub cï rem. Cï wëu pɛ̈i. Tɛk, aniɛn wëi cieŋ. Nhiëër, nhiëër wun nyiɛthku. Ee kë cï nhiëër ku macï bï nhïïm lɔ maar yiic. Na ye kuec, ke raan tɔ biic ë bɛ̈ɛ̈i piny bï kɔɔc. Ɣɔn, nɔŋ nyan ke Pagan Amɔ̈k ë cɔl Baŋot. Ee tiŋ ku madar Nyacïkä. Nyacïkä ke ye one of the high command members. Acï nɔ̈k. Ku acïn mɛnh ë rɔt piny. Baŋot acï bɛ̈n lɔ, ba mɛnh ë Nyacïkä tɔ biic ë le bɛ̈ɛ̈i. Bï bɛ̈ɛ̈i piny. Acï bɛ̈n wël bï aa raan piny, ku en dhiëth kek ye kë lɔ̈ŋ jäl. Ka niɛndu acïn ë nɔŋ yic kɔc. Arɛ̈ɛ̈r nɔŋ ë run tɔ biic, ka bä wël bï aa raan piny. Yïn acï kuec, Në kë bä wël. Ku amɛth ë ke cöŋ kën lueel, ku amɛth ke tɔ biic ë masuliya du. Yen pin, cï wun ye ku lɔ ke tɛk, acï bï lɔ jäl. Lɔ nɔŋ thïn ë dak, still në wël ë thïn. Yen dɛ̈t ë puɔ̈u, ë cï baai cï dhur. Na ŋic jai, ke Nhialic, tɛ̈k yen ke ye puɔl, ku wun ye ku bï nyaai. Acï Nhialic, raan cï nyaai, ke cï Nhialic cï pat, ke raan bï nyaai. Ë jam ye thök, baai ya baai, wek pan Aram wek. Ku na ye baai ya baai, ka kal, ya lɔ ke wɛ̈ɛ̈r bï wok wämäth. Ku pan an thɛɛr aake wɛ̈ɛ̈r. Kɔc cï luɔi na guɔ pan cï paan, ku diëër kɔc rɔ̈k alaŋë. Yen acä ke wɛ̈ɛ̈r abun man de lë ke lueel. Dek ëmɛn nɔm käk miɛt puɔ̈u, në bï ke guɔ lɔ wee pa cök ke naŋ yï thërŋuan. Mathalan, Makuɔl ke yuɔl akɛ gɛ̈r, taban baai kënë cï thaŋ. Baai cï thaŋ. Ni mɛ̈r raan ke ma pathani cï raan rɛɛc cï ma wut, na mashakil. Kënë wä thii pa kan ke röt cɔl acï rɔt cuëër. Ku raan tök, ku jɔl amaar, acïn ke moc thïn. Jɔkɛ nhial yɔ̈k lɔ dhuk wut. Ke man, ku yök kɛc ka yök yɔ̈k apiŋ ba rɔt wën cï lɔ nɔ̈k. Kɔc cä mɛt wut. Kɔc de cam ke ɣeet ë ba lɛ̈ŋ nɛn ke wä thiëëkë, kɔc diɛn kɔc cï lëu. Ke man ke nyiɛr kɛc ka na röt cï tɛ̈n, ku kɔc ka diɛn rɛ̈ɛ̈n. Acä ke thiëc ë wuk lɔ ke maktab de juëër. Wun töŋë gɔl töŋ yɔu, ënë diëër ka ye cath ke raan thïn, ku man ke nyan kënë adäŋ röt cï thɔn duut ke. Ya bɛ̈n puɔ̈c, ya bɛ̈n pɛ̈n la ŋa bär kɔ̈k, a bär nïn ŋa reu, ke lɔ ke cï diëër. Ku yɛn lɛ̈k man jɛ lɛ̈k lɔ lɛ̈k wëndu, të yï raan kë jɔ bɛ cath ke kɔc cït kak. Ke yen baai, ke kac guɔ kë cï kɔc yök, ke raan wä piɛth ke cä tïŋ, kɔc nyuc kë, acä gɛ̈r. Ka ke looi kï bɛ̈n, agut cï tiɛ̈n acï röt de airport, acï puɔl në thuɔɔl engineer Pajɔk aa cï nyït ënë. Yïn raan bä kuɔc amiɛt ëtɛ̈ɛ̈n, aca yen jal yïn adiɛɛr. Ënɔn ka puɔth ë looi kɔn looi, ee kënë kï në cï raan. Ee wac ë ke leec, bänyda, jal ë rëër cï jal ë wɛ̈ɛ̈r theen, ade cï tɔ ke ɣöö. Cï jal lɔ ke luɛɛr cï cɔɔl aman ë Juba. Ënɔn ke yen bɛ̈n, yen acï bɛ̈n jël paany ë yakal. Ee, acï lɔ Juba, ku yɔ̈ɔ̈k ënɔn ke wëët ɛn ya. Nhialic, wek ye yök abun laŋkë, na rinë. Ku puɔth ɣer gɛi, duk cɔk kë col cït ka tɔ̈u gup, duk cɔk en ber a looi tɛ̈n. Cɔk kë cït ka dhoron, ka dhoron ɣer, cɔk a cak ke tɛ̈ɛ̈u thïn, cɔk a mök en tɛ̈ɛ̈u thïn, ku looi luaŋ thïn ka tïŋ. Wä yïn acuk cɔɔl ëmɛn, ba ke kɔc cï kääk cï ke bɛ̈ɛ̈i, ba ke thiëëc. Yïn abël ku thiëëc Nhialic de wël ke cuk ke piŋ në kac ku thok. Ɣɔn piny Yithriɛl acït pandan Junub, nebi yen abun Abakuk acï lui complain tënë yïn. Wä yïn acï complain tënë cä bï bɛ̈ɛ̈r nhom. Aye mi thiöök në nyin de kanitha, ku nyin de Kërthaando. Ku nyin ë kɔckë, bï ke ka puɔl tɛ̈n ë röt cï nyääŋ piny Yecu Kërtho, muk lɔ ka luɔɔi ë kääc en kenhïïm. Wä wärda ke cuk gäl yic. Më kë cï wään mäthda, bä ku yɛn, Madiŋ Mabor kë cï nyaai. Wä yïn ë raan cak, ku yïn ye nyic, ku yïn ye bɔ̈. Ana nɔŋ kueer bap en cï jɔk bɛ̈n, ku wän ë wundu Manyaai, cï nyaai ye cït ë raan, wala dhaman ë cï thök, wä nyuɔɔthë, jɔl en kacku. Ana lɔ̈ŋ cï nebi Abakuk cï lɔ̈ŋ, ke yïn mi thiök yïn cuk cɔɔl ëmɛn. Nïn de mɔn ë yïn cï jam ë kɔc röt dhɔ̈ɔ̈r, yïn cï jam ë röt cï wek. Ku ë cï lɔ̈ŋ ë Madiŋ röt cï ke yï wën thïn ŋuan, ku cï bɛ lɔ̈ŋ Madiŋ bɛ cuɛ̈ɛ̈r. Wä ye cöök cï cɔɔl mi thiök, në nyin ë kɔc kei. Awä yen wël ë puɔ̈u, Ana kööl bï wo kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, bï wo wën ë wun bï wo dɔ̈ŋ yïn të ŋuan cï man cï kac ku dɔ̈ŋ. Yen kë cɔk, kë cɔl anyuɔɔth, kë nyuth adok. Kë nyuth adok yen. Kë luɔi bï ke looi. Acïn kë ye tääu wët, kë cï tääu bï col, aye nyuɔɔth abï tïŋ. Kë cï kum piny, aye nyuɔɔth abï tïŋ. Kë cï raan cï yen apuɔ̈u, aye nyuɔɔth abï tïŋ. Ee yïn ayic kë looi, ke raan ken ke tëë guɔ̈p. Ku riɛm tɔ̈ ke ye yïn ke yïn, nïn tɔ̈ ke yïn, aye kuɛ̈n aye ke yïn. Wa bär. Të kan cï tök, kë cï ke paandu ku ka ke nyiɛɛi. Kan cï tök, ke kɔc nɔm tënë cï ka kuɔny në piny nɔm. Ye ku kuɔny në kanitha tui, ku ku kuɔny në kɔc ke cï ke thiëëth. Yïn cï jal lak piny nɔm, ku ma röt la thiëëth. Akë yïn lak piny nɔm, ku ma la thou. Yïn cï jal lak piny nɔm, ku ma röt la thiëëth. Wä mïth ke cï tɛɛr ei, en wän wundu Gabriel. Në ke Kërthandu tënë yïn, en ë ba ŋak puɔ̈l Nhialic bï thiëëth. Ku acï jal bï lec ke kɔc ke. Ënë ke mïth thii kä, ku yen tiŋ töŋ cï döŋ, tiŋden. Wäi de thiëcku, cɔk luk cït Monica. Mɛn man cɔl Ajuk ku gɔl ku nyan kënë dɛn, cɔk luk acï puɔlic. Man lon panë ku panë ma ke dɔm muk. Yïn ë thiëcku, në wän wun bam thëë ku jɔl aköldä. Ku jɔl ake mïth ke mïth cït Madiŋ, cï Mabol cï ke dhiëëth kedhie. Ku mïth ke cï Madiŋ cï ke dhiëëth. Ku yen wun bï raan bɛ̈n Nhialic Akoba. Ku yen bɛ̈n cɔl manɔm bɛ̈n Nhialic cök ë thiëëc. Duk cɔk ë cït kan den duk cɔk abë bɛ̈n. Thuɔ̈nda kɔc puɔ̈u cït kan duk cɔk abë bɛ̈n. Na cï guŋ raan acï ya thöŋ Nhialic, cï yen kaŋ nyuɔɔth bï nyic, na de ɣɛn ë ke kuëër cïn jäl, ke jäl ë yï. Yïn cie jël ba them rɛɛc. Yïn cie Nhialic kɔc nɔ̈k. Yïn ë Nhialic kɔc noom. Yïn ë Nhialic ke lajik. Yïn ë Nhialic puɔ̈u miɛt. Në rɛn ka ku looi. Kënë looi Gabriel Madiŋ, ye këde Junub. Kënë looi Gabriel Madiŋ, ye këde kacku. Bäär Nhialic, ku thiëëc ɣo, ku në bɛ̈n ku thiëëc në kek mïthkä, ke kɔc ke bï ke lööm, ma ke thiëëc ku mïth lɔ në rälkɛn yiic. Yïn ë bɛ̈n ku thiëëc kɔc ke bï dhuk Juba, ku kɔckun ke mïth lɔ në luɔɔi. Wä acie ku lueel ka nɔŋ raan nɔŋ ku muk luööi. Cɔk anyicku ee ŋu cï rɔt looi Nhialic. Wok acï guöör, cï raan lëkku kërac. Cï raan kɔ̈kku. Ana ye këc bap liep, kë cï kan këc bɛ̈n. Wään ë wok ë lueel, kek bap ke, ee ke lɔ ku liep ke wo, thiɔ̈k ke nyïïn. Ku lɔɔr më thiɔ̈k më ya bam de pïïr. Pïïr majic. Pïïr ë raan kaŋ dhiɔp, bï ke ke tïŋ, ku cï meidɛn. Man yek wo. Yïn athiëc kun ë wun, Mabor en cï döŋ, ku jɔl a yïk man, ku wulɛn kɛn dït kɔ̈k kek tɔ̈. Cɔk kɔ̈k kë looi mïthken kë, cɔk kɔŋ kë lɔ̈k tïŋ, cï man cï Monica ye lueel. Bäär Nhialic bï kɔc bï dhuk Juba, ba kueer bï kɔc bï cath piny, kɔc bï cath nhial. Jɔt rɔl dan ë dhuk men bɛ dhuk, acï wok yï thiëëc, bï dhuk. Ku na nɔŋ käŋ aa liu ke Junub, ku ee yïn, yïn ke wɛ̈ɛ̈t adɛn në kë cï bɛ̈n bei yethok. Ee në wo nyɛm yï but. Në määldu, määldu në Nhialic cä la liep. Mäl ë ku tïŋ tënɔŋ yiic, cï la lɛŋ lɛŋ, ku kor wok ë thiëën wok kuc. Mi thiɔ̈k ma ye cuk thiëëc ëmɛn, mi röt ke min paan but, cie wok acï yic pathkä. Ana bï ku la bɛ̈n nïth ŋuan ke nɔŋ kë cï rɔt waar ëtɛ̈n. Ana kɔc ke kony wam, wän ë wundɛn, ë ke dhiau puɔ̈th, Nhialic ye ke puɔ̈th mi naŋ kë looi kï tɛ̈n. Ku në tɛ̈n amärɛ bɛ wel mi naŋ kë puɔ̈th lajik. Ku nyin ëmë bɛ muɔɔc yic, ku në muk aa nhom. Në kë cïn jam të wok dhiau, ku ë ja Wädan tɔ̈ nhial, a Wädan tɔ̈ nhial, riɛnku amuk ke ariëëu, cɔk cieŋdu cɔk bɔ̈, cɔk piändu cɔk looi piny nɔm cït piny nhial. Ë wo muɔc ye kööl muk acam. Ë wo puɔ̈l ë kërac kɔc, të muk kɔc kërac lɔ wo puɔ̈l. Duö cä ye them, ë wo luɔk kërac, cieŋ ë këdu, ku riɛl ë këdu, ku nhɔɔm ë këdu ë thɛɛr. Nhialic cɔk cä ril. Thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, nhiëër de Nhialic, ku mɛn ë Jɔŋdït Lajik, abï aa tɔ̈ kenë wedhie thɛɛr. Amin. Lakë dɔ̈ɔ̈r.